Ngah cang Henry. Siseh, tuzaan caan zongah Pathian nih damnak kan pek, himnak kan pek, ṭhawnnak kan pek lio caan ah kan ram le kan miphun ah ral an tuk lio a si i a hlei in Kankaw le Kalaymyo karlak ah mitthli luan lio, thinlung a kuai lio, sa lak le ral lak an um lio a si. Cucaah cun kan zapi te tuzaan caan ah kan ngai ar kan ngai ding min ser ṭhumi vialte siah Pathian sinah kan thinlung kan rawhnak kan ap cio hna lai. Atu cu kan hramthawknak ah upatnak kha pufung thlacam ding kan rak in sawm kan i lawm. Zate thlacam hna usih. A dong loin a zungzal dawtnak he lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian Bawipa masabik ah na min thiang thangṭhat um ko seh. Bawipa Pathian tuzaan caan zong ah hin Bawipa zahan zan ah KKG supporter min put in Bawipa Pathian atu lio i Bawipa Pathian dothlennak kan tuah cuahmah mi he pehtlai in tuzaan zong a thar in kan au ṭhan lai. Bawipa minung kan si a ngaihchia khomi kan si thazaang a chia kho kan si sihmanhsehlaw Bawipa nangmah kan in ngaih caah tuzaan zongah a thar in thazaang thar kan la ṭhan i Bawipa Pathian nangmah min put in Bawipa Pathian ral a do cuahmah mi kan ralkap hna caah a herhmi chawva kawl kan i tim ṭhan Bawipa Pathian hi kan tuahsermi vialte dothlennak kan tuahmi vialte zong Bawipa Pathian nangmah nih a thianghlimmi in na kan cohlan lai i tuzaan caan zongah Bawipa Pathian KKG supporter hna le kan ralkap hna caah a ṭha bik in chawva in siseh thazaang in siseh Bawipa hmur le kan siseh kan hmuh ṭhan lai ti zumhnak he kan nunnak kan caan zeizong vialte nangmah kut tung chan in Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan in zaangfah nawl in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm. Zahan zan a rak kan ṭhutpi mi kha zaanghlei cawng in phaisa rak thawhmi kha minung 26 nan si. Tuzaan he KKG bawmhnak ca kan au dingmi he a zan hnihnak le a nohsung zan a si bantukin khualam a dawmi vialte, miphun a dawmi vialte, cun Ngaihchiatnak, mitthli tlaknak a tongmi hna siseh, nunnak a pemi hna ca siseh, zawnruahnak ngeimi vialte kut rak samh ṭhan ding in kan in sawm hna. Tuzaan caan ah kan bia rak ngai hnga dingmi hna zong ramchung ramleng an si lai, Grawng lei zong nan ṭhu lai. Hika zawn in KK, KG supporter zong nih bia an rak chim lai, kanmah lei zong nih forhfialnak bia an rak chim tik zong ah bia he vawlei cungah hin biachim thiam takmi he mifim in si lo ti si. Zeicah cun biachim hi cawn khawh si. E, sinatein a chimtu pa nih khin zeidah a chim duh timi kha mah a thei thiam bak mi kha mifim cu si ti si. Siangkhan siang kan kai tikah siangkhan chung bak ah khan zeiruang dah mifim midang khi caan thiam hlei ti ah cun annih kha siate chimmi kha an theihthiam ca si kannih kha kan theihthiam lo ca khan a thiammi nak hna hna nak rak thiam lo nak ruang cu mi bia ngaih kha thiam rak i zuam hna si timi zong kha hika zawn hin nawl ka van in duh cia hna. Cucaah cun kan ngeihchiah kan chawva kan ram le kan miphun caah pek khawh rak i zuam hna usih. Nan pekmi vialte hika hin KKG hruaitu zong ṭhu kanmah zong kan ṭhu hika ṭhumi hna pumpak ca fang khat hmanh si lo transparency um dih. Cucaah cun nan ngeihchiah nan chawva nan hlut tik zongah kan ram le kan miphun caah a si timi kha Pathian nih damnak an pek hna. Ṭuan khawhnak pekmi hna chungin a rak pe ciami siseh a pe laimi siseh nan chung kan lawm khah. Atu cu Pu Thawng nih nangmah nih remning na vun kan hruainak caan si lai i nangmah sinah caan vun pek kan i lawm. Siseh kan i lawm Mr. Henry cun tuzaan i rak ṭhumi vialte team nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Cun a hlei in tuzaan ka hin KKG supporter in rak ṭhumi nan zapi cung zongah kan i lawm tuk ti te vun chim tak kan duhmi si. Tuzaan hi a zaan hnihnak a si i tu i kan aumi KKG CDF KKG ca kan aumi a biapi taktakmi dirhmun a si caah CDF Hakha zong nih tu hi hmaithlak in kan aunak sullam a si. KKG le kannih hi hlan zong in rian a rak ṭuanṭi pengmi raltuk zong ah hmunkhat ah ral a tuṭi pengmi kan si. Cu lawng si loin atu i company operation kong he pehtlai zong in hmunkhat te aa ceih aa khang ṭimi zeitin rian kan ṭuan ṭi lai si hi ral hi zeitindah kan tei ṭi lai i vai ah innpa bantuk i ummi kan si ca hin khat le khat kan ti le kan rawl zong aa chanmi kan mipi zohkhenhnak zong ah aa bawm chanmi kan si ca hin zeitindah ral hi kan tei ti lai ti zong kha ralkap hna zong rak i ceih cia bu tein atu hi timhtuahnak kan ngeihmi si. Hi zahan i pechantu vialte nan cungah kan i lawm. Tuzan zong ka han share vun tuah cio u. A share mi nan tlawm tuk rih. 120 lawng nan si. Atu 120 nih pakhat cio nan share a si ahcun 240 si lai. Nan peng le nan tlang cio hun share u law tuzan hi KKG CDF ca i kan au a donghnak si lai. Hmun dang ka dang ah nan pek cio mi um lai nain a pe rih lomi Hakha pengtlang nan um si ahcun hi KKG ca hin rak pe cio ve hrim u tuzan te lawng hi a donghnak caan si lai timi te kha vun chim tak kan duhmi si. Hi KKG nan theih bantukin Kale Kabo hi a har ngaimi dirhmun ah a dirmi an si. An rianṭuan ding a tam, an ral tuk ding a tam, hmun tampin khika hmun ah ralhrang umnak hmun nganpi Hakha nakin tampin a ngan rihmi hmunhma si tikah ngaihchiat chawvan tampi zuan hnawh an hau, hriam le hrei in tampi zuan hnawh a haumi dirhmun an si. Khika hmun khin kan ti la kan rawl vialte Hakha chung kan eimi zeimawzat zong a phanh ve tikah hi KKG khi kanmah vei ah Hakha in har cheu bantuk zong hin kan i ruat i cu si caah khan tuzaan KKG ca hlei in khan caan kan vun laknak si timi zong kha ka hin kan mipi hna sin la pe chan cia min ha nan zapi sin zong ah khan vun chim tak kan duh mi si. Hi tuzaan ah ka hin rak kan telpi mi KKG nan cungah kan i lawm. Cun tu caan i ral ram chung i nunnak pemi kutke pemi vialte hna tuzaan ah hin upatnak sang bik kan i pek hna ti te zong vun chim tak kan duh mi si. Ralram ah um cuahmah rih mi hna kan pasal hna zong thla kan campiak hna lai. Tuzaan i ummi thlacamtu vialte kumkhua lei upa kan nu le kan pa hna pitar putar deuh nan um sual si zongah thlacam kan daithlanh hna lai lo. Hi ral hi nan ral si ve, kan ral si ve, kan biaknak a hrawktu ral an si, kan nunphung a hrawktu ral an si ca hin hi ral an tei khawhnak ah kan pasal ṭha hna nunnak pe cuahmah mi hna ca khan thla zong nan rak kan campiak hrim lai timi te kha hika hmun ah vun chim nolh ta ka duhmi cu si. Hi tuzaan hi khan ralkap lei zong herh ning in an rak lut chom lai i anmah KKG lei krawng lei zong an luh khawh nak zuam lai i si khawh chung ten tuzaan a nuam ten caan kan hmang ṭi hna lai ti te kha ka hen biahram bantuk i chim ciami te vun nolh ṭhan ka duhmi cu si. Cuti si ahcun tuzaan hi biachimnak in kan vun peh ṭhan lai i ka hen tuzaan hi vai in kan sawm hmasat lai. Pu Biak Hmung Lian sin in kan vun sawm lai i annih nih siaherhmi tuzaan ah zeitluk in dah hi KKG dirhmun he biapit atu lio i an raltuknak ah zeitluk khan in dah an dih heu cun ramkip i kan bawmhchanhnak hna le kan cawlcanghnak hi a biapi maw KKG ca hin zeitluk in dah kan Chinram ca zong ah a biapi te anmah KKG ral tei khawhnak ding ca zong ah zeitluk in dah pi ti bantuk pawl amah siaherhmi sin in bia kan vun ngai ta lai i cu dih cun ka hin farfar kha hlasak vun i tim tawh pa cia te law amah dih zong khan hlasaknak kan vun ngei ta te lai kan farfar zong nih hla kan sak piak lai i cuti cun kan caan kha kan vun hmang cio hna lai. Cuti si ahcun ka hin Pu Biak Hmung Lian kha biachim ding kan vun sawm lai. Vun kan accept piak ta Pu Thawng. Elo elo siseh ka lawm. Tu kha keimah ka si ko rua tin ka ruah le Biak Hmun Hmung Lian ti le oh keimah si ko. Sorry nangmah si ko Biak Hmun Lian si. Elo elo kan. Si hmasa bik ah tu bantukin ka hin Rungtlang CDF Hakha lei le kanmah KKG upa hruaitu hna zong tonnak caan ṭha caan sunglawi a kan pe ṭhantu kan Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭhat in um ko seh. Cun kei hi zahan zongah khan ka rak ṭhu kho lo, ka rak i tel kho lo i tawi tein keimah introduce nak te keimah tein ka von i tuah ta lai i kei hi Laitlang ka khua hi Dongva ka si. Cun tu hi kei hi Taya kung ah Kali Tawngpang Taya kung lei ah khin ummi kan si. Kali Taya kung kan ti tikah hin Kali Myohpaing le Tawngpaing in um tikah khan mah kha kei hi tu hi Tawngpaing lei ah ummi ka si timi te kha van chim ka duh. Cun kei hi ka hin nupi fanau he rak US ah ummi ka si. Fa pali ka ngei cang. Arempa ti zong in auh khawh ka si timi te kha van chim ka duh a si. Hmasa bik ah zeikhom hmanh siseh law hika hin an chim ciami an chim lengmang tiin mipi lei zong siseh cun hika lei Hakha CDF upa hruaitu hna lei zong in khan siseh an chim ciami lunglawmhnak bia an chim lengmang ti ruah siang lo tein kha bantukin ruat lo tein khan von kan theihpiak thiam u law ti ka von duh. Le si hmasa cem ah tu bantukin nanmah Rungtlang tlangaunak awthawng le cun Hakha CDF Hakha supporter hna he tu bantukin hin tonnak caanṭha kan ngeihmi hna hi a ruang a um ti kha zapi nih theih cia hngalh cia dihmi a si. Cu a ruang cu zeidah a si ti ahcun atu kan dohthlen cuahmah mi kan kalpi cuahmah mi ruangah hin si ko. Cun a hlei in atu ah hin van tuak ko u law atu hika chung hin atu a von langmi a von zoom atu zan a rak ṭhu khomi chung hmanh in hin ai thei hngalmi le a rak i hngal ciami, ai pehtlai ciami hi cu um zong kan um kho men, mi tlawmte kan si men lai tiah ka ruah. I hihi atu bantukin kan vun i pehtlaihnak hna le atu bantukin thazaang hmunkhat te ah chuahṭi hna u si ti tu bantukin kan vun i pehtlaihnak a ruang hi atu kan Kawlram i a cang cuahmah mi hi kan ton cuahmah mi kan ralhrua kan ralhrang hna ruangah hin a si khat lei ah cun hi kan ralhrang pi hi von tei u si law hi kan ralhrang kut in hin von chuak u si von luat u si ti hi kan duh i cu ruangah cun tu bantukin kan i pehtlaih hna ai hngal bal lomi ai thei bal lomi hna zong hi hi thawng hin kan von i thei khat lei ah cun hihi khat lei ah cun chiatnak asinain khat lei ah cun Laimi vialte hna Bawipa nih hin zeithla tuah hna seh Laimi vialte hna hi Bawipa nih hin hi chiatnak hmang in hin ṭangṭi hna seh ti hi a kan duhmi zong hi a si hnga lo maw timi zong hi ruah awk ngaingai cu a um. I cucaah cun tuzan caan zongah hika hin a bik in von chim ka duhmi cu kha an chim ciami lawmhnak bia an chim an chim peng timi i ruah lo tein hika hin a bik in tuzan caan ah hi nan platform kan rak hmanmi rak kan hman ko u, rak kan hmanter ko u tiin kan in nawlnak hna el siang lo tein kan bia el siang lo tein siang ngai le lungthin tak ngai le daw ngai in na kan hmanternak hi a Kawl lei ummi an si zongah kanmah Laimi unau Lai Lai hritlai khat pei kan si cu timi nan ruahnak, nan lungput, nan lungthin, nan ruahnak hi kan von hmuh tikah hin kannih Kawl lei ummi ca zongah hin kan lung a hmui, kan thazaang zong a chuak ngaingai. Rak kan zoh u law tu ah hin KKG kan nih US i ummi a bik in atu North America ummi supporter pawl hi atu kan president pa zong hi Pu Chan Cung Lian zong hi mino te mino ngaingai te a si. I khat lei ah cun thil kan tuah le bia kan chim kan holh rel zong ah hin mino kan si tikah kan holh rel le kan chim rel sualmi zong tampi um lai. Khi vialte hna zong khi nan kan theihpiak ciami si. Nan kan theihthiam piak ciami cung zongah khan vialte hna zong hi kan kan chimrel sualmi kan palhmi zong tampi um ko lai. Hi hi kanmah ṭhatnak kan duh le kanmah caah hlawknak kan duh ruangah a si lo timi kha von von nolh chih ṭhan ka duh. E, hika hin von chim von langhter ka duhmi cu zeidah a si tiah cun mino tete kan mino tete tu ah an kan hruai. Hika hin mifim mithiam upa hna doctor mifim mithiam mi hna khi Tamu in kan kaw lei tiangpi ah khin pi kan neih ve ko hna cu. Atu ah ka chim ṭheo tawnmi cu atu ni nikhat ah cun hi kan dohthlennak pi hi a dih te lai. Hi a dih te tikah hin hi hlawknak a teltu le hi hlawknak a theipar a hmu cemtu cu tutan i a min lang lomi hna, tutan i an mithmai zong von lang duh lomi hna hi a tam deuh cu an si te lai cu. Ni nikhat cu kan tei te lai i kha tikah atu ah u le nau hna a bik in atu hi tlangaunak a kan zohtu mipi vialte hna zong hika hin kan zapi tein von ṭangpi hna u sih, ṭan von la rih ko hna u sih ti ka duhmi cu atu ah ah annih cu Kawl lei ah ummi pei an si cu Kawl lei ah pei a pem cu hi kan ram hi an pem tak cang cu te timi lungthin nei lo tein atu ah kan holh kan bia in kan dang ko hmanh sehlaw atu bantukin lungthin hmunkhat ṭangṭi hna u sih. Tu bantukin har kan ton harnak kan ton ah siseh ṭhatnak kan ton zongah siseh i philh lo tein daw tein hin ṭangṭi ko hna u sih, hmaila ṭi ko hna u sih, hmainor ṭi ko hna u sih. Cun zahan zongah khan hika kanmah sporting team lei zong siseh, cun Karawng lei zong in siseh, kan ralbawi Pu Damon zong nih khan a kan telpi ko. Cun kei ralkap lei Karawng lei kha cu tampi ka von chim ti lai lo. I a bik in hika hin mipi lei atu ah Kawl lei le Kawl ummi, Rawn ummi le tlang ummi tin kan i ṭhen tikah hin atu ah mino tampi nih cun atu ah tlang lei ah Raitlang Laitlang lei ah ummi hi atu hika hin von chim ko ahcun Rawn Chin i ummi atu Kali Kabaw ah hin minung kan ṭhahnem tuk cu, minung kan tam tuk cu. Minung kan tam atu nan platform kan kan hmannak a ruang cem zong cu atu ah minung kan tlam kan tam tluk tein hin kanmah KKG platform hi ziah mipi nih ziah an theih duh lo ziah mipi nih tha an pek duh lo timi hi keimah keimah tein ka von ruah tikah hin atu ah ka hmuh khawh tawk ah atu keimah zong hi Lai lei dongva ka si ko cu mu. Kawl lei ah a ummi atu hika Europe lei zong siseh, EU lei zong siseh, cun amah a bik in kanmah US ummi zong hi si hna usih. Hika a kan hruaitu upa hna nih hin Lai lei kan khua le Lai lei kan chuahnak, Lai lei kan umnak tlang lei deuh ah hin thawhbur hi tam deuh cu an nam hna cu. Kha tam deuh an nam hna tikah atu rawn lei ummi hi bantuk tete ah i bawmchanhnak le emergency thil a von chuah tikah hin Laitlang lei i kan nu kan pa khua lei deuh ah khan atu tam deuh cu hika lei hin mino deuh an si tikah khan tam deuh cu khi Lai lei ummi le Laitlang lei an khua lei ah hin bawmhnak kha tam deuh cu a kal. Kha si tikah hika hin kan nih mipi lei hika rawn lei ummi hi minung cu kan tlawm bak lo cu minung cu kan tam bak si ko hmanh sehlaw kha minung kan tam rup in khan bantuk caan a von phanh ah hin bawmhnak caan a von phanh le thawhbur tete thawh ding a von phanh ah khan minung kan tam rup in khan he a pengtlang le a khua khua deuh in lai lei e cu e ti thawhmi tete kha kan von um tikah khan kan ṭhawn lonak pakhat a ruang zong a si timi kha ka von hmuh khawh. Cun hika hin a voi khatnak zong van si hi ka lung siaherhmi le ka lung ummi hi a tam ngai tikah khan a ruah zia zong ka thiam piak u law si caan hna von um ah khan cun ka von peh ṭhan lai. A donghnak te ah kha a ruang bik tu nai ka von chimmi a ruang bik kha cu kha kan lung ai hmuh khawh lo i a peng a tlang tete in kha thawh le bur tete a caan a von phanh tikah khan kan nih rawn chin lei ah hin kan kal ti lo. Kha a ruang cu hika lei i hruaitu Hakha lei zong si u si, Thlantlang peng lei zong si u si, kanmah hika lei hin rawn lei ummi zong si u si, cun hika a kan hruaitu a biapi cu a kan hruaitu kan hruaitu upa hna nih khan ṭha tein thazaang pek zia le forhfial zia tu bantukin thawh a herh caan ah forhfial zia le thazaang pek zia le peknak kong tete zong kha bantuk tete zong kha kan chambau deuh ko ee timi te kha keimah nih cun ka van hmuh khawhmi si. I Hi tuzan bantukin hika hin nan platform zong hi ka hin kan in hal bantuk te hna in hmannak nawl na kan pek he tiah nu le pa can pa can dirhmun ah nan kan dir piak tu bantuk tein nan hna kar ah nan kan tem piak mi cung zong ah hin kan i lawm tuk timi te kha ka bia hmasa cem ahcun mah kha von si rih phot seh kha lawmnak tampi ka nei. Siseh kan i lawm tuk kan i lawm tuk Pu Biak Hmun Lian vun chimmi na chimmi ṭha tuk. I a chimmi kha si ngaimi si pakhat te karlak te ah zei da si kan ti si ahcun KKG hi an rianṭuan ding tam tluk in an hmuh hnga ding a tlawm ngaimi si an nih hi. Miphun tampi cawhnak ding ummi si an tangka hmuhnak zong he a tlawm ngai a hlei in kanmah Hakha Thlantlang nih biatak tein kan diar ot hna a haumi si. Khika hmun ral khi an ral bak kan ral bak kha si ve. Hi na vun chimmi te cungah khan vai ya kai tlawm te vun bet ta ka duh nan cungah tampi kan i lawm. I update zong kan vun tuah zau lai i vai ya tu kha farfar kha a vun ready kho deuh rih lo i tlawmpal vai ya update nak te kha vun lut ta ko selaw pufung vai ya update ding kha vun um mi chuak chom khan vun update pa ko selaw nangmah nih caan na vun kan lak piak kho ta lai ma update ding kha pufung. Okay. Farfar na ready lo ma? Na ready bak te ka ruah na te. Uh, oh, ka ready deuh lo. Na Okay, vun poi lo. din khan ka vun ready la maw? Okay. Ka lawm. Siseh, update hlan te ah um, KKG lei rak ṭhumi kan unau Laihritlai kan si. Kannih rawn le tlang ah kan buai lo. Kan dohmi aa khat, kan ṭuanmi kan rian aa khat. Cucu a fiangmi si. I tu lio ah dothlennak kan tuah lio ah ramkhel lei a luh paoh ah a buai lengmang mi si. Cucaah cun tu lio ah hin Nannih kannih kar ah zeihmanh ramkhelnak aa tel lo i a thianghlim bakmi a si caah zahan zan nan aunak zongah Bawipa nih ṭha bik in thlaw chuah i zeimawzat a chuak ko. Cun tuzan zongah a chuak rih lai i Pathian nih zeidah a kan timhpiakmi si, kan caah zei hi dah a kan duhpiakmi si ti tu hi nanmah zong thachia lo tein kal cuahmah ko u. Lawmhnak lawng nan chim lengmang cu kan nih tu kha kan kanmah tu kha khual kan lo e cucaah cun tuzan cu hohmanh khual um lo loin lawmhnak tu kan chim ti lai lo te phun dang ruat loin mipi lei tu ah lawmhnak tuzan a kut samh tu lei tu ah vun focus do si timi te kha a karlak ah vun tanh ka vun duhmi si. Nan nih kan nih unau kan si. Lai lei kan i hmuh bal lo ruang zong ah a bikin Laimi Chinmi kan si lengah tutan i dothlennak kan tuahmi Holy War kan timi a thianghlimmi kan do cuahmahmi ral ah hin unau kan si. Taksa zong ah unau kan si, miphun zong unau kan si na i cucaah cun tuzan i mipi lei dotu ah khan vun kal khawh vun i zuam hna usih timi kha karlak te ah vun tan ka vun duhmi si. Siseh, update kan vun tuah lai ka hin zei paoh siseh keimah nih tuah loin zalo siseh Pa Siang hi president si tuzan a tlai deuh i dan kan vun tat lai. Dan kan vun tat lai, amah tu nih vun kan tuah piak seh law amah zong nih lawmnak bia te zong chim a duhmi um lai tiah zumhnak kan ngei. Biacah maw zeimah dang tete um lai ca khan Pu Siang tu kha na duhmi vun chim pah in nangmah nih a ṭha bik in update vun kan tuah piak law timi te kha record kan vun tuah duhmi si. Ka lawm kha Pu Siang kha. Siseh, Pu Fung ka lawm tuk caan nik vun ka pek i te. Hmasabik ah tuzaan hi pinhmai thar ni zan zan khenak si kai ṭhu ve tuzaan hi zan hnihnak a si. Tuzaan ah khin KKG lei hruaitu upa pinhmai thar pahnih kan van hmuh hna i ka lawm tuk timi te he van chim ka duh. Pumman cun ni zan ah kan i tong cang i te tuzaan ah hi bantukin caan an rak pek ṭhan ca ka lawm timi te keimah pumpak van chim ka duh. Cun tunai zong kha Pu Biak Hmun Lian vun chimmi te kha tlawmpal te thapeknak chin zong kha ka vun duh i nizan cu ka chim cang ko na te nolh ding nolh hau. A ruang cu nizan ka chimmi kha na theih lo sual ah. I ka a caan caan ka chim pa tawnmi hi dothlennak he pehtlai cu te keimah ka ruah ning te cu tin si. Atu i a ṭangmi pawl tunai na vun chim bantukin doctor ngei degree sangsang le phaisa nei nei tampi nih an i dirhkamh hna lo zong khan an tha chia hrimhrim lo timi te kha chim ka duh. Khatlei in kannih kha Khrihfa kan si caah khan zumtu kan si caah Pathian zong le rian a kan khip ti ruatu si law rak ṭang rih ko timi te kha tawite vun chim lo kum kho lo. Cun kannih nih kanmah Laimi Kawlram mi a ṭhangmi ca tuanbia bantuk zohchun awk tlak kan van nei ngaimi cu Bogyoke Aung San khi si ko e. Bogyoke Aung San live khi ka ruah tawn cu namau ah chuakmi si namau timi cu chikun ai su chin si ti an ti Bogyoke Aung San khi mu. Kawlram chaklei pi a ummi si university va kai na kha Rangoon University a kaimi si nan theih dih. Lamhla pi a va kai khuate khuate tlangval se khuate mino te se. Kawlrawn ah khika khi mirum tampi a chan lio ah an um lai. Cathiam zong tampi an um ko bu ah khan khuate fate si ko na tiin ram dothlennak ah amah a bak na hruai hna i nan theih dihmi si. Japan ram khika ramdang ramdang he pehtlai tik zongah khan amah le hruaitu mi tlawmte deuh kha teima mi an si ko i Kawlram teinak chuak lah kan hruaitu an si ko timi te khi keimah le cumah ti hmanh khi kaa zohchun zohchun awk tlak ka chiahmi si. Kannih Kawlram mi ca cun mah ca cun kan tha chia hlah usih, Pathian he kan umpi ko lai timi te kha nan rianṭuannak lo hmai a har kun mi si. Kannih Hakha nanmah cu chim hlah kanmah Hakha CDF Hakha dirhmun hmanh hin zei kan ti lai kan dirkammi hi an tam lo ngai ve cu. Atu bantukin te ka dangdang khin kan i ṭhen ṭhek cio tikah khan sinate hin kanmah na kan in dirhmun har deuh mi si ti khi kan i theihthiam piak ngai hna. Rianṭuan mi nih cun teima ko kan zuam piak rih ko u timi te kha thazaang peknak te caan kan neih lo vun chim ta ka duh. I nizan kha tuzan hi live kan zohmi pawl tuzan hi si hi ka in rungtla au thawng tuzan lawng kan au lai ding si ca hen tampi rak kan telpi hlei cin Hakha peng live kan zohmi le Hakha peng mipi hna rak dirpi ko ti mi zong kha keimah zong sawm kan duh hna. Nizan kan dirpi mi kha 26 26 hrawng nan si. Ramdaw Lairamdaw 26 hrawng nusal pasal nan chuak tuzan tampi rak chuak rih timi kan sawm hna. Atu tiang i update ka vun tuah lai te pakhatnak ah hika hin Pu Van Bawi Thawng amah pumpak nih hin dollar 50 a rak hlut. Cun a pahnihnak ah Pu Za Bik Thang, New Jersey ummi si, dollar 100 a rak hlut. Cun Thawng Zel min in dollar 50 na rak lawmmi kan hmuh. Cun hi kan Pu Tluang, Tluang Hnin min in dollar 100 rak lut kan hmuh. E kan i lawm tuk timi he kan vun beng ta lai. Voi khat cun a voi hnihnak ah Canada ram in ka vun ṭhen i Canada ram le khan update kan vun tuah ṭhan lai i Canada zong sport ah kan nei te hika hin Pi Sui Tlem dollar 50 rak rawn cun hika in tlangval Sawm in dollar 100 cun Pi Sui Pen dollar 100 Canada ram zong nan rak rawnmi kan hmuh kan i lawm tuk tin vun beng ta rih usih. Hi phaisa rawngmi kha nan mah lawng nan ruan si lo khan nan hawi le zong rak sawm chap rih ko. Nan mah nih dah hawi nan sawm ti lo za dang dang nen chuahpi lai lo ca khan phaisa rak rawngmi kha nan mah lawng si lo nan chungkhat zong kha kan sawm piak rih timi te zong kha vun chim ka duh i a hleicin Canada team kha kan i lawm tuk hika hin keimah pumpak zong hika hin farfar he kan rat lio ah kan zohkhenh tu si Pi Sui Thlem tlangval Sawm min zong kha farfar he ka hin tha te kan zohkhenh pinah khan pocket money na kan rot mi si tlangval Sawm hin fel bak mi si kan i lawm timi te zong khi ka hin vun chim ka duh mi si siseh pufung ma cu siseh lo update cu ka lawm. Siseh, ti sia cun kan i lawm chairman na chimmi ṭha. I farfar sen hla kan vun ngai ta lai i cuni cun kan caan kan vun peh hna lai mu. Far nang caan siseh. Kanmah lei te na kan pe ve lo update cu. Nama. Eh siseh kha update vun kan tuah piak ve hna seh siseh kan vun kan phil ha. A biapi bik mi si philh bak hlah. Okay okay siseh. Siseh kan lawm tuzan caan ah Hakha CDF supporter pawl cheukhat tuzan nizan kan i tong cang tuzan a cheukhat na van i tel ṭhan i pumpak na min kan chim lo kan i lawm tuk hringhran ti kha van nolh ka duh. Tuzan caan zong mipi tam ngai te nih tuhin nan kan zoh cang i tu lio kan dothlennak hi a caan a ling te a si i caah cun nan van kan bawmh lai nak zong kha zaangfah kan van in nawl hna i tuah kanmah lei in tu tiang ah a lutmi update tlawmpal tein kanmah bank ah a lutmi mu ka van tuah ta lai i makhan nangmah sinah caan ka van in pek ṭhan ko lai thawng. Pu Biak Hmun Lian ka don ah hin supporter si OB zong OB member pakhat la zong a ṭhumi nih hi sinin Taya Kung sinin dollar 100 kan hmu. Cun Duh Ceu Cung timi sinin dollar 100 kan hmu. Uk Ceu Uk Ceu Lunghnam timi hi zan chim te a kan pemi si hi amah nih hin tuzan hi dollar 200 a van kan hlut ṭhan. Cun Johnny Ceu zong hi a kan pe pengmi si. Mah hi dollar 50 kan hmuh. Cun Zalian Mang Zokhua sinin dollar 500 kan hmuh kha vial kha tutiang update kan van tuah khawhmi si tampi nan cungah kan lawm kan dihlak kut beng ko ne ti si cun. Seh kai lawm. Kan i lawm kan i lawm. Ti si ahcun far sin caan kan vun kal lai i mah nih khan kan caan kan vun pe lai far nang ma caan taktak si cang tu cu. Ka lawm tuk. Tuzaan ca zong ah tihi bantukin Pathian nih caan ṭha kan pek ṭhan caan Pathian min zong ka thangṭhat. Atu ka sak hnga dingmi hi nan theih nan theih zungzal mi hla khi a si. Asinain te khan te a thar in khan te Lairam hi atu lio hin ti kan ram nih a kan herh lio ah hin a zaam tak mi maw na si a zaam tak lo mi ah dah hun aa tel i na si timi kha te a thar in khan hi hla te ngaih bu tein khan kan sawm hna. Lai miphun cu kan ram a har, tlanglo thaw in kan vak. Pawcawmnak ah kan har tuk hringhran ee. Mi cheukhat hna cu ram ser loin Lairam cu an zaamtak. Lairam dawhte mitthli he aa ṭap tawn ee. Lairam kan zaamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun di a riam khun ve lai. Lai miphun cu kan ram a hme, minung kan tlawm tuk e. Mifim. niamsannak ram ah an zaam hna i Lairam lungkuai in a ṭap. Lairam kan zaamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun hi a riam khun ve lai. Lai miphun cu kan si a fak inn ṭha lo ṭha um lo mi rum mi lian mi sang kan tlawm tuk e mi rum cheukhat cu ram ser loin mi rum mi lian ram ah an rumnak an hman e Lairam an ṭater. Lairam kan zaamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun hi a riam khun ve lai. Bawipa kan zaamtak lai lo. Pathian kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Lungtling tein ka tuar ko lai. Hong ta lawm tuk. Kan i lawm, kan i lawm far. Tisia cun kan caan kan vun peh rih lai i kan tuzaan ah kan zohmi minung sawm 300 kan phan, 300 luklak kan phan i hi tuzaan i rak 300 ah kan zohmi nih 50 cio vun thawh hmenh u law tuzaan in 15,000 hmuh khawh seh. I hi 50 cio te kan thawhmi hi vei ah zeimaw caan ahcun har ko lai nain zingkhat zan khat te kan lakphit lakphak dinnak maw vuikhat te kan rawl einak kan vun i sum ah hin cun hi hi 50 te cio kan vun thawh si ahcun tuzan hmanh 15,000 chuak ding si. An ca ral teinak ding ca thil tampi rian a tuan ding mi si khakha 15,000 nih khan cu si ca khan vei ah tuzan i kut a samh lo cu donghnak si lai ca khan kut rak samh cio hrimhrim u timi te kha khan vun cah tak ka duh mi cu si. Hi cu ti si ahcun ka han biachimnak lei khan kar kan hlang ṭhan lai i KKG kan president kan chairman hi ka vun sawn ta lai. Cu ni cun a dangdang zong kha kan an vun chim lai peng nga lai dangdang zong vun chim lai i hi amah hi keimah pumpak kan tlawmte vun chim ta ka duh cun rian ṭuan ṭi lengmang mi kan si, meeting zong rak tuah ṭi lengmang mi kan si. Chel caan ah phone zong kan i chawn hna i kan harsatnak cio khi kan i chim hna. I supporter dirhmun zong hi ralkap tuk te hin vei ah amah zong hi a vai a ṭuan bak ve mi khi si. A vei ah a pawcawmnak ding ca susi ṭuan pah zan lei a ṭin le cangkang tlang lo tlang vai au lo awk a ṭha lo, a meeting tuah lo awk a ṭha lo ti man tuk tete thil a si tikah hin amah zong a biatak ngai, a cawlcangh ning a biatak ngai mi si. I tu hna cu a biapin major operation dirhmun an phanh tikah a ih lo caan zong tam lai, an meeting caan tam lai. A fiang mi cu zarhkhat ah hin zan thum li cu punghman khan in meeting an ṭhu lai da thi fiang i tlang au vialte si rih, ka dangdang a si rih. Cucaah cun tuzan ah vei ah hi bantuk an caan lio amah hrimhrim a vun ṭhut mi zawn ah hin tuzan hin kan kut hrim kan samh hna lai cio in supporter chairman zong zan hnih bak a kan ṭhutpi tikah hi ral tei a duhnak thinlung put a caan a pek mi vialte hi siah ka cun atu bantukin ka rawng chungah nunnak a pe cuahmah mi hna, ral a tu cuahmah mi kan pasal ṭha hna an mithmai zoh bun tuzan hi vei ah tangka thawh kan vun i zuam cio tuah hna lai. Ni ah kan zohmi hi tangka thawh lo paoh hi cu si khawh chung te thawh dih kan vun i zuam hna lai i cuticun tuzan hi vei ah ral an tukmi zong ah teinak kan hmu ngaingai ti kha nai tiah nan hmuhmi si. Cucu nan kutsaknak cio in thla nan cam cio nak thawng in le tangka nan chuahnak cio in khan thil lian ngan tampi aa ser kho. Pathian zong nih kha kha huham kha kan umpi ti kha fiang kha kha zawn kha ralhrang zong nih a tei aa har bikmi cu si minung huham kha mu Zeitluk hriam ṭha ngeih ko hmanh ah hmunkhat tein kan i fun i hmunkhat te i hi bantuk harnak fawinak kan i bawmh hna si ahcun zei bantuk ral hmanh nih a kan tei lo, zei bantuk hriam ṭha hmanh nih a kan tei lo ti hi tuzan zong hin kan kan dirhmun vun langhter cio si timi te kha vun chim tak ka duhmi si. Tu cu amah sinin biachimnak caan kan vun sawm lai i cu dih cun dangdang sinah kan vun lut ṭhan te lai. Nangmah caan vun in pe seh kawi chan. Te lo, thawng kai lawm. Si tuzan caan zong ah Pathian nih lam a kan hruai i zei bantuk in dah kan nau le kong an si timi cu ka zawn ah hin Krawng lei in kan VP van tel i van kan chimh te lai i Pathian nih a kan umpi a kan huhphenh ko lai ti kha zumhnak ka ngei. Mipi zong nih nan thlacamnak thawngin tu tiang hi keimah lei in update um rih lo caah amah nih van chim te lai i kan raltuknak chungah Pathian nih a pakhatnak ah Pathian si, a pahnihnak ah mipi thazaang a chuahtu nan si timi te kha a van chim ka duh tak. A pahnihnak ah tuzan ah supporter rock thu thanmi vialte Hakha lei in siseh kanmah CDF KKG lei rock kan telpitu le Krawng lei in ka zawn ah kan VP Vice President nangmah zong nih na van kan telpi than caah na cungah kan i lawm tuk timi zong kha van nolh than ka duh. Tuzan caan hi Hakha platform cungin kan tlang aunak hi tuzan caan hin kan dihter lai i tuzan caan a rock kan zohmi vialte nih van telh ta ka duhmi cu CD CDF KKG Global Sporting Team timi te kha follow up le follow te le live te kha na van kan tuah piak nai lai zong kha zaangfah van nawl kan duh hna. A ruang cu hmailei ah kan kal cuahmah lai, kan kal cuahmah te kanmah kong theih nan duhmi zong nan um lai caah kha pawl ah khan misinformation kha um hnga lo nak ding caah khan ti kanmah KKG kong a si ahcun theih nan duh si ahcun kanmah KKG platform ah khan tampi information kha hmuh khawh le hal khawh peng kan si timi zong te zong kha tuzan caan ah rak kan zohmi hna nan sinah remind bantukin van tuah ta ka duh ṭhanmi a si. Cun kanmah chungah khan rak kan zohmi rak theimi nih cun ka zawn ah hin tuzan ah fan kan kawlmi si, fan kan kawl tuzan kan aumi zeihmanh khi kan purpose kan i ruahchanmi khi kan i tinhmi cu phaisa kawl kha si ko. Tu lio kan dirhmun ah hin cun phaisa kawl si nan mipi nan thazaang kan herh tuk. Nizan ah tam tuk te mipi nih kut nan rak sap i kan ruah lo ling leng ning ping tiang in Pathian thawngin le nanmah mipi hna zawnruahnak, mah zawn lawng si loin mi zawnruahnak le kan ralkap hna ruangah kut nan rak samhmi cungah kan i lawm tuk. Tunai i Pu U Thawng nih a chim bantuk khan Kawlawng lei kan nau ah hin tu hin dir thlan khor bak ah an dir minung mi khi vialte khi mu zeitik paoh ah a thi kho kan si ti khi za za an i thei i mi khi ti an um lio hmanh ah kanmah sporting team kanmah nih lei rian kan ṭuan pah i hi tu bantuk i zan ka ih lo hi a tam. Tu zong hi chun nitlak ka phone kai chawnh tik a capo biatak tiah kan nu nih hin cun chun nitlak ka met ko, tu tiang ka met ko, tha zong ka chawn lo. A ruang cu amah he chawnhnak caan le a dangdang ka ka ngei bak lo khi ka si ko. Phone chawnh peng le khi ti um peng kha thil kha tuah lo ka ṭhat lo tikah hi tal ti tal kan tuah lo zeitin dah kan nun an nunnak thap in lai kawl kan ram lei ah kan ralkap hna nih hi tluk in thlarkhol kar ah an dir ko ah hi te tal hi cu kan tuah lo timi kha tu tiang kai seh chih mi si. A dih hlan lo zong he tu operation zong he ṭhit kai tim hlei lo. A duh le Pathian nih damnak a kan pek lai i ka kalpi khawh ko lai i hmailei zong hin atu bantuk te hin hmunkhat a ka kal ko lai timi zong kha timhtuahnak ka ngei i mipi a kan zohtu zong Thlantlang platform zong ah kan rak au rih te lai timi zong kha remind man tu tuzan caan ah khin ti cawngia tlawmpal te van luhter ka duh mi si si. Kan i lawm. KKG kan dirhmun ni zan ah khan ka chim i a kan zohtu zong khan nan van i dan lai caah khan zei bantuk dirhmun dah KKG hi kan rak um timi ka van nolh ṭhan ko lai i nan chim cia chim lo timi khan bia ṭha tampi khi cu kan pa le politician pawl nih khin tam tuk te khi an van chim cang ko rua ten ka rual. Kanmah Chin miphun nih hin cun theih tawk le hngalh tawk hi cu kan hngalh cang ko, kan theih cang ko rua tiah hin ka ruah i amah belte cu tunai ka chim tawn ka chim peng tawn bantukin Khrihfami hi cu mah zawn lawng ai ruatmi kan si lo. Ka nolh ṭhan lai ni zan chim ka duhmi te zumhnak cu tuahsernak loin cun a thi i tuahsernak zong zumhnak loin a thi bantukin thla kan in campiak hna, kan in umpi hna timi khan tuahsernak nih a zulh ṭung lo ahcun kha kha sullam a ngei lomi bantuk khi a cang. Cacun Bawi Jesuh nih rak ti bantukin lam pawng ah ummi cu busik nih tlawh a paw ṭami khim te le lum ten rak um ti zeihmanh a caah pakhat hmanh na pek ṭung lo, na tuah piak ṭung lo ahcun a caah zei zeidah santlaihnak um ti bantuk khan thla lawng kan in campiak hna ti peng ṭung i kan ngeihchiah kan chawva a herh tuk lio dirhmun i na kut te na rak sap ve lo si ah khan cun khakha a tlam a tlingmi a si lo. Thlacamnak zong kan herh, cun na ngeihchiah na chawva zong kan herh timi te kha van nolh ṭhan nizan ka chimmi cia chungin van nolh ṭhan ka duhmi si. Zei ruang lah hi tiin KKG nih Hakha platform hi ya CDF cio cio ah zei ruang ah dah mi hi nan hman, nan luh, bawmhnak nan hal hna timi zong hi a um kho men. A ruang cu keimah nih zong hi OB zong hi tampi hi ka chawn tuk hna lo kha. Kan dothlennak ah phaisa kan ngei ti lo e. OB ka hawi le pawl CDF le Hakha le CDF Thantlang le CDF KKG hi a chung i rianṭuanmi hi kanmah kan si lo leng ah ai huami phung kan um lo. Sihmanhsehlaw hmunkhat ah kan kalṭi peng leng ah hin kan ralkap hrimhrim hi cu an thok ka ten tu tiang hmunkhat ah ral ral do timi an si ko zei ruang dah kan harnak kan chim ngam lai lo ti kha kei ka kalpi mi a si. Makha ruang ah khan tu zong ah hin ti dirhmun nih anmah platform cung kan han umnak si. Cun CDF Hakha supporter pawl zong nih US dollar thong hra bak kan chim a thaizing bak ah kan bank ah a luh khawh na a dihlak tein an van luh timi zong kha van nolh ṭhan ni zan ah a kan zoh lomi na um sual ah ti cucu van nolh ṭhan ka duhmi si. Zei ruang ah dah khati khan kan nih CDF KKG hi kan um ti si ahcun van chim ko ahcun kan ralkap khi kan tam bak nakin bakhi chungah khin ṭhen thum ah ṭhen sila ṭhen khat hal kholh an thiam hnga maw kan ralkap ah khin maw? Khikhi kan si tikah Mizo, Falam kan unau Tidim pawl khi tu kanmah pawl lei sinah cun phaisa a lut lo tin lo ka palh lai tiah ka ruat ka ruat lem lo tu tiang ah hin cun maw. Cun kanmah Hakha Thantlang pawl chung cu kan tam tuk ko hin cu Kale ka baw kan kua cun kan tor ko te mirum zong a tam tuk pe kan ngeih ko hna cu tu ah Lai lei mirum kan i timi pi vialte cu Kale ah um lo min um ṭung lo ti bantuk na biahalnak kha a ra ṭhan lengmang tawn kha pawl kha tin a um an kan bawmh caan um nain kannih kha full support an kan tuah kho lo. Cacun a caan te ah khin cun khua tam tuk te ka ruah caan ah khin zei ruang ah dah oh inntung a dirhmi hna nih kanmah Kawlram Kale ka baw um ko mi hna nih hin an kan zoh sawh hnga ti hi ka ruat i cu lawng si loin kan ram hi Pathian thawng in kan tei tikah hin khi pawl hna nih khin bia an hon chim te lai ti khi ka hoi hmuh cia ngai ko tu ah khin mu zei bantuk khin dah bia an hoi chim cio te hnga political agenda kan luh tikah hin an van tuah te hnga timi khi a van i fiang ngai ko e si minung timi cu Pathian nih nun khuasaunak na damnak a kan pek ahcun chim caan a phan cio te lai cu khi pawl ah khin kan van i fiang te lai timi zong hi a keimah pumpak khin tampi ka ruat ve tawn ka ruat ve tawn hin ta keimah keimah te khin cun mu ma cu dirhmun kan si tu ah khin Kale ka bo ah khin khua hlei li Chin ai timi khua hlei li kan um e cu chungah cun keimah ka umnak le pan song hoi ti bantuk cu Hakha hi 1 2% hrawng kan si le pan zong inn thong nga hrawng kan um te rup zuah si khi pawng a cheh pawl vialte khi Chin mi cun si ve ko sihmanhsehlaw Hakha Thantlang kanmah holh hmang mi an si lo tikah khi pawl sinin hin ni tiang bawmhnak fangkhat zong kan hmu bal lo. Cucaah cun tu Kale ka bawn in nan van kan ruah piak mipi nih a kan zoh min nan van kan ruah piak ding ah ka ruah ngai mi cu ama khan bak kan khua kan ngeih mi cu pakhat te lawng um tu ah hin. Khi pawl nih khin cun anih cu thongkul 30 40 cu kum khat ah an kan bawmh khawh. A dang khua paoh cu thong hnih, thong thum, cun pakhat khua um rih i thong hra hi bak khi si. Cu lo cu tlang kan aunak fangkua fanghra te 50 100 te nan rak rawn mi nih hin mikhit te khi ai khong i tu major operation dirhmun ah kan hun phatnak zong hi a si ko. Cun Khrihfabu nih kan olh ṭhan lai. Khrihfabu nih kum thum chung Khrihfabu kan halmi chungah khi USA churches pawl nih hin mu CBCUSA churches pawl le ai tel lomi churches vialte sin a tam bik kan hmuhmi Khrihfabu pakhat sin thong hra te an si. A pahnihnak ah tukum chungah kan hmuhmi nikum chung kan hmuhmi thong sarih ma cu tam bik si. A tang po cu zanga thong khat thong hnih thong thum mi khik te bak khi kan si kan dirhmun te khi kan ralkap tam tuk kan zeitluk dah supporter support tu kan dong ngaih lo timi khi mu makha dirhmun te kha in a ṭhangmi te a ummi te kan si tikah khin kei ma supporter a dir chairman ane zong khin tampi cu ka ngaihchia ngai tawn. Zei ruang ah dah Chin miphun kan si ve ko mi Chin run a chak lai timi cu kan claim lai timi hi kan pale nih an chim pengmi si phone tung zei ruang dah kan nih hi mi hi tluk lawmam hin kan si ti hi tampi khi ka ruat tawn hmete keimah keimah te lawng ka ruat ve lengmang tikah oh hi maw si ko ti khi ka ruat te donghnak ah cun operation dirhmun kan van dir tikah cun a hmasa ka chimmi kiah CDF Thantlang Hakha cu kan unau si lo maw kanmah zong cu cu kan si ve ko ta ya bawmhnak kan harsatnak tiah ka chim ngam lai lo zei ruang dah kan ningzah lai dothlennak kan i khat ko ta ka ti i tu dirhmun ah kan hon dir i anmah platform na kan hon man i tu bantukin nizan ah va zan zan khatnak kan hman tu donghnak si i zong ah cun an si kho chung te kan zohtu mipi nih nan kut nan ron sap i Pathian nih thlaw an chuah mi nan van kan cheuh mi nih hin Pathian nih a kan hna a kan tlak pi lai i tutan kan i timh operation zong hi teinak kan hmuh lai tiah ka ruah i cun hi teinak kan von hmuh chinchin ah hin cun kanmah KKG tu lio tu operation ai thok lai hmai lai ah hin hi nakin kan i funtom deuh ding zong hi keimah nih cun ruahchannak ka nei i supporter pawl vel zong tonnak kan van ngei ṭhan te lai zong hi ka zumh i hmailei hin kan ṭhawng bak ko lai ti hi cu keimah nih hin cun tu ning te a kal ko ah hin cun ti hi zumhnak ruahchannak tam tuk khi a van ka ngaihter i keimah moral lei ah tam tuk te khi support a van ka tuah timi khi tu Hakha nan si ah Thantlang nan si ah nan thil tuahmi nih hin tam tuk te moral lei ah support a ka pek i thazaang tam tuk ka ngei timi te kha zong kha mipi sinah cucu a sau nawn maw si tawi cu ka thei lo ka bia ka chim ah ka tui tuk tawn tikah khin mu cu te cu ka chim khawh tawk mi si rih seh law cun keimah nih ka chim hlan ah tu a hmaan ro timi Pu Peng Cin Thang khi tu ah operation kan tuah cuahmah lio nak hmun ah hmun le hma ah zeitluk in dah mikhi pawl vialte transportation ai pehtlai in thil kong ah tampi amah a khua ram si ta mi tampi cu van chim khawh te lai i zeitluk in a biapi mi dirhmun ah tu kan tuah mi zei ruang ah dah mi ka zawn thengtheng te kan tuah timi pawl hna zong kha amah nih khin fiang deuh tein chim khawhnak hna van ngaih si ahcun a van chim te lai timi te zong kha van bet chih ka duh mi si tampi kai lawm. Siseh, ṭha tuk, ṭha tuk chairman ka han president KKG cungah khan lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Ni hi a mithmai zong hin a fiang rua te ka ruah i zeitluk in dah a re theih, zeitluk in dah tu lio ah caan hi biapi a chiah timi kha tuzan a rak zohmi vialte hin fiang te nan hmuh lai te ka ruah i i tuzan i kai kan rak aunak kha sullam bik mi tuzan an chim lengmang mi kha si. Kannih cu tlang au piaktu sawsawh aa bawmtu kan si. Hmunkhat tiah hi ral hi kan tukṭi kan tei a hau timi kha kan sinam pechantu tuzan ah ral tei a duhmi vialte pechantu kha mipi nanmah nan si lai caah khan tamlak te nan rak pek. Sihmanhsehlaw tuzan hi dih donghnak si caah khan vai ah pe lo papoh kha cu kan kutsamh lo paoh kha cu kutsamh khawh rak zuam cio u timi te kha ka han vun chim kan duhmi si. Nan min cazin te he ṭha tein kan chiah dih, anmah sin zong ah ṭha tein kan kuat dih. Mah ni ma thla ni ni cu zat a bawmh, mah ni ma thla cu ti cun si timi zong kha ṭha tein an sinah kan chiah dih i vai ah kun rak samh cio hrim te u timi te kha cun a vun chim bantukin ka lawng hmanh si loin a khua in khin he tiah an zuan hnawh hna i kanmah Hakha pengkomh min a simi mi peng lei zong biatak tein sia an ti na an ti facang an ti hmunkip in an si khawh chung tein tu ah khin an cawl cio hna i cucaah cun ramleng a ummi hi kan cawl a hau. Ramleng ummi kan rian hi taang ve i tuzan ah ka hin kut rak samh cio hrim timi te kha karlak ah kan vun nolh ṭhan ka duhmi cu si. Cuti sia cun vei ah ka hin Austin kan VP sin khan kan vun ngai ta lai i chikkhat tein krawng lei cawlcanghnak hrawng te update awk ummi vun chim awk a ṭha maw zahan hna zong kha hal vei ah bom hnan thlak hei ti bantuk hrawng hna zong media kai pah mi kha kan thei i mah bantuk tete hna zong kha vun chim awk a ṭha mi vial a ṭhat lo sela poi lo a ṭha mi vial vei ah update nangmah lei in vun kan pek ding kha vun in sawm ṭhan. VP nang ma caan si salo. Hello, siseh. Keimah tuni CDF Hakha supporter pawl he voihnihnak tlang aunak ka tel i nan cungah lawmhnak tampi ka neih. Tu nai kha tam deuh nih cun lawmhnak he cu tampi chim ding si lo ti caah khan kan i lawm tuk ti cu ka ra chim ti lai lo. A pakhatnak ah nizan i kan nau le aa hliammi hmunkal pinak ah khan hmun thum ah jet fighter nih a kan kah. Ka ruahmi cu kanmah chungah cu si lai lo, dalan hi mah kan um si lo ah kan phone pawl hi atu Ooredoo phone pawl hi limit an tuah cang. Mah tiah khan kan phone i kan i chawnhmi le message kan i kuahmi ah khan operator nih a kan ṭhauh ti khi keimah te cu kaa ruah. Cutikah kan phone zong hi a him ti lo, kan minung lawng si lo i kan phone kan hmanmi zong hi a him ti lo ti kha keimah lei nih cun ka hmuh. Uh, cutikah kan nau le aa hliammi le aa khongmi a cheu cu Camp Victoria a phanmi zong um. Cun a dang hmun zong a phanmi zong an um. Uh, Camp Victoria lei tu khi cu an phan ti khi cu ka chim khawh si lo a dang lei tu khi cu kanmah kan nau le security security caah khan ka ra chim ti lai lo. Nunnak a kan nunnak a pekmi kan nau le zong an um. A zat tu khi cu chim phung si lo. Online ahcun keimah lei nih cun ka chim lai lo i aa hliammi zong hi kan tam pah. Mah tiang lawng kha siseh law tuni a kan zohtu kan mipi nan dihlak cungah chim ka duhmi cu kannih CDF KKG kan dirhka te i Chinland Defense Force kan i ti ve i a ruang cu kannih kan ram hi kan pupa chan i kanmah Chinmi ram si timi ah khan kan kal. Kan kal tiah CNA CNF hi Naingai i sei i hruainak tangah kan kal lai kan ti atu ni tiang kan kal. CNA CNF nih a kan hruaimi chungah Chinland Council zongah kan i tel. Cun atu tan media operation zongah CNA CNF i hruainak tangah kan kal i kan nau kan unau simi Hakha Thantlang si i a dang ka chim lo sual ahcun phundang i ruahmi zong an um kho men. Kan kiangkap i um i kan nau le simi Vakok zong kanmah he ṭha te i tu kahdohnak ah kan ṭuanṭi timi te kha chim ka duh. Cutikah kanmah nih kan i ruahchanmi Chin Chin kan si ve kan ti i kanmah hmunhma nih a kalpimi Kali Kabaw Gangaw chungah Chinmi lawng si lo i kan unau simi Kawl kan fa kan nau hna he atu ni tiang ah CDF KKG ah kum li chung kan kalṭi cang. Battalion pasarih kan si i battalion pasarih chungah Kawl kan unau aa telmi battalion hi pathum an um. Mah vialte kan ralkap hna he atu ni tiang ah ṭha tein ral kan tukṭi. A zeilei paoh si zongah kan ṭuanṭi. Kum li chungah kanmah hmunhma ah kahdohnak he a tam lo. Khoika kan kal kannih zong Chinland Defense Force kan si kan ti caah Laithlang ram ah kum li chung cu kahdohnak ah kan unau simi he kan ṭuanṭi. Atu zongah cheukhat cu Laithlang ram ah kan nau kan fale kan chiah zeimawzat minung pakul leng kan chiahmi an um rih. Cu ve bantuk i kanmah nih kan i ruahchanmi Chin kan i ti ve ko bu i atu lio kanmah kum li chung Chinmi nih kan bawmhchanmi zeimawzat a va si zong kha a va tlawm zong ah khan atu tan i media operation timi kan tuah lio ahcun Chinmi a si komi kan nu kan pa hna nih ya kan fale annih CDF KKG hi Chin pe an si ve ko cu Chinram ca a ṭuanmi pe an si ko cu timi na kan theihthiam si ahcun atu lio media operation lio ah hin cun rak kan zoh sawsawh hlah u rak kan zuan hnawh u timi kha chim ka duh. Cun a pahnihnak ah Kali Kabaw kan kaw chung ummi kan nu kan pa hna mifim tampi nan um. Rong cu Kali Kabaw ah luatnak hmuh kan duh caah ahohmanh i fial lo te i kahdohnak hin atu tiangah nunnak pek hi kan nau kan fa hna nih an ṭuan cuahmah. Hi chungah nan kiangkap te ah kan um ko bu i hi ti hi maw na kan zoh sawsawh lai. Atu lio hi kan herhmi hi cu a tampi ka chim ti lai lo. Kan herh bak ko. Cu tikah nan si khawh chung i tlawmte ti ka chim ti lai lo. Nan si khawh chung i nan thinlung biatak te i rak kan zuat hnawh u, rak kan bawmh hram u timi kha hmasa bik ah chim ka duh ko. Tu hnu ah tlawmpal caan ka neih si cun tam deuh zong ka ra chimh lai le kanmah lei update hi cu atu nai kan nau le kan fale vei lo kha si le atu zong hi kan naupa AGS kha a ra lut khawh lomi a ruang cu ka lei khi tlawmpal sei pin ṭhen pah caah khan Stalin zong kha an hmang kho lo. Cucaah a ra lut kho lo timi te zong kha chim chih ka duh. Ka lawm. Siseh, kan i lawm tuk VP kan i lawm. Zingka te si salaran lakah ka hin caan na vun kan tenh i na cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. I cuti si ahcun update kan vun tuah ta ṭhan lai i ka hin pafung nih khan update vun kan tuah piak lai i cun KKG lei zong in a lut mi um si ahcun update vun kan tuah piak ve te lai. Pafung nangmah caan si selo. Siseh, update caan na van ka pek ṭhan ka lawm. Cun ka hin Austin zong nih mipi nih kan theih awk tiang a simi tlamtling tein na van kan thanh khawh i kan i lawm. Ral atu cuahmah mi kan ralkap hna Bawipa nih umpi hna seh. I update kha um, kap hnih khan a rak lut lai i cun ka hin online tete in request a kan tuahmi tete um ca khan a bikin ka in kan unau simi ke ke lei nih khan kan live thlahnak ah khan nan zel number tete kha van kan thlah piak chih u. Cun mipi zong nih an tar ko. Amah balte kannih nih cu a fiang ngai kan ti natein lenglei nih a rak zohmi hna caah khin a fiang lo tawn i cucaah cun ka in ka ke ti lei tu nih khan zaanghlei cawi in van kan thlah piak ko kanmah nih kan rak thlah ve ṭhiam lai timi kha te van chim ka duhmi si. I tuzan caan ah ka hin NA kan president nih update rak tuahmi chung khan hrelh sualmi tete zong nan rak um kho men. A ruang cu bank khong ah a rak lutmi si tikah direct in a lut lomi tete an rak um tawn i kan in hrelh sual hna si zong ah khan kan page CDF Hakha North America Sport Team page ah khan update kan rak tuah lengmang ko. Mah te khan record te um ko. Tlamtling tein amah le lo hma te ah kan rak kuat lengmang ko. Tuzan i a chuakmi update kan in hrelh sualmi hna nan um zong ah khan hrelh si loin bank nih a lutmi nan min kan hmuh lawng khan update tuah khawh si caah khan a hnu zong kan hnu deuh kho men. Cucaah cun ho paoh kha ruah kan thiam ko ti kha vun chim vun duhmi si. I pali tiang kha kan rak tuah cang bantukin ka hin Funghmung dollar 50, Tumcem dollar 50, Tialkung dollar 100, cunin Tumthlia dollar 40, Cungnawl Khiteng ti si me kanmah NA ngun keng si dollar 40, cun Van Bawi Thawng Tinham dollar 50 mah vial hi bank chungah a rak lut ciami si. A thotu vialte nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan ngei. Nan kut nan samnak cung Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh tiah lawmhnak zapei vun beng ta hna usih. Kan i lawm tuk i host sinah caan ka van pek ṭhan. Seh kan i lawm kan i lawm pufung pe chan tu vialte nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei tu kha minung hlei khat tiang hrawng vun rel i kan i lawm tuk cuti sia cun KKG lei ta update um lai maw? Aw, KKG lei kha pu chan keimah nih ka van tuah lo la. Elo elo si update ding te kan vun nei ve aw. Rachel Nun Uk Sang sinin dollar 100, Pu Bawi Hmun sinin dollar 50, Zing Ceu sinin dollar 50, Tial Hnin Mang sinin dollar 50. Mah vial kha update kan von neih khawh mi si ve. Kan zapei van beng rih hna usih. Kan i lawm kan i lawm. Kan i lawm kan i lawm tuk pechantu mipi vialte kan i lawm tuk kha atu a kan zohmi atu kan hort nih van chim bantuk in khan 300 leng hna kan von kai huak hrak ko a caan lio te si ko von i hne rih ko hna usih kan kut von sam rih ko hna usih timi te kha kan i lawm tuk timi te kha von chim ka duh kha sia cun kan i lawm kha host. Seh kan i lawm kan i lawm KKG lei rak pe mi vialte nan cungah kan i lawm. Hi cuti sia cun kan caan kan vun peh lai i ka hin vei ah peng ah kan vun sawm lai i ka han peng hin thang KKG timi hi si anih hi kanmah Hakha CDF tangka thawhnak zong rak thawh lengmang mi si cun anmah KKG zong ah tang mi si mipi ten tutan nih thil a cangmi company kahdohnak lei hi atu ah KKG chairman president zong nih a kan chimh bantuk khan amah hmunhma lei si vai ah amah zong nih khika lei hrawnghrang khi a vun kan chimh pah lai ralhrang a liam cian cawlcangh ning le an sual ning le Pyusawṭi te hna an umtu hna ning le vai ah ralhrang sual hi cu sual tok lo si hi mu vai sual tok lo si hlan lio te hrim in an mi tuah to an mi tlaih hrem le mi vailam tah va phur le mi biakinn va kangh le vai ah mipi um lo nak paoh kha shopping kal in an kal dan le an duh paoh hin thil an tuah i vawlei cung sualpit tu chan nih vial chan sualpit tam pit chong bak in si mah kong hrawnghrang zong KKG lei hrawng hlan lio nangmah na tlanval lio hrawnghrang maw KKG vai vai khaka zawn i na rak um lio hrawnghrang i an cawlcangh zong kha chim awk ṭha cun vun kan chim pah chih te law i cuti cun nangmah caan vun in pe usih. Step what tai long boya boya hi ko nung te kan kan i ok ton nak te khan Zan tan hi ka a CDF Hakha supporting team chairman siseh chairman chan kan telpi Pu Phung siseh ka Pu Tluang siseh cun boya siseh law cun Sia Henry zong sia dangdang telpi mi vialte nan cung tampi kan i lawm ti khan chim ka duh. Nan caan sunglawi taktak nan kan pek mi si i hi tluk nan platform nan kan hmanter mi zong a sunglawi taktak nan kan dawt taktak ruang khan si timi te kha lunglawmhnak cu tampi kan chim ti lo ti ca khan te te kha kan i lawmhnak te kha chim ka duh. Pakhatnak ka tlang au ka ṭhu bal lo ke ke ka khua he na bual si le ka umnak he ka chuahnak he na bual si ka umnak he hman do si hman do ṭhang deuh mi ka si tila cu foinak cun atu bawi hun ti bantuk khan hman do he ka hme tein kum riat ka sing ka rak um i ka ṭhannak bak cu si ve. Atu hun ti bantuk ralkap zeitluk in an sual an ṭhat lo ti ka cu chim ah khan cun ke ke ve caan sau tuk lai caah khan an sual taktak nak hmunhma khi si. Pakhat nak e hun chim ka dum tu ka bani ka pani kan ti lawmam ka bani si amin taktak tu mo khi ka pani si lo. Amin taktak ka bani ti si ka bani ti si mi khi hlei khi ka li le kan ko lakar khi mi khi hlei pakhat te lawng khi um kan i pehtlaihnak ah khin a biapit dan te kha mu thei dang um lo mi khi run hlei khi mi khi pakhat te lawng lawng khi um i phei ka hmin ka le mi le kan ko khi an i pehtlaihnak khi khi hlei pakhat te lawng lawng khi um cu ruang cu kan ralkap pawl a biapi bik an i chiah i an laknak a sullam zong khi a ruang cu Kale le Kankaw lakar ralkap an i bochan an i bochan khawh lonak ding caah khan a bik in an i tinhmi si ruang khan a biapi taktak mi si khi ka ban i ummi ralkap pawl khi zeitluk an rak sual an sual taktak khi si khi Lai holh kan chim sual sual erlet an ti ma sual tuk mi pawl khi Laimi nih sual erlet timi um rua te khi pawl khi tluk khi a sual mi khi an si sihmanhsehlaw tu ni ahcun kan ralkap pawl nih Pathian thawngin mipi kan ṭannak thawngin kan ralkap zong an vun lak i atu ahcun kanmah hmando tiang khan vun lak cun a lei tiang zong kha Awngtaya tiang zong khan vun lak dih cang i a lei khan vun panh cuahmah lio si ta khan kawrong lei kong kha cu ka vun chim te lo te sihmanhsehlaw atu tiang ahcun a biapitnak bik hmunhma kan ti lai cu ka bani ralkap sakhan an lak khawhmi hrimhrim hi tuan deuh kha an rak lak cang nain an vun an vun kan chuh ṭhan i tu hi an vun lak ṭhanmi kha Kale le Kankaw lakar ah an luh chuah khawhnak ding hlei pakhat an an lakmi hrim a biapi tuk mi si. Cucaah cun kan ralkap hika kan ṭanpitu Hakha CDF nan cungah siseh a dangdang kanmah sinah a pawngmi an min kha cu ka vun chim te lo i atu zan ah Hakha kan ṭhut caah khan Hakha kong khan vun chim ko lai i Hakha CDF nan cung hrimhrim ah hin lawmhnak chim cawk lo kan nei ti kha vun chim ka duh. Le kan cawlcanghnak kan kannih cu atu kan ti bantukin kan hnulei ah khan EC upa nih kan zeitindah kan i funtom deuh kan ti. Kale le Kangkaw Kale Kabo Kangkaw a ummi vialte inn tung bunh in inn tung pakhat nih dollar zahnih thawh siseh tiah kan rak ti kan funtom deuh hnga kan ti. Cu zong ah cun a dang khua kha cu um si lo keimah ka umnak ka khua hmaan do ke Lai lawng bak kan si. Kawl lo Lai khua bak si khua 20 le khuali kan i cawhnak si. Laitlang mi a peng khi kan tling dih. Hiti ko si khoinak cun Thantlang peng zong khi mi cheukhat tampi an um ve. Senthang peng kha um lo tuk khi si. Sihmanhsehlaw inn tung tling kan vun ti kan vun thawh tikah cheu thum ah cheu khat thawng lawng nih kan thawh. Ka ti hna cu ziah hi hi ta Suppose zong ka ti hna cu kan khua pa zong ziah mi hi kan khua kan kir te tikah tah hi pawl hi tin la an hi a dang tin ma kan chiah te hna hnga hi tluk kan tem kan tuar lio i khua i tung inn tung a bunh ko mi nih an thawh lo mi hi a dang te khin ma min cazin kan lak lai a dang te kan chiah hna ti zong ka po khin ka ti khei chim hi tluk khin kan lungput ai ṭhek Laitlang a pe ka pek cu cu ka pe ka pek cang cu kei cu an ti suppose zong si cun kha nan tlun tikah cun ram a ṭhat tikah nan peknak khua te nan tlun te ko la nan do cu nan khua si ti lo cu ti zong ka ti tawn a ruang cu khatluk khan in khuadang zong khan rak si cio cu ruang cun kan ṭhawn lonak a bik he pakhatnak cu kan Laitlang pehtlaihnak nih khin a kan khawh tuk inn tung kan bunhnak Mando kale ka baw kha kan ruat ti lo Laitlang khua ruahnak kan chiah kan hi kan rang dernak bik pakhat cu si mipi zong kan dirpi a ruang cu kale ka baw kan ko kan biapitnak pakhat cu Laitlang i hauhruang pi kan si an ti lengmang Laitlang pafim pawl tlang au pawl nih chim lengmang kale ka baw kan ko cu nan biapi tuk nan biapi tuk an kan ti lengmang an ka cu nan ti sihmanhsehlaw a taktak ah kha kan cawlcang cang lai kan ti tikah kannih cu fat priority kan si bal lo a donghnak bik cem an kan chiah kan lai kan pale pawl zong nih mu nan biapi tuk ti cun kan ti sihmanhsehlaw a donghnak taktak ah a donghnak an kan chiah cu kan nih kha sihmanhsehlaw Laitlang ca hauhruang kan si kale ka bu kan ko kan him ahcun Laitlang ke zakhat ah sawm le cu a him ti zong khi hun thei hna cu a ruang cu kale ka bo kan ko tel lo in Laitlang ka kai khawh lo aho hmanh nih Laitlang kai na duh si ahcun American zong va tlung law kale ka bo kan ko na lamh lo in zeitik hmanh Laitlang na phan kho lo kha zong kha mipi nih kan i fian ding si sorry tuan caan kan dirpi o mipi dirpinak kan herh taktak ko ti khon chim ka duh le a tawi te hun chim ka duh mi cu atu kan dothlennak pi tiva bantuk a luangmi kan si tiva tek in kan i fon i tiva pi kan i fon tiva pi in kan i fon i rili ah kan dong Nang le kei kan i fonhnak hi kan tivapi hi nang e kei e nang na ti cu a dawi na kei ka ti cu thiang deuh ti silo te khan rili kan duh tikah nga zapi nih tilu cil zapi te nih an dir khawhnak an nun khawhnak rili si zuamnak cu law a almi a khami tizu ngacel nih an um khawh lomi rili si lo ding in kan nunnak kan luan tikah hin tiva kan luanmi hi a thlum almi tiva tein luang hau cu law rili kan i fonh tik zong a thlum almi mi zapi nih din khawhmi nun kha kan ngaih khawhnak ding ah khan kan miphun vialte hna hmunkhat a luang ti hna usulaw hi ral cu kan tei hrim lai kan tei hrimhrim lai an a hnu le a tlai le a tuan kha cu Pathian lawng nih a theih caah khan minung kan si a kan thei ko chim si hi ral kan tei hrimhrim lai kan tei tiang hmunkhat te kan tang hna lai kan miphun vialte nih tu caan ah hin KKT kan dirhmun an kan bawmh kan herh hringhran ko rak kan zuan hnawh law nanmah thawng cun zeitin kan tuah kho lo Pathian thawng pakhat dang cu Pathian thawng cu sihmanhsehlaw cu Pathian nih cun Lairampi kha kan lak piak KKGP kha kan lak piak ti kha kanmah minung hrim nih khan kan cawl ve le kan ṭuan ve a hauh caah khan hi kan cawlcanghnak hin kan miphun vialte nih kanmah le kan si khawh tawk cio ten dollar fanga maw fanghra maw ten rak kan telpi hram u ti kha sawm ka duh i sa deuh cu minung kan tam pa ta khan kha vial kha sel ove kha cu ka lawm put boya ko ka lawm tuk khan kha. Siseh, kan i lawm kan i lawm peng ah ṭha tuk. A vun chimmi vialte khan nan theih dih ko e biapitnak kong tam kan be ti lai lo. I rak kan zohtu vialte nan kut samh ding kha biapi te kan herh bikmi cu si ko. Kan hriam le kan hrei i tharchuah hau khi ka hmun khi kan diar onh hau ti kha tu zan ah kan chim lengmang mi si. Pakhat te kan naupa naite i nunnak a pemi pakhat te kha ka tuan deuh ka tlun lio ah bia kan i ruah i a min ah khin pek lawm te an auh i yam cu cu pek lawm ti cu zeidah na min cu si ka ti an ka pek mi paoh hi ka lawm ko vai ah tiah kan ti zei thil kan tuah paoh ah hin ka lawm a ti ma cu cu naite kha KKG in a ruak an rak tlunpi i kan upa pakhat nih bia chim i ka mitthli ka ha dih anih cu hi nunnak a pekmi zong hi lawm tein a pek a ti. Cucu bia ka theih cu ka mitthli ha dih ka theih ngaimi le si fawn. Amah nih a ka min an sakmi pek lawm timi zong cu amah bak nih vai an ka pekmi paoh ah kaa lawmh ca hin ka min a pek lawm tein ka auh ai tiah ti. Hi tuzan ah khi nunnak an pekmi lawm tein an pek ti khi ka chim duhmi si. An theih ko, an hngalh ko, zei kan tong kho timi an theih ko bu tein kan miphun le kan ram ca te lawm tein an nunnak an pek an i thawh tawn. I tuzan ah ka hin kan nih songa te dollar zakhat te dollar zali zanga te kum khat te kan thawhmi hi kan miphun ca hin ta kan nih nih siang la lawm tein kan pe kho ve lai maw ti hi cu i hal ding si ve rua ti ka ruah. I nangmah le keimah zalonnak ding ca hin ral an doh i an tu i nunnak lawm tein an pek sianmi cungah kan ei paw vikhat te sum piak maw kan ti din hnga ding voikhat te sum piak maw asiloah vai ah restaurant nih kan va ei hnga ding mi voikhat te sum piak maw i khate kha tuzan hi an kan hal mi si ko kan ngeih lo chun taktak pi zong khi an kan hal lo ca cun ka hin tuzan nan kut rak samh cio hrim u ti vi kha vun nolh chap ka duh mi cu se cun a pe kho ta kan si maw ti mi zawn ah khan kan i dah ti khan lai mi kan sining kan i thei ko i kan ram cu Laitlang cu a chia kan deuh deuh kan ti natin ramdang ah cun kan cozah hna a thleng i kan nihlawh hna kai ko cu kan nazi hna nihlawh hna an ṭha ko cu i a cheukhat hna cu kan susi ṭuan kan tam deuh overtime ṭuan hna kan tam deuh tikah zeimaw caan ah cun kan nihlawh hna zong a ṭhami tampi kan um ko cucaah cun zei si hmanh ah tuzan ah hin ngaihchia chawva lawm tein pek khawh ve ding kha nunnak hmanh an sian a si ah khan cun timi te kha ka hin vun chim tak ka duhmi cu si i cuti sia cun ka hin Daina sin khan hlasa kan vun hla kan vun kan sak piak lai i kan a vun kan telpi khawh i Daina zong na cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei nangmah sinin hla kan vun ngai lai i cu dih cun kan caan kha kan vun pe ṭhan lai nangmah caan kan i pek. Ve lo, Daina hi ka van i tenh ta lai. Thawng. Siseh, seh. Kei na ngeih chun a suro si, nungak a si. Hlasak lawng si lo tu hi tlang kan au ah hin phaisa a thawh pengmi si ve mah hi. Cun kanmah nih rian kan fialmi Khrihfabu cakuat le ki draw kan tuah hoi ti bantuk i a khua kip i khin amah nih khin ṭuanvo a kan lakpiaktu bak kan i bochan taktakmi nungak a si timi te kha van alawng alawng ko rua ka ti ka lawng lo ka ti bal lo e tlangval hna nan um a kan zohmi nan um sual ahcun alawng mi si ko hi timi kha ai lawm. Tha tuk tha tuk fel tuk kan i lawm Daina kan i lawm tuk. Uh, sisela mah caan vun pe tau selaw. Lo ka aw thei ma? Okay. Uh, Ya ka thei ya lung thei. Uh, hi bantukin uh, CDF Hakha uh, tlanaunak in CD, uh, ka ke caah na kan na kan aupiak caah hin hmasa bik ah in lunglawmhnak bia ka rak chim ta chim ta ka duh. Hla in ka van peh cawk ko la. Lairam dawt timi hla si la. Cuan ṭhang rih iang kan lai luk run khua. Khuachin tluang in ka ngai e zan mang tiang. Rang ka ṭuan le ka zaangban zawn ah lung kan hnem tawn thlifim ti thiang nih. Sung hlei semnak kan nu Chin ram daw cawi lo par ṭha bangin cam cin law na thlazung tang len kan cim kho lo tluang tlang kip ah na rim hmui ai zel an rung that lo in kan len nak in siknin nem te bang khi ne kan tlaih cha ka sung len nuam ter tu thla pa bang ram sang lakah na chuan e chin ram sung hlei semnak kan nu Chin ram daw cawi lo par ṭha bangin cam cin law na thla sung tang len kan cim kho lo tluang tlang kip ah na rim hmui ai zel. Nausen bang pum cawi awk ṭha lo cu Lai nim nem hnu tiang khin kan oi hnga e An rem hlei ruang chung khuazing nu nih par zungzal law iang dawt men chin ram sung hei semnak kan nu Chin ram daw cawi lo par ṭha bangin cam chin law na thla sung tang len kan cim kho lo tlang tlang kip ah na rim hmui ai zel sung hlei semnak kan nu Chin ram daw cawi lo par ṭha bangin cam chin law na thla zung tang len kan cim kho lo tlang tlang kip ah na rim hmui ai zel. Kan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Siseh kan i lawm kan i lawm na hla ṭha cun na aw zong ṭha i caan tampi pek hi vai ah har ngai mi si i kanmah Rungtlang au thawng si zong ah nanmah zong nan si ve ko lai. Caan pek hi har ngai. Cu chung vialte lak a hlei in mino ka hin nuam le saih zong tampi nan duh caan um lai. A hlei in tu bantuk zarhpi te hna, Friday te hna, zarhte te hna hin cun mino i nuamh caan le lente celh caan si natein hi bantuk zong ah nan caan sunglawi vialte hi ram le miphun ca nan pek i vai ah zeidang pi si lo screen hmenh nih hin tuanbia tampi screen nih hin a chim i tu ram le miphun ca hi ti caan nan peknak cung daina zong na cungah tampi kan i lawm. Cu ti si ahcun kan team chungin a biatawi si biahalnak tete si zongah caan vun pe ta lai i siherhmi ka hin kan VP si zongah dangdang an si zongah han hal ding ummi ni tuan chimmi chung si zongah khan vai ah caan kan vun i pe ta lai. Mr. Henry khan vun kial ṭhan u law cu di cun nangmah nih a chang khan vun kan pe ṭhan te law tampi kan i lawm. Ka lawm. Vai ah tawite minung kan tam ngai tawinak teng vun chim lai. Tuzing ka ka thawh ka khan zei terin tal um hama thiah An i kah lio cu si ka vun zoh i Facebook screen na rak cuangmi cu Reverend Dr. Thla Or bak si. E a chimmi ṭha bak la ti ka vun ngaih cu. Kannih CBC USA cu AA zong kan bawmh hna timi kong kha vun chim. Mah khan rak thlah an share mi kha ka zoh tam ngai. Cucaah cun AA hmanh a bawmmi CBC USA cu KGG zong han in bawmh hna ding si tiah ka ruah i bawmh zong vun hal ve te hna law nan pek sual hna lo ahcun ya AA hmanh bawm ve mi nih Laimi kong si ve cu ti zong kha van ti te hna law an in bawmh ko hna lai timi kha zumhnak ka ngei ko. Eh, KKG he Laitlang ral tuknak khan ralkap zong nih rak theih dih lai mipi zong nih thei chih usih tiah chim ka duhmi cu thei ciam zong um lai na te khan thei rih lomi kan um sual ah ral tuknak an kal lo nak um lo an sawmnak hna paoh an kal ral an tu. Eh, Laimi ca cu kan backbone bantuk an si. Mah Laitlang ca hrim zong ah timi kha ka zon chim ka van dawh. Cun kan nih Hakha lei he kan chim vui hra. Biachim kan thiam lo ngai kei hrim mi cu theih hngalh bak zong nih na bau tuk nang he zo khua na si bal lo ka timi tam ngai cang eh. Kei cu Hakha ka chuak eh ka me he ka thabau bak si ka hei ti ve ko hna te. Voikhat cu Panchian ah khan nikhua a ṭhat ngai lio ah khan zarhteni bak ah mi an i chawh saling ah mitcaw pa kha signboard a ṭial i signboard kam te khan dir. A signboard cungah ca ṭialmi cu ka mitcaw e mitcaw ka si khua ka hmu lo rak ka bawm u tiah a ti. Kheng a donhmi kha hmanh fangkhat hmanh zong thla lo, a pia tlak thawng zong thei lo. Makhan pakhat nu te ra i a ya mi hi fangkhat hmanh bawmh hnga lo tiah a signboard kha a mer. A mer i a nihin cu nikhua ṭha taktak si zeitluk in dah a va dawh hnga. Mah tluk nikhua ṭha mi zu le va onh thawng ka theihmi le mi vuve thawng ka theihmi hmuh ka duh taktak si sihmanhsehlaw kei cu ka mitcaw ka hmu kho lo ee tiah ca te kha thlen piak. Mah hnu khan phaisa kha a pia ha fang ha vung vang a van thlak thluahmah i minu te kha tunai kha zeitin dah na ka tuah piak ti na catial mi te kha min in rel ko nan zeihmanh zeihmanh an ruat lo ah an bawm lo ma cun na signboard te kha kan thlen piak te. Sihmanhsehlaw mitcaw pa sining kha a thleng lo, a ca te lawng kha a thleng. Tuzaan caan ah KGG nih biachim an thiam le thiam lo kha biapi lo. Hakha nih biachim kan thiam le thiam lo kha biapi lo. Biachim kan thiam ruangah sining aa thleng lo, kan thiam lo ruangah sining kha thleng lo. Mitcaw pa sining aa thlen lo bantuk khan. Sihmanhsehlaw a catial a thlen ruangah khan tuan an bawm lo nain an thlen hnu khan an bawmh. Tuzaan ah kan ngaimi vialte biachim thiam thiam lo ruangah si lo le thawng thanh thanh thiam lo ruangah si lo khan ah KCG cu Laimi bak an si. Laimi he unau khat raltu ṭimi Kawlrawn ummi lai Laitlang ummi lawng kan i dannak si. Kan i bawmh ding bak si. Raltuk hmanh cu kan i bawmh cu kutsam zong kan i bawm hna lai tiah thazaang vun chuah cio ṭhan hna usih tiah kan sawm hna kha tampi ka lawm bia sau tuk sal lai. Siseh kan i lawm Mr. Henry. Siseh mati sia cun vai ka han putluang sinin kan vun kal lai i putluang. Sorry, update vun i tuah ta tuah usih pufung nangmah nih update vun kan tuah law cu di cun putluang nih kan caan vun hman lai i silole nangmah vun hmang lo te hen te update na tuah dih khan cu di cun putluang vun si te samu. Khat ko te. Siseh Hiti biachim ti han cun ho paoh khi chim khi tampi um na tein tuzan cu nanmah nikhua bak a si ca khan kan vun in kianh do hna si ka hin host nih caan a vun kan tanh piak lengmang a vun kan pek lengmang ve kan i lawm. I update tuah dih khan ka hin a bik in Kawrong lei ummi Austin kha pahnih te hal ding kan ngei te lai i. Update a vun um pah lengmang i tuzan hi kan update a vun tlawm deuh in ka hmu i keimah pumpak cun tlawmpal te kanmah Rungtlang au thawng hi team hnih ah kan i ṭhen i zahan kha ka hin putluang te dang team kan si kan nih tuzan hi kanmah team kan si kanmah team hi tlawm dawh kan si i zei paoh siseh law a chuakmi tangka phaisa kha cu a kalnak hmunhma kha a khah ko ca khan team an cun tlawmpal te cu ka tha chia ngai zei ruang ah dah mipi hna thleidan man an ngeih rak kan thleidang hlau kan i khat ko tuzan i kan hmuh zong KKG kal ko lai zahan i kan hmuh zong KKG a kal ko lai E pakhat te by the way vun chim ko vun duhmi cu a form hi ka tuai so lo i a ho hi dam mi vai vuan mi zong zam tete he kan vun ti kan vun zoh pa hna i rungtlang au thong e a thu mi zahan ah khan kan vun hmu hna i tuzan kan hmu hna kha zeidah an kal hnga ti kan vun kawl hna i vau ruangah kan vun hmu hoi hna i kha kha cu nan mah nawl si te a poi lo nan kal kho ho paoh i kham nga lo sinatein a dika ne tamanya ti lengmang mi si zeidah priority si timi hi kan i pian ngaingai hau a bikin KKG a rak dir kar hrawng ah hin kanmah Laimi Chinmi nih hin biatak tein nan rak i piang i nan vun kal tikah kanmah duhning in ral dohter kan tim hna i kanmah duhning in doh lo tikah kan kaltak mi hna tuzan caan kan um sual maw maka fak pin rak ruat hna usih. Ruahnak cu chuah phung si, ruahnak cu pek phung si. Natein a hmunhma i ummi nih kan ruahnak an duh lan hman an duh lan hmang lo anmah nawl si ve. Cucu ral nih a kalpi mi si. Cucaah kan duh ning in an do lo sual ruangah maw, kan duh ning in an kalpi lo sual ruangah maw, ung hna hlah usih, zalo hna hlah usih. Zei paoh si selaw, KKG a rak dir ka thazaang kan pek tuk te khan tuzan a pe ṭhan hna usih. Tuzan ah thazaang kan pekmi a zor ruangah anmah platform an ngei komi zeidah rungtlang au thawng an um an rak au. Kan sian lo si lo kan sian tuk. Zei ruang dah Thantlang ah an va au rih lai? Cucu hlan lio te i ral do u tiah tha nan pek hna nan pek hna kan pek hna i kan kaltak hna si ahcun kha kha mi vaivuan kan si. Kan deuh hna tinak khi si. Cucaah kan zap kan chawva a zapi a kiar khawh lo zongah khattalei ah kan bom duh deuhmi a cheu khattalei ah kan bom duh deuhmi a cheu KKG ah kan bom balmi cun kiar ṭhan hna usih. Cu lo ahcun nang le kei mi deuh kan si lai timi te kha update vun tuah hlan te ah pakhat tlawmpal te vun tenh ka duhmi si. Siseh, tahin pahra tiang kha update kan rak tuah cang i Van Bawi Thawng ti hnam tiang kha kan rak tuah cang i pahlei khat nak khan ka vun chim lai i Ngun Ceu Thang dollar 100, Hniar Lian Dau Chim dollar 50, Cunin kahin Pu Siang sinin rak rawnmi a si. Parmen Sung nih Hakha CDF caah 100, KKG CDF caah 100 tiah dollar 200 na rak rawnmi tlamtling tein kan hmuh tinak ah kan kut vun beng ta hna usih. Kan i lawm tuk i tuzaan a rak tho ciami a tho lai dingmi nan cungah kan i lawm Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. I biahalnak ah ka vun kal phot ko lai tu nai i Austin kan vun timi te kha pakhatnak kan hal duhmi cu naite i drone mei alh bo te vun chuakmi kha si. Thantlang i CDF Hakha nih ka hin Pu Van Bawi Thawng ama kurai um ama pumpak um ko a va tlung i a vun tawlrel a bung van ti mipi kha popular khi kan van uar ngai cu meikhu nak poah ah khet a tli lem i Hakha fa nih nan theih lai ni lian meikhu umnak poah theih dih meikhu umnak poah phan cu ve bantukin atu i ral a domi a zei kan ti lai supporter maw mipi a tlangpi in meikhu chuahnak poah a tli zammi kan um sual maw cu he pehtlai ti cun vun hal ka duhmi si. Cunin vun chap rih ko ning law um, kanmah nih kan tuah lomi pi kha kanmah nih kan tuah kanmah ta si tiah online ah a pem tikah mipi lei zong an tampi pumpak an form chom men um i tuzan ah CDF Hakha peng nih credit kan duh ruangah mah question cu kan halmi si lo. Natein mi nih an tuahmi thilri i ken riangmang i chawlehnak, tangka kawlnak, credit ngahnak ah a hmangmi kan um caah cucu kan hal duhnak si. E a bikin na vun theih ko lai nang karong lei mi um ni na vun theih dih ko caah a cungin video na kan zaih piak i nan vun thlak i bom ti meikhu almi pi kha Ukraine hmanh nak hmanh in a pin deuh mi pi kha naite ah tlangaunak ah a ho ho cu kan ti lai lo natein hihi kanmah nih kan tuahmi si an timi kha zaangfahnak tein aho te nih dah an tuahmi si aho ta dah si timi te kha a ngeitu ta si cun a ngeitu min kha a chuah ding si caah ma cu pakhat te cu vun ka let ko ma cu lo si cun a pahnihnak cu kan hal ri lo caan um si la ka pe ṭhan te lai i Pu Austin kha vun let ding in kan vun sawm. Ka biahalnak na a vun fian lo ahcun vun ka hal ṭhan te ko. Siseh, keimah lei cun nizan zong kha ka hal min um cang le nizan zong kha bia cu ka ra let cang. Ruang cu kei hi nautan ah ka um. Satan a ummi hi kan president si. Mah ti khan mah an hmangmi hi zeidah si ti cu fiang te cu a ka chimh lo. Amah le keimah zong hi ṭha te kan i ton kho lo. A ruang cu phone line hi kan duh pawl kan hmang kho lo. An kiangkap i phone tower ṭai kha cia nih ṭhuat dih caah phone hi kan i chawt kho ti lo. Ti kha chim ka duh. Cun pakhat um cu kannih CDF KKG nih tu tiang kan kalpi mi cu mah bantuk i taket serious a simi thawngpang khi cu kanmah spokesperson kan timi AGS kha amah lawng nih khan chim khawh si i atu ni zong kha nangmah na ṭhu lai kan ti ko bu i anmah lei kha Starlink a si caah he mission in hmang kha lawlaw seh a simpi lo. Cucaah nizan i mah thong kha a kan letpiaktu kanmah supporter president Pu Chan Cung Lian nih khan nizan hi a leh ning ti khan an leh ṭhan se cun a ṭha deuh lai ti kha keimah lei nih cun tlawmpal chim ka duh hnga lo. Pu Chan Cung Lian tu nih khan nizan bantuk kha ra chim law a ṭha deuh lai. Siseh, chan chan cu tah vun na vun kan leh awkah a um ko ti cun vun kan let ko law. Nizan nizan ah khan ka van in leh i maka ka leh mi kha na verify maw ṭha tein tiah ka ti mi kha a ruang cu uh, hitin si connection kha hiti vialte a kal mi kha a rawk i kalhmi tete kha um lengmang. Kha cang ka timi cu biahmaan theih ka duh cang i rawk ka hlat piak tiah ca rawk ka kawmi pa kha ka ruang ah ummi kha ka ti i tu tiang ca ka let lo tu nai VP nih chim bantuk Starlink kan ong kho lo ti caah khan ti nizan ka chimmi leng ah khan ai thlengmi tu tiang um rih lo na a hlat lai te cun ka ruah keimah nih cun. Okay. Mah kha si i biahmaan tu hi cu mipi nih nanmah zong si mipi zong nih van kan theithiam lo ti ka ruahmi cu statement a chuah ko lai caah hin a rau lai lo i statement a chuah ko lai caah hin hi statement nih hin mipi lairel tampi cu a van rel te lai te ka ruah amah ong kha a hi cu na van tawlrel tak hau a ruang cu khi zeihmat kha purpose um lo tein khi a dih a sining te khan rak ka chim te ka ti ka van i zuam lai ti tiang lawng kha ka lehmi si tu tiang ah hin tunai VP nih chim bantuk ka ruang lai ah khan tlawmpal te ral tuknak kha a van linsa deuh kho men te ka ruah keimah nih ka ruah ahcun mu kha ruang kha anmah lei in tu tiang respond ka hmu rih lo pakhat hmanh ka hmu lo tu tiang ka hmu lo Tu kan VP zong he online thut bak lawng kan hmuh hi si. Tha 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 poi lo tlamtling. Mu. Siseh i tuzan ah khan bia um maw ti si a um rih lo caah khan tuzan ah kan zohtu mipi zong nih nan rak theih lai. Keimah zong pumpak in form ka chawnmi zong nih nan rak theih lai. I keimah ka si ah cun bia form a ka chawnmi kan si ah kei hitihin vun chim ka vun duh. Kan theih dingmi si ahcun a caan a phak cun kan theih te ko lai. Kawl nih an ti patemya hman in nuam an pu ti si i a chuak te ko lai. Cunain chuak hrimhrim seh ti kha kan duhmi si lo i pakhat te ma ah vun cah ka vun duhmi cu tuzan in hriamtlai supporter vialte kan i khat dih. Nan platform ah minung view nan tam ruangah i uah ding um lo i kanmah platform ah minung kan tlawm ruangah thachiat ding pakhat um lo. Kan i timmi kan i khah ko nan ti si ahcun ralṭha tein kal cio hna usih law biadik ṭan hna usih. Biadik aa tel lo ahcun kan tei lai lo cucu a fiang mi si. Kanmah le kanmah kan i nawn nok dih lai. Cucaah mi kut in rul tlaih tim hlah usih. Mi chawva in tangka kawl i tim hlah usih. Keimah nih ka tuah sual ah, nangmah nih na tuah sual ah, ni khat khat ah buainak a chuak tukmi a te tuai te tiah kan ruah na tein kan thil a si lomi kha kan tongh a si ahcun mifir kan si tinak si. Cucaah lungfim tein raldo hna usih, lungfim tein supporter rian ṭuan hna usih. Cu nih cun thil ṭha a chuahpi lai timi kha keimah pumpak zong tuzan ah fak deuh in vun chim ka duh i patluang kha kan vun hluai lan te ah ka vun tuah lo lai ka hin Pu Thawng nih rak phawte update ka vun tuah lo lai te karlak update te kha tuzan i kan vun hngah hlang taktak mi cu dollar zong kha a si ko caah khan tunai kha hniar lian tiang kha ka rak tuah cang i a pahlei thumnak in ka rak tuah lai. Lai Kam Thang dollar 50, cun Van Bawi Thawng DC dollar 50, amah hi pastor si. I tuzan caan ah pastor kan vun hmuh i lung lawm um taktak kha si. Cun hin hlei ruknak ah Pu Fung ma kha pastor si lo, pastor si lo deuh mi si lai. Keimah Van Bawi Thawng pastor si mi kha si lo te. Ama kha si lo dang deuh si. Si sorry kha si seh. A khua vuang tu si lai. Okay, si seh. Vuang tu Van Bawi Thawng si kan i lawm. Van Bawi Thawng pathum nih a kan topi tu zan kan i lawm. I cun a donghnak ah Henry Chan Uk Thang dawr si dollar 100 i parmen sung kha cu ka rak ap cang i mah khan a petu vialte nan cung kan i lawm tinak ah kan kut von bek ṭhan hau seh. Ni lawm tuk Bawipa nih chuahnak in pe hna seh. Siseh keimah nawl in Pa Tluang sinah kan vun chat. KKG vun tuah ta le lo vina ka se ti Pu Fung. Oh, si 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 ka vun hrat KKG lai ka um hnga maw update. Sorry. A um lo a um si le an di khan Pa Tluang kha rak lut te seh. A lo Um ko keimah nih sia cun ka vun tuah ṭhan lo ko lai aw. Siseh law pakuanak tiang kha kan vun tuah cang i tu pahranak in kan vun kal ṭhan lai i tu kha zaangfah tein kanmah lei a vun lutmi kha a vun lutmi nan min le min dang tete zong kha vun kan vun chim sual ahcun a ruah zia tu kha rak kan thiam te u law phaisa tu phaisa kha cu a rak lut ko. Pahranak ah khan Thawngpi nu collection timi kha min thlen ding tiin cun a rak lut nain kan an thleng manh rua lo i Thawngpi nu tiin khan ka von update ko lai. Thawngpi nu collection sinin khan dollar 200 hleikhatnak Iang Iang Cin dollar 100 San Min ti dollar 100 Rual Rual Cung kan von palh sual ahcun kan ngaithiam te u. Rual Cung Hman Daw dollar 50, Thawng Hnin dollar 50, Hmung Cem dollar 300, Cung Ling dollar 100, Caan Tung Hmawng Khua dollar 40, Lian Nawl Hman Daw dollar 100, Reverend Doctor Thawng Ling Mualhlun nih dollar 100 kha vial kha tu update kan von neih khawhmi si si pechantu kut von samhtu zong nan von ṭhahnem pah von kan zuam piak rih ko u. Tu hi a caan lio te si cun atu hi hmailei zong ah kan hmang ti lai lo ti zong kha chim khawh a si hlei lo i atu hika i Hakha Rungtlang tlang aunak o thawng zong hi a herh si ahcun a herh ning bantukin khan a kal te ko lai i si a hnu zong ah caan kan van neih si le kha cu ka van pe ṭhan te lai si atu i pechantu vialte nan rianṭuannak nan um nan kalnak ah hi nan pekchanhmi hi nan naih tuk le nan naih a hleih caah si lo timi kha cu kan von i fiang tuk a herh tuk hringhran lio a si timi te kha nan lungthin ah nan von i chia i a um chunmi kan neih lomi hnih khat te hmanh kha mah hmang siang loin tiin tu ah khua le ram caah kut rak samhtu nan dihlak cungah kan i lawm tuk tinak ah pei von bengh piak ṭhan hna usih. Si kan i lawm tuk kap. Host nangmah sinah caan kan pek ṭhan. Siseh, keimah nih ka van lak la hot sin ah van pek nain Pathian nih tuzaan zong caan ṭha caan sunglawi a kan pek e KKG kan hruaitu pawl nan lung a ṭhawn tukmi ka van hmuh caah hin ka lawm. Pathian nih an umpi hna lai, kan ral he kan tei hrimhrim lai ti he tuzaan nan dirhmun hin ka van hmuh. Cun Hakha mipi hika hmun ah a kan zohmi minung vialte hna ke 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 cu ka thin a phang ke zingka ka thawh zong ka thin a phang zei ruang ti sin atu ke ke cin a kalpi mi ralrampi kan tei khawh lo a si si ahcun Hakha zong kan tei lai lo eh khoi ka ka dang ca zong ti a nung dih mi si Chinram vialte ca ti man ke keimah te khin ka ka sermon tawn tikah khin Atu tan ke ke ci an kalpi mi he kan tei khawhnak hrimhrim dingah kan si khawh tawk zan khat ah kan fangkua fanghra te zong kan si khawh tawk rungtlang zongah atu zan anmah um ti lo hnu zong KK ci ca thawh kan duh si ahcun rak thawh o an min tu kha ṭial u sih. Cun Hakha ca zong thawh u sih. Cun KK ci zong va thawh u sih law KK ci ah thawh nan duh si ahcun uh, 337 564 2098 number nam van kan hal lengmang ca khan an hnu lei te ah khan aa rak i ṭial ko e an hnu lei te zong khan van zoh khawh an si. Cun KKG ta ṭhiamṭhiam zong ah siseh Hakha CDF ca zong ah siseh 204 794 2628 hi he Hakha ca na thawh si ahcun Hakha CDF ca tiah vun kan ṭial piak law KKG ca ti na si si ahcun KKG ca tiah tu zan ahcun vun kan ṭial piak te ti zong kha vun nolh ka duh. Eh, ah kan hot te la kan biachimtu nih bia ṭha ṭha an hun kan ruah hlat sa nih hla ṭha ṭha an vun kan sak piak cang e kan i lawm tuk e. Nolh ka duh rihmi cu tunai ah mipi pawl nan buainak kha hika kan hot Pu Fung nih van hal mi kong kha ral doh lio pi ralram ah thil a cang cuahmah lio ah kan i cuhmi kha zeidah si ti kha kei cu ka hngal lo. Hakha zong nih har si kan mah ta tiah mah video kha la si le phot ve ko nga tu si zeidah kan a poi. Thantlang zong nih phot hna seh KK ti zong nih phot hna seh zei ruang ah hmun khat ah kan doh cu ta cu cun kan mah ta ti dih ko nga tu si zeidah a sual ma tiah kei cu mipi sin zong ah nawl le thanh kan duh hna. Sanate a donghnak kan chim cio mi ah khan statement a vung chuah tikah khan ho thil le zeitindah a kal ti kha a fiang te ko lai. Cucaah cun atu lio cun hmunkhat ah ra kan doh ko ahcun kanmah ta ti cio na herh si kanmah le pheih cio zongah phawt i chim ding a si ko lo maw? Cucu chimnak nawl kan ngei ma ngei lo ti zong kha herh si ahcun kan KKG lei kan hruaitu te zong nih kan herh si zong kan chim teo la. Zeicah ka ti si cun nanmah nih sawmmi kan si ruat i ka ruah e nan kan sawm ca kan rat cang ahcun pakhat ah kan i hrawm cang. Atu ah ka ti ri zeizat dah nan i ken zeizat dah in hal ti in hal hna usila tam bik a keng mi khoika dah an si ti zong khi a herh si nan chim ahcun khoika dah si ti kha a va thang khi theih ko a fawi tuk mi kha si ko nain a caan si rih lo caah atu caan ahcun kha thil a cangmi kha kanmah ta cio a si ko lo maw zeidah buai awk um mipi zong buai hau lo a tlang au zong buai hau lo cunak cun phaisa rak tho tho si do si kan ralhrang tu kha tei ko si kan tei tikah kha kha a phi kha a donghnak rak ra te ko lai. Cucaah a hmaan lomi minung paoh cu i doh ding zong si fawn. Pumpak min zong keimah zong rak ka do law doh a herhmi tette nan ngeih sin rak ka sawm u. Doh ka zuam bak a hmaan lomi ahcun cun a hmaanmi aa zuammi dirpi zong kei cu ka huam bak ti kha vun nolh ka duh. KKG pawl kan pa le kan hruaitu vialte kan ralkap vialte hna hi kong ah mi tampi nih bia a phunphun an in ti an in zeih hna lai nain lungnuam loin um hrimhrim hlah u. Kei cu aa fiang lomi nih cun an phunzai ve ding si ko miphun ral doh lio si caah cucaah cun tuzan ah thapek kan duhmi hna cu ral dohnak aa telmi phu paoh nih cun aa tel lomi belte nih ka firfir an lak e kanmah ta seh kanmah ram seh ti phun an tuah cun kha cu fir ti khawh si aa telmi nih kan chim ahcun chim cio dih ding si ko cucun a donghnak statement tu nih bia a chah te ko lai ti kha hi cu thapek kan duh hna. Vei bia van chim an ka thinphang ka ti kha mu bia kha fak deuh in chim a hau. Hi bantuk mipi nih kan thawh khawhnak dingah fak deuh ka ti tikah bia fiang khi a seromi a hrawnghrang in na chim ding nak cun chim law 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 kha ṭha deuh. Cucaah cun na chim dingmi bia a si ahcun chim law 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 na chim ngam ṭung lo cun a ka chim rih lai lo ti kha a piat tein chim ko bia khi va vel len ka hau lo tu chan ahcun kha bantuk kha mipi nih an celh lo bikmi zong si rua tiah ka ruat. Cucaah cun tuzan caan ah kan pu le zong bia nin hal hna tikah kan in hal hna tikah chim awk a ṭha rih lomi cu a hnu ah statement kan rak chuah le kan rak langhter le kan ta ko zeihmanh mi mai kha la kha lo um lo cun ahcun bia fiang tu kha a chuah tikah kan i palh lo kha biapi tuk ti kha nan chimmi kha van nolh ka duh. Cun hi ral he donghnak bik te ah kei cu tuzan cu hot ka si ve lo ca ti hika he kan mah zan si lo hi tunai ah hika kan pu le kan hruaitu Pu Fung te pawl kan pu le deuh amah group zan ah khan nanmah KKG nih nan hon chai kan pek hna lai tiah rak thu a thu duhmi rak thu ti a siseh kan mui ta ka va langh ve lai ta ka ti a ka rak thut ve nak si zeihmanh ka tuah kho lo zong nam caah ka mui ka langh mi he ka thinlung tak te bak in kan ṭanpi hna nak kha ka rak langhter nak si ti zong kha van chim le van thapek kan duh hna. Cucaah cun nan lungdong hlah u. Hakha CDF kan pa le nih tunai ah naite ka khat te bia nan chim e zeidah an in dirpi hna ti kha nan van hngalh ko caah khan atu hmailei zong ah hin an in dirpi an in dirpi nak he a fek chinchin lai e mah nakin nanmah zong nih Hakha caah hin hen ah ṭhawng hin kan dirpi te hrimhrim lai ti khi kan i ruahchan ve ko caah kan ral kan doh cuahmah mi KKG ram chung ral kan tei hrimhrim lai. Pathian thawng kan tei hrimhrim lai. Hin nih kan ralkap hriam tuarmi nunnak liammi tampi hna zong Pathian nih in tuar khawhnak le mipi sin zongah in tuar khawhnak thazaang chiatnak ah si loin kan ngaihchiatnak kan hacang kan i rialnak he phaisa i cang seh law kuan ah i cang seh law thazaang ah i cang seh law kan ral he a dongh tiang a hram kan chah tiang cun atu ral kan dohmi khi atu an kah lio cuahmah nak hin an kah dih hnu ah teinak kan va hmuh tik hna a khamnak ding zongah phaisa biapit lai caah KKG he daithlanh loin khoika peng paoh nih Hakha pi le KKG he cu number one ah kan ram chungah Laitlang chungah chia in thazaang pe zungzal ko hna usih ti te kha van chim le van cah kan duhmi hna seh ka chim sualmi um si ahcun van kai thiam law ka chim khawhmi cu mah te tu cu siseh nan ka theihthiam piak lai caah tampi ka lawm. Siseh kan i lawm. Patluang ṭha tuk ṭha tuk. Hi cu ti si ahcun vei kha kan ma vei lei in ka hin Christian caan vun pe ta usalaw. Ni hi ho zong ah hla lei zong kap hnih bak kemh khomi si. Christian nangmah se bia si zong ah biahal ding an chimmi cio mi chung in biahal ding na ngeihmi zong ah nangmah caan vun vun la ta ve law. Siseh Pu Thawng ka lawm. Kei hi biahal ding tiah tiin hin cun biahal ding cu ka ngei lo. E atunai ka pa Fung nih a rak chim bantuk in khan Friday zan le Sunday night ting khan thim aa ṭhenmi kan si. Kei hi Friday night ka si e. Atunai a vun chim khan cun ka lau tuk nan ten zei kham zei si ah tiah ka ti a tlai nawn ah hawi hnu deuh ah ka rak lut nan ting khan zei bantuk a si zongah KKG kan i dir kan in dirkamhpi hna nak kan langhternak kha si ve ko e. Mah ca khan tuzan kha tlai nawn a ka vun luhnak kha si e. Mipi sinah atu bantuk in vun chim ka duhmi cu atu KKG hi kan tei lo a si si ahcun kanmah Laitlang i atu lio ah Laitlang ah facang tunkhat a ting hnih hrawng phan cu ti mah nan theih cio chung Laitlang ah chungkhat a um lo ngaingai hi cu kan um hna lo e. Facang tunkhat a ting hnih te hna a vun phan cangmi ah khan cun atu hnu in hi hi KKG nih ral a doh cuahmah mi hi a tei lo si si ahcun Laitlang kan unau Hakha ka ti ko le hi khi khi a ummi kan unau kan chungkhat khi atu tlawmpal ahcun rawl ei awk kan ngei bak lo tiah kan sinah rak au ding a chim ding lawng ti khi an si. Mah caah cun tuzan ah tu zahan zan khan kan ṭhu i zahan zan le tuzan lawnglawng hi KKG kan vun aupi hna nak zan tuzan hi a donghnak a si ruangah khan mipi zei bantuk zei a si zong ah nan lakphak ti man te ma silo ah uh, zarhkhat te mall nan kal i nan va hmanmi zat te ma mate kha rak kan sum piak u law zaangfah tein hika ah hin nan kut vun kan sam ko u tiah ti kha vun chim ka duh e uh, a tampi zong kha chim awk kha a dang kha cu kei cu ka ngei lo e uh, Tuhnu hmailei zongah atu bantuk in ral kan dohmi kan tei tikah cun kan zapi tein ral pakhat kan dohmi a si hi a theipar kan va zun caan ah hin cun atu lio ah atanai nan chim dih cang bantuk in khan platform a dang ciocio in a dirmi kan si zongah ral kan vun tei dih ah khan cun theipar kan zunmi kha ava i khat te ding khi a si ko. Mah caah khan ral kan dohmi pi hi kan chawva, kan thlacamnak, Lai lei ah a ummi ral doh cuahmah mi nih nunnak pakhat te an ngeihmi chungah hin an pek cuahmah lio ah hin kannih nih hika in kan ṭhutnak hmun in hin ram thumnak kan um a si zongah kan chawva te nih rian a ṭuan khawh ko tiah timi hi philh hna hlah usih tiah timi kha tuzan ka chim khawh tawk siseh law mah vial kha si tampi ka lawm. Siseh, Christian tampi kan i lawm. Ka hin house ah cun vai ah anmah team ah cun tu hi bochan mi si dusa ten atu hi vun tlai thluahmah hmailei ah cun hi kan rungtlang zong kan far le hna nih awdawh he mui le sam he vun kan hruai te lai ding kan i ngaih ngai caan a vun pe thluahmah i cungah kan i lawm. Hi cu ti sia cun hla chikkhat te kan vun ngai ta lai i vai ah tangka rak tho lomi kha vai vun i dap hriat tuah u law kei ka tho rih lo vai ah zahan zong ka tho rih lo kei tuzan zong ka tho rih lo timi pawl kha vun i dap hriat tuah u law cu kar ah cun kan daina nih hla vun kan sak piak lai i cu dih cun kan caan kha kan vun pe lai. Kan president ka hin NA president zong nih biatawi tuzan tang ka thawhmi vialte lunglawmhnak si pek ah zeimaw update pahnih thum hnam sia cun vun kan tuah piak pah sala lawmhnak zong herhmi papoh kha mah nih vun kan chim ve te lai i tu cu kan hla kan vun ngai ta lai. Cu chungah hin a tlawm bik pathum litel kha vai ah 40 50 si pek 100 si pek 500 si pek pathum litel nih khan vun rawng to timi te kha KKG lei si pek ah Hakha si pek khan vun rawk to timi te kan vun chim ta ka duh kha si cun dai na nang ba caan si selo. Seh ka lawm tuk. Lai ka van peh ṭhan lai. Tucu teitu kan si lai timi hla ti gospel hla ti thazaang kan lak ṭi hna lai. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak. si kan nih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan dir bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le tilet cu hrang hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. A donghnak ah cun teitu kan si lai. Ka lawm tuk. Siseh kan i lawm taktak seh kan lu cawk ko lai siseh. Se hla a sakmi kha ṭha tuk i comment kha pek lo awk a ṭha lomi si ka voikhat nak Diana aw ka theih ve nak si kan fanu na aw ṭha tuk kan i lawm tuk timi kha van chim ka duh. KKG lei hrawng hi cu an aw he ka pia deuh lai tiah ka ruah la te a hlasak mi ah Laimi hlasak ka theihmi vialte le sit bik si sunglawi taktak si timi ka van chim ka duh te. Hmailei zong ah si khawh cun kanmah zong nih hlasak kha kan i sawm ve te lai kan telpi ve te timi te kha vun sawm ka duh. Cun na hla bia hrimhrim kha vun tha tuk te. Kannih cu Bawi Khrih fale khammi nih kan si caah a donghnak ah a dongh hlan cu kan sung pari lai tinak khi sa hla kha tlawmpal cu kan sung ve lai tlawmpal cu nunnak zong liam ko lai ti a donghnak cu teitu kan teitu kan si ko lai timi hla na kan sak piakmi kha ṭha tuk hringhran Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh. Cun zarhpini zan zong si kan tlawmpal te hla pi par vun pe ka duhmi cu kan Bible ca te Bawi Jesuh nih a timi cu nanmah miṭhalo hmanh hi tluk si chia le hi tluk miṭhalo hmanh nih hin nan fale cungah dawtnak nan nei si kaw ti vancung i ka pa ummi nih cun nanmah nan dawt deuh hna e ti. Ni ni caan ah kan tawnmi vialte hi kan biakmi Pathian a kan hmuh ko. A kan hmuh ko, a ngaih kan chiatpi ko timi kha philh hlah usih. Pathian nih a caan za ti cun teinak kan pek hrim ko lai timi te kha a tlawmpal te vun pe ka duhmi si. Mah belte kan lungdong hlah seh. Hi dothlennak kan i thawk ka hin kanmah sport ah dirhmun vun chim ta ning law. Bia he put ka vun i sum ngai ve cang si tu he cu te. Zei kan te lai nan mah te hna nih dothlennak tuah cu zei dah nan tei lai zei dah nan thiam ti kha tam ngai te sinate kan rak pah ve. Zei kan te lai kan ngakchia lio ca kan rak cawn lio i sabi le chungkuh tlimi cawnbia bantuk te khin chungkuh bantuk te kan lawn co ma voi tu hi CDF pawl zong saral cu kan tu cuahmah ve Pathian thawng in ni nia kum li kan phan ve cang kan ralkap pawl zong online chim ve mi cu confidence ngai tin ral kum li kan tu cang ral tu kan thiam ko cang an te i hi ka le ramleng zong in si kho tawk in Zoom in siseh pumpak in siseh fim a thiam mi kan mah kan thiam lo na te fim thiam mi kan auh piak hna i tu zong ah nan hei hmuhmi si tu i online lar ngaimi bom pawl zong kha hika hin ramleng kan hawikom pawl tha tin ruahnak he kan tuahmi kha si ko i Pathian nih teinak ha kan ka teinak le kan panhpi cuahmah ko timi te zong kha van chim ti duh i a ṭha lomi cu lungdongh kha ṭha lo lungdongh kha ṭha lomi si co atu bantukin an tei kho lai lo e cozah cu e ti bantuk kha ṭha lo kan tei hrimhrim lai zumtu kan si hi ral hi kan i thok ka khin zei kan ti lai pakhat pahnih bi el hrawng hrang aa thok mi piah tana khi si lo lungfim tein Kawlram pumpi nih an doh ve lai mi kan nau le lai mi kan fa kan nau le zong nih atu a dothlennak kal mi hi zuri saban si lo cu te Cathiam mi kan mah Hakha dirhmun lebang cu vun ten ta ka duh mi cu kan president te kan ralbawi te Bible siang dih mi pastor lawng te si lungfim ten hi hi kan do lo cun hi kan chan ah si kho lo tiah doh mi si cu ve bantukin KKG kan ralkap pawl si dih ko a hlei cun KKG hi ka palh sual cu ka ngaithiam u law atu i KKG ralkap pawl hi Kalaymyo i palik pawl ralkap pawl rak do hmasa mi khan an si le tiah ka ruat chan chan te pal no ka palh kho men cheukhat chan um hrimhrim lai mah lio tiah keimah zong nih khan kedan cawknak tiah ka rak au piang hai tlang au nak in thong hra reng lo mi si ka rak hmuh i mah kha atu nan president pa zong khi ka rak kuat i receive zong khi ka nei men ko lai pumpak ti ka rak i telnak si raltha KKG ralkap hi paraltha tampi nan um lai tiah chungah tiah ka zumhnak zong ka nei i i nanmah nan ralkap thong hi Laitlang le vialte Kawlram pumpi hmanh a rak lar hmasa mi nan si a dirpi phu nan si nan tha chia bak hlah seh nan lungdong hlah seh hruaitu pawl a hlei in nanmah nan lungṭhawn khan nan ralkap pawl kha va ṭhawng chin ding seh nanmah kha hi kan zei te lai a mei hawlpi engine pi a gas pi nan si nan lungṭhawng chin ko timi lawng kha tawi te ka chim lai kan za si lo nanmah bing ai rak ṭhutmi si ca te thazaang tu pek chin kan duh hna ka lawm tuk timi te kha tawi te van chim ka duh ka lawm thawng. Eh siseh ṭha tuk ka han siang hi ene kan president se caan tampi pe mi se atu man tuk tete ka kipin KKG kan he rian kan rak ṭuan lio zongah mah he rak kan hruaitu kan bu ten vai he Thlantlang he Zophei he Lautu he KKG he hmun kha ten ralkap hna training pek le zei zong hin mah zong keimah zong kan rak tlung i khat deng KKG kan nau le hna zong he ai ti man tuk te ten rian he kan rak ṭuan ṭi i dusa ten tu ah hin cun an ral tuk ning aa dawh ning an ral tei ning aa dawh ning ti mitlam an kan thianh piak mi ni khat ta hlan deuh hlan sau lak kan i rauh mi ni ni khat na an thianh ning atu i a vai cu company na kan ti ma tu cu bia cu kan vun kheng hoi lo e peng peng kan vun chim mi kha Kabani. Kabani Kabani okay vai ah ma Kabani an tuk mi zong he an i foih ngai hi kan nau le vai ah nunnak le kutke zeimawzat umna a liam nain sakhan an kan lak piak mi pawl tam lak a si vai ah ke kan ral tuk dan tete experience la thil sining zoh dih tikah hin mun khat te kan ṭanṭi nak le nan ṭanṭi cio nak he ral teinak ah phi kan chuak thluahmah ko i cucaah cun ka hin kan president te KKG sia kan usiang te sia ka dangdang CDF kan president te vialte nan cung zong ah kan i lawm nan cawlcanghnak le nan retheihnak le nan mit kuhvuai lonak le zeizong vialte atu dohthlennak ral teinak zong ah hin dusa ten a theih a vung par ko timi te zong kha khan vun chim ta ka duh mi cu si e cuti sia cun farfar hi ka khat men te vun chim ta ko tuah sala lunglawmhnak si pek zei si pek comment si pek tlawmte vun chim ta sala ma di cun biahal ok pakhat te ka neih mi ma cu biahalnak ka vun tuah ve ta te lai. Pu Thawng ka lawm tuk. Atu zan caan ah te CDF KKG nan cungah khan tek keimah pumpak in khan ka lawm tuk. Cun ke nan caan tampi lakah ram le miphun nan dawt ruangah te caan nan pekmi ka hmuh tikah hin kan upat tuk hna. Kan tei hlan tiang Bawipa bochan bu tein i zuam chin ko u ti kha thazaang vun pek hna ka duh. Cun a donghnak bik te ah chim ka duhmi cu Daina ka nau kha te na aw ngaih a nuam tuk ram le miphun ca siseh Pathian nih a sunparnak ca khan in hmang chin ko seh ti kha vun chim ka duh tampi ka lawm. Siseh ṭha tuk far tampi lunglawmhnak kan nei. Ko thang ko le bei tu he. Okay. Ma cu cu si sia cun kan caan kan vun kan hlan zei dang ka vun kan hlan te ah ka hin vai kha KKG kan president supporter like kan president kha tlawmte vun hal tak ka duh i tu kan dohthlennak hi kum thum kar kan hlang hna i nan theih bantukin ramkip in an cawl kan cawl cio ramchung zongah kan nau le an cawlcangh ning vialte hi tu kum thum lei kar kan hlang i i pau dohthlennak hi kanmah vai ah vai CDF kan si caah khan pau dohthlennak hi a biapi bak ko ti hi keimah pumpak zong hi ka ruah ve mi khi si i pau dohthlennak in hin ni kan ral vai ah khi 21 hnu a chuakmi tu uknak ting hnu i ral teinak ah hin a biapi ngai ko ti ka ruah mi khi si keimah vai zong hin e Burma ram chung ral dohnak ral tuknak vialte lak zong ah hin khi zei kan ti lai vai ah hi bantuk ton bia um bal lo ti khi ka dirhmun cu si i cucaah cun nangmah pumpak in tapau dohthlennak hi zeitluk in dah a biapit mipi vialte kan cawlcangh khawhnak ding ca channel pakhat bantuk zong si kan i bawmh khawh dihnak ca ding ca channel pakhat bantuk zong si ti bantuk tete kei ka feeling ning si nangmah la in tah hi hi pau dohthlennak hi a dih donghnak biachattu ral teinak hmunhma tiang a kan phanhpitu pau dohthlennak a si lai tiah na ruat maw siloah atu lio kan cawlcangh ning hnulei ah kan tolh deuh hei ti bantuk hna na ruat maw kum thum chung kan cawlcanghnak vialte he a tlang pin vun kan zohpi hnek tuah law tu i vai ah kan ral tuk vialte a tlangpi vun kan cuanhpi hnek tuah law i president pakhat na si tikah tampi thil kha hmuh theihmi um lai KKG cawlcangh ning zong in ka dangdang cawlcangh ning zong in cun atu bantukin Chinland Council te hna kan cawlcangh dan political platform pawl kan cawlcangh dan pawl zong hi ta na hmuh ning na lungdi riam maw siloah kan i tharchuah deuh ko kan i tharchuah deuh a hau na ti maw timi te kha ka hin vun kan chim kho ve ding in cu cun vai ah pufung nih mah di khan chikhat te vun ka chang ta seh law ka battery pakhat hi a vun vai i ka vun chat ta lai i bia bia lehnak dih khan pufung nih vun ka chang ta te seh law zaangfah ten. Siseh, pathawng kai lawm. Makhan van ka hal mi kha minute second 5 chung caan kan pek rak let te ka ti lo do or die te ka ti lai ka ti. Tu kan pau lo thlennak si maw? Kan thi lai maw? Kan nung lai? Ti te lawng um te khin ka hmuh si. Kai lawm, na van ka hal mi kha keimah nih ka si khawh tawk ka hmuh ning tein ka hon chim lai i ka chim palh mi a um sual cun attack ka tuah mi si lo khan keimah ka hmuh ning te a si KKG ai ka awh lo timi te tu kha te van chim tak ka duh mi si seh law tunai i pu pu kan pu siang supporter president nih khan mention a van tuah mi te kha tutan pau do thlennak ah a mak ngai mi tuanbia KKG hi Ka lung a dok tuk le kan lung a dok tuk caan zongah thazaang a ka pe tawntu te pakhat ai telmi cu makha ka si. Tutan pau dothlennak Kawlram Burma, Burma ram pumpi Kawlram ka ti ti lai lo eh. Mi hi Puzing Cung nih Burma te Kawlram te hlau Burma ram si. Kawl mi ta lawng si lo ti kha chim lengmang tawn mi si. Burma ram dothlennak tutan pau dothlennak ah khuaruahhar thil bak a simi cu khi Burma ram chung vialte i an ngeih chunchai le lai meithal le thingtung le lum he uico pawl a lok dir onh tu hi KKG an si i kha KKG tuanbia kha vawlei cung dok hlan ah a thi ti lai lo ti hi chim lo awk ṭha lo kanmah kan Burma ram tuanbia mu tutan dothlennak ah hin a thi kho hnga ding lo dingmi tuanbia a si i Kan Burma ram tu chan i min ong uico pawl nih ana a van ting i a thi hmasa bik zong hi kanmah Kale Kabaw kan kaw chung minung hi kan rak si ko hna. Tuah CDF KKG pawl i supporter vialte a lu ummi hna pawl minung hna nih kha an rak tuk hna i an pawl an zeitluk in dah an rak tuar timi an chim ahhin khi an micu an rak chim lio an an van ka chip i ka mitthlam ah cuang mi zeidah si ti si ahcun Kawl holh in taye ka te mithla ka khi puan rangpi ai a thi he hnai he a pum puluk a khat mi bantuk dirhmun tiang khin kan nau le khi ka le i a rak i thok ah a rak dir mi an si. Kha lio ah khan Laimi 90% nih hin rak pek a si i Laimi lawng a si lo Chinmi lawng kan si loin anmah Kawl pawl le Tainta dang vialte nih khin thazaang pek bakmi kan rak si makha lio ah khan an kan min zong rak lar ngai i thazaang tampi an rak kan pek tihin ka rak ruah keimah nih hin cucu a dik ko rua tihin ka ruah tu tiang han sihmanhsehlaw kan dothlennak lampi ka van cuanh thluahmah tikah zei ruang ah tu ah mihi dirhmun he kan dir timi hi ka von i fiang ngai i tlawmpal te ka pe lai lo na ten alak kar ta ten ka nu bi dothlennak hi kan i tim taktak maw ti hi ka ruah caan zong tampi a um timi te lawng te kha ka van chim lai mu maka te kha a biapi ngai mi ka point cu si keimah nih meng in na ten tu zan ah maka kong kha chim khi kai tim lem tawn lo ka ti lai cu ti si tu pau kan dothlennak hi hnulei ah maw kan tawn hmailei ah dah kan kal timi pakhat te na von mention mi ah khan van leh kan duhmi cu tihin keimah nih ka hmuh. Tu pau dothlennak hi hnulei kan tawn, hmailei kan tawn tiah von tinak nak hmat hin Lai kanmah Chin miphun hi zeidah kan lung ah a um tawn timi ka hmuh bikmi keimah nih kai fiang bikmi hi hruaitu hi hlam ah kan palh tuk tawn maw ti keimah le keimah ka check tawn mi cu si ko. Mipi nak kan hruaitu hi mu tam tuk te keimah zong hi mipi pawl hi ka mawhchiat hna maw tiah van tuak tikah kum thum kum li kan kal chungmi vialte mipi nih kan chuahmi phaisa ka van tuak tu lio kan dirhmun keimah nih hmuh tawk ten ka hoi tuak chun tikah ho hi dah ai palh ti hi ka van hmuh tikah general pin cun hruaitu kan i palh nak hi a tam ko lo maw ti hi cu ka keimah nih ka fian tawk ahcun mu kan dothlennak a hmai kan tuan maw hnu kan kal maw timi nak hmat in khi khi cu keimah nih khin cun tam ngai te cu ka van ruahmi ah ai telmi pakhat ah ai tel fawn. Cun point pathum in ka ṭhen in ka halmi kha a tlin lo sual si cu van ka theithiam te a tawinak in chim ka duh ca kan a sau cang ca hin kan pau dothlennak he kan tei lai maw tei lai lo timi kong ah khan tunai i makha kong kha ni kong chung in ka van in lehmi si do or die kha si. Tutan dothlennak ah kan tei lo a ngah lo cu mipi bang na rak thei u. Kanmah supporter pawl nih hin kan inn lai lo. Nan tlik tak mi kan tlik tak cio mi kan chungkhat sawlawh kan miphun hawi nih an inn bak lai timi hi cu mi hi kan tei lo se North Korea khi nak khin kan sual hnga a su te hnga maw ti hi cu keimah nih ka hoi mu a chia bik ka hoi hmuh mi khi mu kan phan lai lo ti awk tha lo. Ca cun mi hi kan tei lo ah hin cun cun ma cu lio hma ca tu lio caan te hi this is the right time ka ti lai cu. Burma ram new vialte kha va zoh ulaw tu hi a ka kip ah hechet AA nih an nam khika zawn lai ah thlang lei ah hechet tu bak an nam thluahmah lio pi si tu ah kan tuahmi zong hi a hmaanmi a dikmi caan si tiah keimah nih cun ka hmuh. Cun mu cu he ai pehtlai in kan tuahmi a dikmi a hmaanmi a caan lio bak si tiah ka timi leng si loin a donghnak bik ah Hakha peng le tlang vialte Thlantlang CNA kanmah KKG kan si ah ral kan tuk tikah hmunkhat ah kan tu hmailei zongah kan tu rih lai i aman silo ral kan tuk tikah khan zei bantuk in dah a kal lai CC nih a kalpi mi si pek ah KKG nih a kalpi mi si pek ah CDF Hakha nih Thlantlang nih a kalpi mi si pek ah atu lio te hi timhtuahnak caan kan ngeih lio si timi te hi a biapi taktak mi si. A luan ciami kum thum chungah mipi pawl nan cawlcanghnak cungah kan i lawm tuk nain mihi nak hin a von ṭha deuh hnga dingmi tuzan ah nolh ka duh rih ko mi cu voihnih voithum zong nolh voi zakhat zong nolh ka duh rih ko mi cu khale ciahmah hle ka ṭhawng ti cu si bak ti hlah usih. Kan ralkap hna an i hliam hnu le an thih hnu lawng ah a lungtho mi si bak hlah usih. Matu hlan ah ka chim kha do or die si. A kan thih lo ahcun kan nung lai maw kan thi lai ti lawng si. Thih maw na duh deuh? Kan ram sung ti kha si ko. Kan nung lai. Kan ram cu kan sung bak ve North America North America ngai cu North Korea nakin kan su deuh mi dirhmun ah kan phan kho men ti ka cu uico pawl an thinlung put ka doh tikah hin ka hmuh ko hna. Van tuak u. Tuah hin tu i jet fighter khi international law in hman a ngah lomi ram chungah hman ngah lomi khi mipi thahnak kan hman thluahmah ko khi mu. Mikhi vialte uico pawl minung na vialte khi kan khuate kan ram ah khin tu ah khin khuate lei vialte khi tu ah khin CDF vialte le CNA vialte um hlah usilaw a hlan kanmah kan ngakchiat lio bantuk kan uico pawl khi rok vak kho na salan duh tawk in kan a thi deng hma a hnga mi kan pi le kan pu kan nu le kan far le vialte khi tu kan an him lai te nan ruat maw? Hohmanh nih nan ruat bal lai lo. Natin nan ruat lo natin tu tiang eknawn nan pek khawhmi tu khuaruahhar cu si ve. Khi ca khin capo biatang ka holh sin ka timi cu Laimi hi cu Khrihfa kan si hme maw tiah khin ka ti tawn. Khrihfa kan si bal la lo ti cu a tlangpi khin ka chim pah tawnmi khi um tawn. Khoi chim duhmi ca cun dothlennak a biapi bakmi cu tu ah Hakha nih nan kalpi cuahmah mi Rungtlang Rungtlang hi cheucheu Hihi kan lak hau te an ti cuahmah mi Hakha mipi na rak thei bak um hmailei ah. An lak tikah Rungtlang an kah tikah ka thawh te lai timi cu a si lo. Kha kha khale ciahmah hle ka ṭhawng ti cu si. Kan fa a tlak hnu hlei dot kha sullam a ngei ti lo. A tlak hlan te ah hin a caan nan ngaih lio te si. A biapi bak ma kha kha. Kan dothlennak kum li chung vialte ah nihin ni tiang ah kan weakness ka ti lai cu kan aa chet kan tlamtlin lonak bik cu Chin miphun nih kan ralkap a thih hnu lawng ah phaisa kan thawh lai timi kan tam tuk. Hihi cu ai palh bakmi ruahnak si tiah ka hmuhmi si dothlennak ah. A zei bantuk miphu na si zong ah hi cu rak thei bak. Ral kan tuk tikah kan ralkap hna an thi ral ral nan tu lo hme cu zeidah kan in bawmh hna hnga ti bantuk hna kha cu a dik lomi idea bak si ti kha cu rak thei bak ko. Mah kha ti kan kal peng si cun zeitik hmanh ah cun vei lo ah ka rak chim kanmah supporter le tu leading body pawl ka ti lai cu operation kan tuah hlan ah kan nau le sinah ka chimmi cu Ore cu amin ka van theih cu ah na van theih lai ka chim lai a chimmi cu ah ka chim peng ko mi cu sorry kei ka thluak tu tlau ka ti mi kha thingkung pakhat khi hau nak ding ah khin minute 5 a minute na nazi cheu maw nazi pakhat maw si pe ko seh caan ka pe hna seh law a caan chung i cheu thum ah cheu hnih cu ka hreitlung ka tat lai timi pa kha nan van theih ko lai. Cucaah cun preparation timi zeitluk in dah sullam a ngeih timi cu mah kha si timhtuahnak kha. Cun tu ah Rungtlang lak ding Hakha mipi vialte Hakha peng le tlang Thantlang peng le tlang Chin miphun vialte timhtuahnak kan ngeih cuahmah lio ah hi a biapi bakmi si hi hi daithlan lo ding si. Operation biatak tein kan thawk cang lai ti cun a sining ahcun tlang hmat au ti ding si lo. Kan information zong thanh ding ti lo. Kan tuah hnga dingmi kha a dil loin a dir tuah kho hnga dingmi kan kuan long kan herhmi vialte zong a dihlak tein timhcia tein ready in chiah ding cang i a tuah hnga dingmi kan si tu ah hin. Makha phun in kan kal si ahcun tu kan tel kan kal cuahmah mi pau dothlennak hi kan tei hrimhrim lai. Kan kal lo i mipi nih ral an tuk tik lawngah ralkap an thih tik lawngah an hliamhma tik lawngah ti mi ruahnak bantuk phaisa kan thawh peng rih ko si ahcun zeimawzat cu ai bang rih lai ti kha kei cu Pu Thawng a sau nawn ten ka bia ka van na bia ka van tam pah na khan a sau nawn ten ka van in leh rua ka ti van ka thei thiam lo seh kai lawm. Cun tuzaan caan ah caan kan ngei ti lo i a rak thawhtu, a rak kan telpitu, kut a rak samhtu mipi vialte nan cungah kan lawm tuk hringhran. Nan rianṭuan, nan umṭhut, nan umkalnak ah Pathian nih hlawhtlinnak in pe hna sehlaw hmailei ah kan miphun le kan ram caah dothlennak ah kan tei hlan lo hmunkhat te ah kar hlang ṭi hna usih timi in ka bia ka donghter kai lawm tuk. Siseh oh siseh law tukhak battery vun vun vai i Pu Fung nangmah caan vun in pe ko ning loin update ding herhmi si ah vai ah nangmah nih vun kan kalpi law uh, anmah vai KKG lei zong kha update vun kan nangmah dih in vun kan tuah piak chih te hna seh law nangmah caan vun in pek. Siseh Kanmah lei kan update hmasa lai lo. Anmah lei kha vun update hna sana tanai kha an zel number hna pumpak rak hal men atu hi thli ten tam nawn te rak lut men cang lai. Hi anmah lei kha vun tuah mana selaw anmah nih caan kha a sau a tawi ti lo in te pungman tein zalong te khan vun hmang ko hna usih. KKG lei kha update tuah hmasa ding in kan vun caan kan vun pek ta hna. Oh, e e lo e lo keimah nih ka rak tuah la pasan. Si tu update a von lut ṭhan mi hi kulnak dawt sung sinin dollar 50, John Chin sinin dollar 300, Van Hu sinin dollar 50, Christian B ai ti le mah hi biak maw si bor maw si hi ka hi amah ai ṭial ning in ka von chim ko lai. Christian B par ai ti dollar 50, Ṭial Mang Chum dollar 100 ka tiang kha update kan von neih khawhmi si si pechantu nan dihlak cungah kan i lawm tuk tinak ah kan pei von beng ṭhan rih usih. Si pechantu nan dihlak cungah nan ṭuan kawlnak ah Bawipa tu nih lam in hruai hna sehlaw lei thluachuah van thluachuah Bawipa nih in pe chinchin ko hna seh ti kha lawmhnak tawite von chim kan duh ka ka lawm. Siseh, kubia kan i lawm. I kanmah lei in kan vun update ve lai i ka hin 16 tiang kha update Henry Chan Uk tiang thang tiang kan rak tuah cang i te. Kai kan lit chungin a ummi cun kan lit chung um rih lomi pakhat cun Canada lei in pakhat cu kan vun ngei ve ṭhan i atu ah palei sarihnak Zatin Mawng Cinzah dollar 50 cun Ngun Hram dollar 50 cun Sui Uk Thang Hniarlawn dollar 50. Cunin ka hin keimah ka pu Pa Siangte khua DC ummi Pu Van Cung Thawng nih dollar 50 a rak sanhmi tlamtling te kan hmuh. Cun Canada dollar lei in Pu Ze kan timi Pu Ce Uk Thang Dawrthar khua bawi Hakha Dawrthar khua bawi Pu Ce Uk Thang nih dollar 50 nan rak rawnmi tlamtling tein kan hmuh i a pe ciami nan zate cungah kan i lawm. A pe lai dingmi nan um rih lai te zumhnak kan kan ngei. Kan i lawm cia. Cun ka hin a vun tra ṭhan Bawipa ṭha mipi nan kan i lawm. Nan cungah aa rak i peh ṭhan lai i ka hin Sui Uk Thang Hniarlawn tiang kha ka vun tuah i Pu Van Cung Thawng zong kha khan ka rak tuah i a karlak ah atu ah bank in a rak lut ṭhanmi a si. Ṭial Mang Chum dollar 100 si i tunai KKG an vun tuahmi khat aa tel rua ka ti. Cucaah cun 100 va ve an rak rawn tinak si. I zeiti an rak rawn paoh a si ah tuzan cu KKG auzan si ko caah khan CDF Hakha ti min catial mi te um si le kanmah CDF Hakha nih kan lak te lai i KKG min aa ṭial si ahcun KKG min tu in kan rak kuat ṭhiam te ko lai ti zong kha vun chim chih ka duh. Cunin um, tluang zak tluang zakher ti si te na min kan vun palh sual si le rak ka ngaithiam te law. Tluang zakher dollar 50 cun Bawitling dollar 50 vancung thawng kha cu tanai ka rak update cang i te kan i lawm taktak. Kan kut kan bengh mi zong kha kut kan vun beng ṭhan rih lai te tharin kan kut vun beng ta rih hna seh. Kan i lawm taktak. Ruah lo pin phut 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 te a rak lut te update kan i tuah mi te zong um len lai. Nan min kan in hrelh sual mi hna zong um lai. Cunin bank to bank a kal tikah karlak tete ah caan i a phak lo i Kan ngunkeng nih update kan tuah lo cun nan min kan in hrelh sual hna zong ah khan kan chim zungzal mi kan page tu ah khan CDF Hakha North America page tu ah khan update kan rak tuah peng te lai timi te kha vun si law si ahcun kan caan a vun kal pah i ka hin hiti hin caan ka vun kalpi lai i Pu Tluang kha tuzan thlacam dingin donghnak thlacam dingin rak kan timhpiak than te. Kan nih hramthawk zong ah kan cam, donghnak zong kan cam i makha kha Sunday le Friday kan i dannak hna a si sual si rak kan theithiam te te cam lei paoh cu sual lo. I donghnak thlacam ding khan rak kan timhtuah piak te ti kha vun chim cia ka vun duh. E ka hin Pu Biak Hmun Lian kha kan vun hal hmasa lai te hal tikah nangmah kha caan kan vun pek hmasa lai i tuzan hi ka hin nan rak ṭhut tikah hin caan zong pek zia kan thiam lo ruangah maw cu lawng si loin biahal zong hi a biapi ngai i bia hal ding a um komi kan in hrelh sualmi hna zong tampi um lai ti zumhnak kan ngei. Cucaah tuzan zongah kan in halmi hna lengin kan in hal khawhmi hna lo chung zong khan nangmah nih tuzan caan ah mipi sinah zei bantuk dah biacah na duh? Ka rawng lei ummi ralkap hna caah zei bantuk dah biacah na duh? Cun media tampi kan um, supporter tampi kan um, cu bantuk hna cun tah biacah duhmi, lawmhnak bia chim duhmi te kha te tlangkop bantuk tein vun kan chim piak law mah di cun ka hin kan unau simi Peng Hnin Thang an rak sawm lai. Cu di cun Austin kha tlangkop tete khan kan vun kal lai i cuticun caan kal khawh kan rak i zuam hna lai. Cun a donghnak hla kha far far na camera na on ahcun na ready tinak si, na on lo ahcun ka ready lo tinak si lai. Na camera te vun on kho ta lai ma. Okay. Ca vun kan kuatmi khan a kiar rih lo tinak si. Ca cun ceipo si selo ka hin Dyna kha tain khan in a donghnak hla fung kha sak piak ding zong kan timhtuah ta rak kan ngaih piak che ka vun sawm kan duh. Siseh, Pu Biak Hmun Lian nangmah tlangkomh chim ding in kan vun sawm. Hello, hello, Pu Fung. Si a voi hnihnak caan zong ka vun hmuh ve ṭhan i ka lawm. Si hmasa cem ah tu hi ka von chim hlan ah kan mah KKG lei kan chairman pa kha rian herh zong si cun a dang tete dam lomi zong khan um tikah khan ka von lut kho te men lai lo a ka ti. Keimah zong hi ka aw hna zong hi tlawmpal von pit pah lai mipi lei zong siseh atu hi ka i upa ṭihzahmi upa vialte hna zong kha ka von khuh pah sual hi ka atu hi ka aw hna ka hnar lei in a von chuak pah i ti kha te kha a ruah zia tu kha rak ka thiam te ko law timi kha a von in nawl chih hna kan duh. Si a voi hnihnak ah tu hi tuan ah ka von chim bantuk in khan a herh si le a herh ning in nan kan dirkamhnak le nan kan umpinak hi cu tu ha mipi kan zapi vawlei cung i ummi vialte nih hi rak kan zohtu nih khan cun kan theihmi kha si ko cang. Zeitluk in thla hna kar ah nan kan tal tan nan kan zohkhenh timi kha theih dihmi kha si ko cang caah khan a herh ning in khan hmailei zong ah khan a kan hmang ti lai lo atu hi a donghnak si ko lai ti zong kha chim khawh si lo a herh si ahcun a herh ning in khan a kal te ko lai i cun atu ah mah kha Pu Fung na von ka hal mi hal ti zong kha si lo i keimah lung ummi tlangkawmnak tein khan ka thiam tawk in khan ka von chim te ko lai ti mah kha ka von chim hlan te ah khan atu ah khi ka lei atu ka ka bani si ka bani ti kha a khua taktak kha atu a khua neitu nih an von kan chimh tikah khan kan von i fiang ve. E, chim ka duhmi cu khi ka lei in atu hi an von nor cuahmah i an von nor cuahmah i atu tiang ah cun kha kan VP zong nih khan update an kan pek i a zapi ṭih cia deuh in cun von chim awk zong kha har lai von ti caah khan ka von chim duhmi cu khiti lei ah khin a biapi deuh deuhmi timi cu tu ah hin an von kan lak piak thluahmah cang i kha chungah atu a donghnak lei deuh ah cun hika hin khuapi khuapi deuh in Kale zong kha von timhtuah von lak si te lai. E, timhtuahnak kha um von lak si te lai tikah khan kha tikah ka von chim duhmi cu atu bantukin hika hin Hakha lei kan nu kan pa u le nau hna zong tu bantukin timhtuahnak nganpi kha von um lai tikah khan atu hi kan thawknak lawng si kan donghnak si lai lo timi kha von nolh chih ka duh. Cun hika hin tunai kha Christian kha a theipar lei te kha tlawmpal mino nih cun mah hi tam deuh nih cun kan von thei thiam lo. Zeidah a si ti ahcun a theipar lei atu kan ral dohnak hi kan tei lai ti kha cu zakhat ah zakhat cu minung sinak lei in cun kan chim kho lo. Sihmanhsehlaw kan tei hrimhrim lai timi hi cu zumhnak a um kan zumhmi si. Zei ruangah ti ahcun atu Kawlram vialte khuapi Kawlram myo pawng 352 hrawng a um ti si tikah atu ah hin zatceu dengmang 95 hrawng hrang hi lak a si cang tiin hin theih a si khuapi deuhdeuh pawl hi. Kha vialte kha a si tikah khaka khan zeithla von lak von langhter ka duh ti ahcun kha chungah khan a theipar te kha tu kha tlawmpal a von chim. Hi mino nih hin tampi kan i fian hau. Atu ah Lai lei ummi zong si u si, Kawl lei ummi zong si u si law hihi kan i fian haumi cu zeidah a si ti ahcun atu ah kei hi atu ta kung ah khin lei thuangmi ṭawngtu lo tuahmi kan si, facang hmun tuahmi kan si tikah Kali hrawnghrang i Kali hne Sagaing i Yauri lei khi cu um rih seh. Kali hrawnghrang hmanh i facang a chuakmi vialte nih khin kanmah khika Kali Kali hne i Kali ka bawi ummi lawng si loin kan Lairam vialte khi a kan cawm khawh dih dingmi si. Khi vialte khi a kan cawm khawh dih kanmah hika Kali Sagaing hrawng i ummi lawng buhmun nih khin mu khi vialte khi a kan cawm khawh dih dingmi kan si Lairam Laitlang lei he Kawlrawn he khaka khan zeithla von chim ka duh ti ahcun kha a theipar atu hi kan dohthlennak hi atu ah tam deuh cu mipi nih kan hmuh khawhmi cu kan ral doh cuahmah liopi ah hin kanmah le kanmah zong tu ah hin kan i doh ti si kan i si kanmah le kanmah zong kan i doh. Hihi cu mi vawlei cung thil kal umtu ning kan zoh tikah hin a chungah pakhat pahnih cu hihi bantuk i mah ṭhatnak le mah zawn lawng a rak i ruatmi ka bantuk tete harnak a chuahpitu kha cu um phung hrimhrim si ko. Sihmanhsehlaw kha a chuah a ummi hnih khat te kha kan zapi a kan hrawkhraltu, kan zapi a kan hrawktu ding phanhter loin hi vialte hi zeitin thla kan tei lai, hi kan rampi hi zeitin thla kan lak khawh lai timi kha kha a karlak i a kan hrawkmi te hmete kha i dohter loin atu bantukin hin lungkhat tein hin ṭangṭi in hmainawr ṭi hna usih. Khaka khan zeithla von chim von langhter ka duh ti ahcun kha kan co hnga atu kan ralpi kan co hnga dingmi a theipar kan von zun te tikah khan cun atu kan Lairampi khi Kale Kale Kawlik mu khi kan Lairampi khi atu ah Chinrun in atu kha Hakha lei i kan president Pu Siang zong nih khan von chim atu khi Chinrun in khi pin lei vialte khi kha vialte kha hi kan dohthlennak pi a von kal dih tikah khan cun kha vialte kha zeitin thla kan zohkhenh khawh lai i zeitin thla hi kan zohkhenh ning a si lai timi tu kha hi kan ral kan tei dih i a pin lei belte tu ah khin cun ti atu bantukin atu kei ka hmuhmi cu atu bantukin kan kal ah hin cun ti ral kan doh hlan i thei thei teinak a par kan tem hlan hmanh in hin pei hi zeitin thla kan i hrawh la zeitin thla kan i thah la timi pawl ruahnak a neimi hi kan um cu ka hun chim bantuk in khan kha ruahnak kha atu kan zapi Laimi vialte kha ruahnak pakhat pahnih a neimi te kha i donhter loin kha kha ruahnak chia a neimi ruangah khan te hi atu bantuk i kan dohthlennak a kal dingmi hmailei ah a kal cuahmah mipi kha thazaang derter in maw hmailei ah a kal cuahmah mi kan dohthlennak pi kha hnulei kirter ṭhantu ding si loin khan ti hi bantuk tete a ummi te kha i donhter loin khan von kal chin chin ko hna usih timi te kha khate kha von chim ka duh. Cun ka von nolh ṭhan ko lai i atu ah atu kan i hitihin Laimi vialte media tlang kan aumi vialte hi zeitin thla na hmuh zeitin thla mah hi kan kal ning si lai zeitin thla na hmuh ning timi ah khan cun Pu Fung kei cu mah hi thil ṭha a si ko tiin ka hmuh. I thil ṭha a si hihi i tuah cio ko hna usih. Hi tlang aunak hi thil ṭha a si tuah cio ko hna usih. Amah belte cu atu i kan von tuzan zongah khan khatlei ah minung kan si bantukin kha kha cu a phung si ko zeidah a si ti ahcun tuzan zongah kha kha kan daron kong ah khan mu tlawmpal buainak tete von um kha zong kha bantuk tete zong kha a biapi cu atu bantukin media tlang kan aunak hi si a biapi cu. E ka von chim duhmi cu hi bantuk ah a phoih si tete amah le pengtlang ah pengtlang dang tete kan si tikah khan kha kan von i theihnak ding ah cun hi atu hi zei ruang ah hi bantuk hi an kan tuah piak timi zong kha von ruah ding si cu atu bantukin hi thil ṭha a theimi hna le a thiammi mifimmi hna nih atu bantukin pehtlaihnak ding le atu bantukin kan hmannak ding a simi zawn ah hin hmang hna usih law pehtlaihnak hi zeitinthlah a feh chinchin lai ṭhatnak ah kan hman lai timi tu kha a thil ṭha hi cu Laimi nih hin i cawn chin vingmang usih law thil ṭha hi cu Laimi nih hin kalpi ko hna usih i cawn ko hna usih a karlak ah tuan zong ka von chim bantukin khan thil ṭha lomi a kan hrawktu a kan dotu hi cu umphung pei si cu vawlei cung pei si cu mah hi cu minung duhnak cu zei an ti minung duhnak cu thlarau hmanh nih a zul kho lai lo pi a pe kho cawk lai lo pi an ti Kawl sakapung zong ah an nei ko e kha si caah atu bantuk i kan tlang aunak tete hi a phoih phoih si a dang dang in kan neihmi cio hi thil ṭha a si a ṭhatnak lei in hman i zuam hna usih kalpi hna usih amah belte cu a karlak ah bia tete a um kho. Kha bantuk bia kha minung kan si bantukin thil a fianfai hnu ah ah mah hi cu chim awk a ṭha a fiang a fiang fai hnu fiang tein kan theih hnu ah khan mipi sinah theihter a herh si le theihter theihter awk a herh lo si le ah mah hi cu theihter ding ah thil ṭha zong si lo timi kha cu theihter lo zong ah khan poi lo ka von chim duhmi cu atu bantukin hi bantuk tete hi media lei zong siseh thil ṭha a si ko kei cu ka hmuh ning keimah pumpak ka hmuh ning mu thil ṭha a si ko timi kha von chim ka duh cun a donghnak bik ah a si tu bantukin hika hin ai hmu bal lomi cu tam deuh ai hmu ai hngal bal lomi cu tam deuh kan si e si tu bantukin hika hin kan von kan chim voi hra lunglawmhnak hi cu chim peng cu hau ko hi lawngte nan chim tiin rak kan ti hrim hrim hlah u lungthin tak tein kan i lawm taktak kan i lawm i atu ah ka von chim ma kha atu mipi lei a kan zohmi zong si hna seh cun a bik in hika lei nanmah Rungtlang Authawng Hakha CDF lei kan zohtu mipi khuaza ramkip i ummi vialte atu kan von chimmi hi kannih zong ramleng in kan si khawh tawk tein a hlei in a neimi hohmanh kan um lo. E kanmah hika hin taktak te ahcun chungkhat u le nau nu le pa hmanh ṭha tein kan i zoh kho lo. Mi tampi soisel kan tong. Amah unau a chungkhat a nu le pa hmanh a zoh kho lo, a dirkamh kho lo ti hna zong soisel mi tampi kan um ko lai. Sihmanhsehlaw tha chia hrimhrim hna hlah usih hika i tuzan i a rak thlumi ka rianṭuanpimi ka hawile vialte hna zong soiselnak phunphun kan tong cio ko lai. Sihmanhsehlaw kanmah nakin a herh deuhmi bawmh a herh deuhmi kha pei an um cu timi te lungput nei in cun a bik in tu lio caan hrimhrim hi cu a caan hrimhrim lio pei a si cu. Ya bawmhchanh awk a herhmi amah a chungkhat le a nu le pa hmanh a bawm kho lo duh duhning in a zoh kho lo timi soiselnak an um zongah khan ka kha cu minung phung si ko. Kha ruangah khan i dawnkhanter hrimhrim hna hlah usih. Cun tuzan ah mipi lei zong kha kan von chim bantukin khan kan duh hi a fak tuk tu lio ah hin mu. Kan duh a fak ngai. Kan duh a fah tuk tikah khan khuama caan ahcun nanmah mipi lei zong si hna usih cun kanmah upa hika hin rianṭuantu upa hna zong a caan ah hin cun kan lung ai si a si lonak kan duh a fah tuk tikah khan kan bia chimmi hi a fak tuk tawn. Kha si tikah khan zei khom hmanh si seh law tiin khan mipi lei zong nih kan nu kan pa le kan u kan nau dihlak zong kha kan duh a fah tuk caah a si ko timi te kha ruahpiak zia te kha rak kan thiam ko law timi kha a donghnak bik ah vun chim ka duhmi si. Pu Fung kha tuzan i a kan zohtu le hika hin tuzan i a ṭhutu rianṭuanṭi ka hawile nan dihlak zong kha nan cungah kan i lawm tuk timi kha vun chim ka duh. Cun ka te hin a donghnak te ah tunai kha hika hin kan farnu kanmah KKG lei zong siseh cun nanmah lei i tu bantukin nu pawl nih khan nan vun kan tel i kan far le pawl kan u le pawl zong nan si lai. Ka bantuk tete nu nan von tel tikah hin thazaang a tho tuk cu thazaang a chuak ngai. Hmailei zong ah khan caan pek khawh te kha Hakha lei zong si zong ah kan far le khat i caan rak kan pek piak u. Cun tuzan kha cu kanmah KKG lei zong kha kan farnu kan fanu te Diana zong kha kan chairman nih khan tlawmpal a von cawng i tikah khan tlawmpal kha a mithmai ka von zoh ah khan a von ai ka ti la a ṭih deuh maw si hnga aw ka ti le kha hla a sak zong ah khan tu tiang ah hin cun ai palh bal bak lo ma kha tuzan kha tlawmpal a von ṭih pah deuh maw si hnga aw ka ti ma kha zong kha zei kan ti hnga nanmah nih khan mipi lei zong siseh kan zohtu vialte zong nih khan a ruah piak zia kha rak kan thiam ko u timi kha von chim ka duh tampi ka lawm hna Pu Fung. Siseh Pu Biak Hmun nan kan i lawm. I kan caan kan vun pe ṭhan colh ko lai i ka hin ka tuan do i kan rak chim cang hna bantuk khan Pu Peng Hnin Lian nangmah kha mipi sin ah maw ralkap sin ah maw moral lei in siseh pekchanhnak lei in siseh vun tlangkomh ding in kan vun sawm colh ve. Mah di cun Austin kha rak i tim cia lo te. Ok, Pu Fung ka lawm. Ka hi ka cumpi ngai ve. Saupi ka chim lo ka minute pakhat hnih te khin te. Tuan caan a rak ṭhumi tuan kan chim bantuk khan in nan min pumpak cu kan vun chim te lo tlang rak kan tel timi supporting team NA nan zapi te cung ah siseh kan hlasa kan nau le far far siseh nika daina siseh nan cung ah tampi kan i lawm ti kha pumpak min kan vun chim te lo. Tu bantuk dothlennak kan tuah lio ah ral kawrong lei ah ral kan tuk piak tu kan ralkap pawl upat tak sang kan in pek hna. Kan tuah nunnak pemi zong tampi kan um, hliamtuar zong tampi um sihmanhsehlaw hi kan tuar in mi vialte hmailei kan miphun caah kan rampi nih luatnak a hmuhnak ding a si ko caah khan butak sang bik kan in pek hna. Lungsau tein rak kan umpi law hi ka lei supportive team zong nih kan si khawh tawk kan zuam lai i tuzan caan zong ah minung tampi nin sam ka vun i tial i ta tial cawk lo ti tluk khi si. Kan i lawm taktak. Tuan caan a kut kan samh piak tu pumpak nan cung ah tampi kan i lawm. Mah le zong dir kan hau peng. A ruang cu hi ral hi kan tei lo si ahcun kan rak thuh ciami le kan rak tep in ciami kan thisen a luangmi vialte kha a zeihmanh lo ah khan ai cang dih ding si. Cucaah cun hi ral hi kan tei atu kan chairman le ti bantuk khan in do or die ti lawng khi a zeihmanh khi kan tei hrim hau. Cu kan teinak ding cun kan zate tuan ka chim bantuk khan kan dothlennak rilipi kan i fonhnak tivan lungrual tein tuan kan vun chim bantuk khan nan vun chim pah lengmang kan bom kong zong ah khan aho bom mai anih bom mai ti kha si hlah seh ralhrang kan teinak ding si ahcun ziah kan buai aho nih a ser mi zong ah na bawipa nih a ser zong Hakha pa nih a ser zong ah ralhrang kan teinak ding si ahcun a za ko lo maw ziah kan buai len. Cucaah cun atu bantuk media tlang aunak kong vun ti zong media a ṭha tuk ko sihmanhsehlaw media tlang kan au ti khan midang hnawk tu sin hlah usih. Media cheukhat kan ngai tawn hna i mah min ṭhatnak kong ah khin credit i lak i miphun ca kan rian kan ṭuan an ti ko nain media bia an chim le tlang an au ti khin midang hnahnawhnak an pek tawn an biafang te khi zoh ah khin khi bantuk cu lungnuam lo ngai. Tu bantuk dothlennak kan tuah lio cun media vialte zong hi kan miphun teinak ding si ah khan cun kan biachim holh lio tiang i ralring deuh hna usih. Midang caah ṭhatlonak bia le lungfahnak bia chim len khi cu zeihmanh santlaihnak um lo. Kha kan thil ṭha zong chuahpi mi um lo pakhat. Cunak cong lungrual tein kan miphun kan zate dothlennak ah hin lungkhat tein kal ti hna usih law cu lungrualnak nih cun teinak cu kan phak ti hrimhrim ko lai. Kan lung an i rual lo hi ti kanmah le kanmah kan i cik nih khin teinak pakhat hmanh khi kar khat zong kan hlan ti lai lo. Cunak kan zate lungrual tein kal ti hna usih law hi kan ral cu kan tei hrimhrim lai. Saupi biachim zong kan caan kha saupi caah khan tuzaan caan ah nan zate cung kan i lawm tuk hringhran. Hmailei zong rak kan dirpi rih u. Bawmhnak nih hal ṭhan te hna lai. Hmun khat kan kal ṭi hna lai. Tuzaan caan ah zapi te kut a samhtu siseh hi ka rak ṭhu cu caan petu nan zate mipi a kan zohtu nan cung ah tampi kan i lawm. Bawipa thluachuah pe hna seh ti kha phung chim ka duh mi si tampi kai lawm. Amen. Ni lawm tuk ve. I KKG president zong kha tlawmpal lawmhnak maw kan kan hal te lai cun ka kan rak sawm te lai cun ka hin Sia Henry zong kha kan rak sawm te lai cun Pu Siang zong kha te tuzaan tlawmpal te kha cu kan caan a vun ti ko na te khan Cun Pu Tluang zong kha thlacam bak lawng si lo zong khan tlawmpal duhmi cu kan chim cio ko lai. Biachim kan thiam ruang le kan duh ruang si loin a herhmi tete kha kan bia tete a vun lang i mah ruang ah cun kan vun chim cia mi hna si. E okay. Um ka hin Karong lei kan ralbawi in ti ko si te ho paoh ralbawi kan si kan mah zong he ramleng ralbawi bak kan si ve na cu ralbawi bak kan si na ho paoh ral do ding na kan si mah zawn te pakhat te vun dan ka duhmi cu ramleng tham cu tangka nan di i pei kan tei pek tei lo pek ah zei kan timi khi kei ka lungput rak si lo ma ke i kanmah Halkha peng Karong lei ka hal tawn lengmang mi hna cu keimah pumpak in supporter kan si a hmaan natein a dik nanmah nih zeitindah na kan hmuh ve ti khi biahalnak ka tuah tawn lengmang mi hna si. Kanmah zong ralkap kan si ve cu thopu tat bak kan si cu ralkap bak kan si. Cun a bik in rung tlang au thawng tlang au nak ah kan i tel dih hna kan mui kan lang. Kannih cu meithal cun rak kah khawh cu kan si lo natein kanmah zong hiti ti ko lo ahcun ral ngeimi kan si ve ko cu. Ral bak kan do ve ti kha kei cu khi ka lungput si uniform kan hruk lo lawng seh. Siseh ka bia sau lai caah ka khan Austin kha hiti hin vun hal nangmah bia chim ding ah thazaang petu a si a si deuh lai ti ka ruahmi ka khat ni te ka chim lai cun na vun chim colh lai te. CDF Hakha kan ralkap pawl nih an chim lengmang mi cu Bawmh an ti lo. Rak kan peu an ti. Rak kan peu tangka kan nunnak kan pek tangka rak kan peu ti bak kha si. Cucu a dik ngai rua ti ka ruah i rak kan bawm u ti si kan bawmh mi hna cu aho caah dah kan bawmh hna ti kha biahalnak rak ra ṭhan lai. Tikah mah i keimah nih kaa pianmi cu bawmh a si lo i kan pek ve ti khi si. Kan nunnak kan pek caah rak kan pe ve an ti. Cucu CDF Hakha kan ralkap hna nih an chimmi si. Ka uar takmi si. Cu ve bantukin atu zan ah tlangkomh bantukin kan mipi sin ah tah zei bantuk dah cah na kan duh ve? Zei bantuk dah rak zong rak kan rak pa ko, sik zong rak kan si pa ko. Cucaah nangmah kha donghnak tlangkomh dingin kan vun sawm. Kha okay, Austin nangmah. Okay, hello. Kei hi bia hi tampi a chimh thiam ka si lo. Deh lawng ka chimh tawn le ka kiangkap pawl nih hin ah tlawmpal cu ka rem lo mi zong hi an um pah cang a poi lo. Kan atu dothlennak kan tuah ahcun mipi caah ṭuanmi kan si. Ho nih rem le rem lo kha si lo i kanmah le kan lungthawh i kan ṭuanmi si. Ahohmanh nih a kan fial lo. Kan fale si zongah nu le pa bia chim ngai deuhmi cu dothlennak ah an i tel lo. Punpun linlin si ko. Khuami pawl sinah ka chim zongah kha kan nau le nih sit an kal i nautan an ra tlun tikah zu an ding, mino an si, zu an ding i takha le an i velh. Ah, nan nau le cu an sual tuk ve. Phunphun i an ti. An hman. Asiahcun kan nau le hi chimh an ngai lo ti a si cun amah chimh a ngai khuachung i chimh a ngai lo deuhmi pawl hi Satan ahcun an nunnak pek hi ra tu min si. Siahcun chimh a ngaimi nan fale hi rak kan thlah pio. Kanmah zong nih tampi chimh hau lai lo. An fel tuk lai. Satan ah an kal ngam lai ma? Ra an tuk ngam lai ma? Mah tikah ka ralkap ka fale hna hi pakhat khat chimh an ngai lo caan a tampi um lai. Rak ngai thim piak ko ti ko. Mah kha pakhat. Cun atu lio i a lar ngaimi cu ralhrang lei nih hramhram i an tlaih i mino hna Satan kal ding ah ṭhin i an pek. Anmah chungah an lutter. An lutter tikah ah kan nau le kan fale si kho lo an ti. Ting a sawm sawm i an va tlanh. An tlanh khomi zong um, atu hnu cu tlanh zong ngah ti lo. Tlanh ngah ti lo kha puaisa hna bangia phunphun i an cawlcang i phaisa dih i an va tuahpiak ngah ma ngah hlei lo. Mah na cha cu Mino a simi paoh cu kanmah KKG rak tel dih ko hna seh. KKG zong ah a tel duh lo zong ah CNA zong kal ko hna seh. A dang CDF hna kal ko hna seh. Kan fale mati kalter duh lo ralhrang nih an tlaih phaisa tampi nih kan dih hoi. Cu nak cha cu kanmah dohthlennak aa telmi chungah mino a si ve mi ka si ve timi ra lut u. Nu le pa nih phaisa ralhrang lei va pek lo i kanmah sinah a ting som ve a za i rak kan pek ko hna seh. Kan ṭhawng deuh lai. Cucaah mipi lei atu Kali Kabaw Kankaw chung ummi siseh hmun dang ka dang ah ummi atu Burma ram chung ummi kanmah Chinmi hna kan sawm hna. Mino hna nu le pa chawva he voikhat hi ra u. Meithal he ra ko ca. Ralhrang cu kan thok panh pen lai. Ralhrang ca ma rian kan ṭuan lai. Ralhrang a dohmi kan fale a tampi an um hi. Kan nau le kan fale caah ti he tiah tlang kan au zong ah zei ruang ah kan bawmh duh lo. Ralhrang cu foi tein cun phaisa cu nan va pek hoi. Teinak cu kan duh. Kan duh sia cu kan i tel hau. Kanmah pum i i tel lo zongah atu tlang aumi sporting pawl an dihlak zong hi hnu lei pe ra an tum ve ko cu. Cutikah mipi lei nanmah le nan umnak cio hi ra tum ve ko. Sita nan rat hau lo. Nan neimi chawva rak kan pek u. Cun atu nai kha ti cang le rak kan bawm u ti cu ka ti ti lai lo. Rak kan ra i tel ve u. Nan fale mino ma nan rak thlah piak lai. Asiloah hriam he kuan he a dihlak he nan rak i tel lai. Pakhat khat cu a hau cang. Atu dothlennak zei can ah a dih lai ti biahalnak zong um tawn. Cucun hi dothlennak ah hin nangmah tah zeiti tiang i naa tel? Thonghra thongkul facang pi khat pi hnih i tel i dothlennak hi zei can ah a dih lai ti hna hi cu mipi lei nih zangfah kan nolh hna. Rak hal hlah u. Kan dihlak i kan i tel lawng ah pei dothlennak cu a rang deuh i a dih lai cu. Tawlai tama kan si. Tawlai tama ti cu pitu ne ta the. Mipi he lungrual te i kan ṭuan lawng ah kan i timhmi cu a rang deuh i kan tei lai timi kha cu mipi lei kan nu kan pa unau hna nan dihlak cungah cah kan duh hna. Atu a dih ciami hnulei ah nan i tel lo zongah atu ni hi a nau cia rih lo. Atu mi ca operation kan tuah lio si. Nan neih chawva a dihlak i rak kan telpi u. Kan nau le kan fale a ni fatin sisi kan ni thawh cang lai ti cu milu tling i an rak phan lai ma kan i ruahchan ti lo kan hmuh ṭhan lai ma ti kan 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 i ruahchan ti lo mah dirhmun i kan um lio ah ya neihmi chawva i cu zei ruangah naa tel duh lomi cu si ra i tel hrimhrim u timi kha zangfah zong kan nawl ti lo na rian si ka rian si atu supporter si zong ah kanmah KK CDF KKG le upa le kan si zong ah kanmah le innchungkhar a um dih mah le innchungkhar ṭha te cawm kan duh zohkhenh kan duh sihmanhseh ram nih a kalpi cang kan ram ṭhat kan duh a ṭhatnak kan duh ko tung sia cu kanmah ta himi hi a ṭhatnak he tuah khawh dingah kan dihlak i i zuam hau lo ma Ai Satan a kalmi cu anmah lungthawh te a kalmi pe an si cu. Thi lo na kan tong ah Facebook cung hna RIP ti te hna va tial tuk tak i tawl hai i tel cu atu hnu cu Facebook cung i RIP ti te na ṭial hi cu kei cu a zoh zong ka zoh huam ti lo. Kan nau le kan fale Satan an kal hlan ah an anmah le a herh baumi bawmh khawh kha kan i zuam hmasa hau. Anih cu sophiat chen tuah cang. Atu nai kha kan president nih a chim cang kha supporter president nih ti mala shi mala pakhat lawng si. Inn i kan chuah hnu cu khoika kan thi te lai ti cu ahohmanh nih kan chim kho lo. Pathian lawng nih chim kho mi si. Pathian lawng nih thei mi si. Mah tiang i kan i peh chan cang. Cu tikah a kan zohtu mipi unau le nu le pa hna nan si khawh chung si loin nan neihmi chawva dihlak in rak kan telpi ko u ti kha keimah lei tlawmte mipi lei sawm kan duhmi hna si. Hnu bik ah atu bantuk i kanmah CDF KKG caah tlang a kan aupiakmi siseh, chawva lei i kan pekmi unau hna siseh, hla kan sakpiakmi kan fale siseh, nan dihlak cungah CDF KKG aiawh i lunglawmhnak tampi ka nei timi te kha a toinak te chim ka duh ka lawm. A ṭha lolo. Pa Tluang te holh in kan i hlan ahcun a ṭha ko ko ti bak khi si. A ṭha lolo bak khi si. I tuzan ah Austin zong nih rak kan ngaithiam, rak kan theithiam. Minung view tam deuh lio ah rak hal dingmi chimter dingmi chim loin zei deuh le zei deuh ti kan rak kan hal sualmi si zong ah khan na rak kan theihthiam lai. I ral doh si kei zong ka uar ngaimi cu kha kha piat piat ta ta te kha a ṭha mi si. Lem i lem chom lengmang cu ral do pah keng i phorh pah hngawng ah i khinh pah cu a har tuk e. Kan ralkap hna zong nan ba supporter zong zeimawzat kan ba ve i kan pamh hna lo le biachia taktak i kan chimh hna lo cu piat piat ta ta te hi thil ṭha a chuah tik zong ah khan a tluang ti khi kei ka ruah ve ning si. Kan i lawm tuk. KKG ralkap siseh atu lio ral do cuahmah mi Bawipa nih umpi hna seh kan i lawm. Cunin kan caan kan vun pe ṭhan lai ka hin hlasa ding kha a donghnak bik changtu Pa Tluang kha a donghnak bik cun ka hin Pu Henry kha caan tlawmpal kan vun pek te lai comment pek ding na na vun ngei ve maw? Mah di cun Chan Chan cu di cun Pu Siang kha ka ra te lai. Siseh caan zong vun hnu pah cang i tawinak ding vun chim lai. Atu ral an tuknak he thawngpang he Kawlram he kan i chawn pah cio hna i ka hrawnghrang ummi zong cu. Atu ral an tuk cuahmah nak he a poi bik mi cu zeidah si ti ahcun Pyosu ṭhin tam taktak nak si. Eh, a khua ning bak khin kan ṭhuat dih hna lai tiah le online cungah khan vei KKG le Hakha le Laitlang nih khua an ṭhuat khua an duah ti khan Tarina thang lai ti kha ruah awk cu um ngai ve. Ṭhuat lo tiah le makha Pyosawṭhi kha ralkap bang so hin cu uniform le hruk lo lawng kha tuk su. Mah khua tete khi a dihlak cing ti lo. Makha si ti si. Hika zawn hin puman zong khan rak ṭhu kan vun hal manh lo e. Makha information tete he kan fale kan nau le ral tu ti poah cun khoika ti si zei dah cang zei bantuk minung nan si timi kha hal khawh le theih khawh khan rak zuam ve maka han lengmang ah mu nan nih lei kha line ṭha lo kan nih line kan nih lei kha line ṭha peng 24 hour bak kan line ṭhat tikah khan Laimi cu ka chim bantuk kha kan i pehtlai dih hna ral tuk len khoika dan um ma zei dan ka khan zei dah cang timi kha kan rak leh la lam ve ka zawn hin eh Cucaah cun tahchunhnak ah Hakha pakhat ṭhaw selaw ti ti selaw Hakha cu Hakha Laimi lawng te kan si Rungtlang khi kan ṭhuat le cun hreitlung namtong tumui thalphiar te hna zong kha ṭan khawh dih si sinain atu an tuknak kha tlawmte vun i dang deuh timi kha hika zong hin chim chap ka duh i mah ca cun mipi tuzan caan a rak kan a rak kan zohmi vialte he thazaang a rak chuah ciami nan cung kan i lawm tuk. A chuah manh lomi zong thaizing ah rak chuah khawh ṭhiamṭhiam si. Tuzan ka pe manh lo timi zong kha thazaang rak chuah bak timi kha nan nawl hna. Cun KKC nih ya Hakha cu kan unau pei si cu tiah nihin ni tuzan hi kanmah tlang au caan si ve Hakha CDF Hakha ca sihmanhsehlaw kan in hoih hna zei ruang ah tiah cun Laimi cu kan rawlṭam ah cun Laimi inn king i ti din zong kha kanmah nawl si rawl ei zong kanmah nawl si man a khammi kan um lo Laimi le Laimi kha innka hom kan i hrenh kan ban halo kan i on peng Cun dum ngei pa zong khan fungvei rawh ka rawh ve lai he fungvei ngei lo i rawh khawh si. Lo ngei lo mi pa zong khan nan lo ah nihin kan zul hna lai fungvei rawh ka rak i lak ve lai nan alu ka rak lak ve lai. Mah kha kan culture bak si. Kan Lai phung te si. Cucaah cun nannih zong tuzan caan ah Hakha cun kan bawmh ko lai tiah nan kan sin te ah bawmh nan kan hal. Cun Hakha lei zong in thazaang rak chuahmi vialte dawtnak cu a ngan bik si Bible ca nih ruahchannak dawtnak pathum chungah khan a ngan bikmi cu dawtnak si ti bantuk in Laimi le Laimi kan i dawtnak ngan bikmi cu tuzan caan i tlang kan auṭi khawhmi hi si. Tlang kan auṭimi zong he ral kan tukṭi si ko timi kha tawinak chim ka duh kha tampi ka lawm ka bia sau tuk sala. Siseh pumon kha zeitik na vun hrelh sual mi te rua ka tin na na aw te kha na vun on i a vun herh tuk mi um men lai ti ka ruah i vun chim khawh si ko na duh ahcun. Ah um den ti lo. Um lo te. Okay. Ka lawm ka lawm. Lawm. Si ahcun khatale kan vun pet ṭhan lai i ka hin chanchan kha tawifiannak in lawmnak tlangkomnak vun chim dingin. Oh, eh ka lawm ka lawm. Tana ka tlang ka kom rua ka ti. Doknak nan ka pek ko lai te vai hnih doknak kai ngai si ko seh. Zan he kan doknak zong cu lolo seven si lai e. Hmailei zong ah kan ṭangṭi ko hna lai. Ṭhut zong rak ṭhu ṭhan ko. Se kan i lawm tuk hringhran. Tuzan caan ah Pu Siang nan siah ka don media team vialte nan dihlak tein ka don ah hin Christina le tunai i pakhat ummi kan naunu te kha chuak cang rua. Nan van kan telpi, nan van kan ṭanpi. A si kho chung in a van kan i zuampi i kan ruahnak leng bakin hi zat tiang hi a vong chuak i nizan nakin tuzan hi tam tuk in kan van ṭhahnem. Nanmah lei a ṭhahnem lo hmanh kanmah lei khan tam tuk rak ṭhahnem. A ruang cu platform nih khan tam tuk te lai rak rel tikah khan ti mah kha zong kha kanmah nih kan rak duhmi ngai si. Cun a rak kan zoh mi vialte CDF KKG Global Sporting Team timi te zong kha follow le like te zong kha rak kan pe ve law hmailei information pakhat le pakhat karlak ah kan i thei khawh lai timi te zong kha van chim ka duhmi si. Nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Hmailei a hmun khat ah kan ṭangṭi hna lai. CDF kan si, SNA kan si, SNF kan si ah kan Chinland caah raldomi lawng te kan si ko i si kho chung in hmun khat ah kan ṭang lai. Mipi kan nolh peng dih ko lai. Tu Rungtlang tuah nan i timh cuahmah liomi ah hin mipi pawl nan thazaang chuah u. An doh hnu ah thazaang ka chuah te lai timi kha cu nan nan ruah ding bat kawl te nih nawng ṭah sura nawng mah ṭah ya re an ti. Thil hi a can hnu i kai ngaichih timi nih khin sullam a ngei tawn lo i cucaah cun timhtuahnak kan ngeih liomi preparation period te ah hin na si khawh chung tein i zuam u law a ṭhawngmi nan si kho chung tein nanmah nan i timhmi zong hi tlamtling hram seh timi zong kha van chim chih ka duhmi si i hi kong zong ah hin nan van tuk taktik le kan van kal cuahmah mi hi kan i khat ko hna. Zeihmanh khi si lo nanmah nih khan manage nan tuah lai i hnu ah khan kan in zul ve te ko hna lai timi zong kha van chim ka duhmi si. Hmailei ah mipi kan lungdong hlah seh, do or die si kan tuah lo cun kan thi lai cu kha kha lawng kha thim ning kan ngei lo, we have no choice. Thim ning kan ngei lo pakhat hmat kan tuah hnga ding hrim kha si. Cun kan tei hrimhrim fawn lai timi zong kha kan i zumh caan hin ni tiang ah hin kan rian lak le kan khai lak le kan thi lai ti theih ko bu zongah kan tei lai timi za a za confident i zumh mah le mah i zumhnak te kan tei hrim lai timi ruahchannak kan ngeih caan hin ni tiang an ti tluk in kan ṭan kan ṭan i kan si kho chung in kan i zuam pengnak si timi zong kha mipi nih rak kan thei piak u. Kan lung a dong bak lo he mipi zong nan lung dong hlah seh. Minung cu palh phung si, kan palhmi chung in tampi experience kan ngeihmi chung in kan lak khawhmi tawk te tu hin a tam tuk ve um cang i hmailei ahcun minung kan si caah kan palhnak cu ai ṭhen lai lo. Sihmanhsehlaw kan palh ko zong ah alan bantuk experience ngeih hlan i palh bantuk in cun ai lo hrimhrim lai lo i hi kan dothlennak hi tei lo a ngah lo, kan tei bak lai timi te kha mipi a kan zohtu vialte a donghnak ah nan sinah lunglawmhnak biachim pah he cuti te cun ka bia ka donghter lai i cu bia ka van donghter hlan tlawmpal update ka van tuah law ta lai i Okay, okay. In ngei. Duh zatluang timi sinin dollar 100 kan ngei. Cun Zinglen timi sin dollar 50 kan ngei. Cun Van Thawng timi sin dollar 500 bak kan ngei ṭhan. Cun nan cungah kan i lawm tuk ti lunglawmhnak langhternak kan zapi van bei kan pei van beng ta ko ne seh kan i lawm. Lawm tuk. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Elo maka vial seh. Eh, si update ka cu putluang nih thla a cam hlan lo pawh cun phak kut rak thliar ko i kanmah lei kha kan hawile nih a rak kan zaih tuk cang tu kha ziah update man an philh nik cang ti kha si kan philh lo kan theih ko i update han a vun i tlaih ca khan ka vun update lolo ve lai i Canadian lei in Zingtial Tlanglian Canada dollar 50 na rak rawnmi tlamtling tein kan hmuh. Cunin USA lei in Sorry. Um, ka van palh sual la ka van zoh ko lai. Family Food Center LLC in dollar 50 nan rak rawn mi tlamtling tein kan hmuh tinak ah kan kut van beng ṭhan rih ko seh. Ni lawm tak i ama balte Friday zan team pawl kha kan hmi do ra hna lo. A tangka amount a lut bik kha cu kan va thei lo na ten mu. An ni kha 26 bak an si, kan ne tu 24 bak an a ta pe a poi ngai mi hi. Extend kan tuah tha lai ma ti bantuk mu. Okay, siseh kan i lawm. Zalo capo bia. Ye kan caan kan tling te lai i hmasa ding le thlacam ding ka donghnak le in si caah ka hin Christian nang tah zeidah tuzaan kan ṭhut dir mi kan chim kan rel mi ah comment maw feedback maw nangmah na lung um mi tawifiannak in vun chim ve ding vun so. Siseh Pu Fung ka lawm. Atu nai kha a dang pawl vun kal hlan ah khan ka hin kan pu kan pa a simi Biak Hmun Lian bia vun chim dia khan biahal ding phun in khan ka vun i ready tuk. E atu nai keimah ka vun chim cia mi ah comment bantuk in na vun peh tikah khan mah te khan aa vun peh tai mi a si e. Atu ah hin nanmah KKG lei zong in ti nanmah platform zong in a si ah mah tiin cun atu keimah ka theih tawk ah hin cun a chungpi ah a lutmi minung khi a dip tuk in hi rungtlang ah ka ṭhutnak zong a sau tuk ve lo tikah khan mah ti khan mah kha cu a dip tuk in ka va thei lo. Asinain atu lio ah hin hi do hi dothlennak caah hin mah hin atu ah hin mino deuh te kanmah atu ah kum 25 in ti ko usih kum 25 in kum 35 karlak minung hi nannih hi dothlennak caah hin hi bantuk atu bantuk in hin ral a doh cuahmah mi minung hi zeitluk in dah nan ngeih hna? Mah dih in cun mino nih hin ta hi hi dothlennak caah hin zeitluk in dah thazaang an chuah, an chuah ma chuah lo hi nak in mino nih thazaang an chuah a hau rih ko tiah ma na hmuh ma maw si lo si cun an chuah ko mipi te kan mipi zapi in kan chuah mi tluk a si ve ko mino an cawlcangh ning a ṭha ko tiah tiin man na hmuh makha halnak bantuk in ti mah di in cun mah na ka ka vun in hal mi na vun ka leh khawh in khan mino sinah hin ta atu maka ram ah caan sau nawn kum 15 kum 16 kum 20 tiang hrawng a ṭhang cangmi a um cangmi mino sin hin ta hi kan kahdohnak hi kan dothlennak caah hin zei bantuk message biacahnak dah cah na duh hna mah ti kha vun tenh ta ka duh mi si ka lo. Biahalnak si caah biahalnak a um cun bialehnak kha um hau e. Cucaah cun Pu Biak Hmun Lian kha na vun hal ko rua ti ka ruah e. Amah Pu Biak Hmun Lian na vun hal cu Pu Biak Hmun Lian kha amah Pu Biak Hmun Lian kha amah kha ka vun hal. Tawifiannak in vun let ding khan kan vun kan vun in sawm colh. Elo elo siseh ka lawm a mah hi mino atu kha hika ramleng ah um cangmi a bik in kanmah US kan ti ko lai cu ti US ummi mino nih hin atu kanmah KKG ram chung lawng ah hin thazaang an mi tam deuh nih an chuah maw chuah lo ti deuh kha si ko rua ka ti. E hika hin keimah ka hmuh khawh tawk mu keimah ka hmuh khawh tawk ahcun a khua khua tein atu hi tuan zong ah khan kan president nih khan a von chim pah ko i a khua khua tein hin thawhbur hi kan i tuk tawn hna. I a khua khua tein thawhbur kan i tuk tik hna ah hin tu kha 20 hrawng in kan von ti ko lai mino mu 20 in 30 le kum 25 karlak hrawng. E a khua khua in kan von i tuk tik hna hin hika hin a kha chungah 20 in 30 le karlak chung a thawhmi hi cu an tam ngai ko tiin ka hmuh keimah nih cun a he a khua khua in kan i tukmi te ah khan mu. E, hi ah hin mino deuh hi atu kanmah hika hin US keimah ka hmuh khawh tawk ah hin cun a khua khua tete in thawhbur kan i tukmi tete ah hin cun hi atu kan dohthlennak a von chuah hnu in thawhbur a thawhmi deuh tete hi cu 20 in 30 le kum nga 40 karlak hrawng deuh hi zaran keimah ka hmuh khawh tawk ahcun kan si ko tiin khan ka von hmuh ko. I cun a pahnihnak na biahalnak kha cu kanmah hika hin KK a bikin KKG lei ralkap a ṭuanmi pa zeizah hrawng dah an um kho mino zeizah hrawng thla rian ṭuanmi an um kho timi ah khan cun ka rawng lei ah khan ka hin kan VP um ko caah khan chim awk a ṭhat si le amah nih khan mah kha kong kha cu a thluamthlam zong maw chim awk a ṭhat lo si le mah kha kha cu chim lo zong ah khan poi lo tiin ka hmuh i ka rawng lei nih Si khan ma kha ti cu man ma kha si cu lo maw? question salo ka vun in hal mi kha cu salo mino ne makan ram thumnak in hin do thlennak ca zeitluk in dah rian an tuan tiah timi lawng kha si amah kurang lei kha cu salo. Ah, mah kha ka vun in lehmi ah khan tlamtling hnga dek maw keimah ka hmuh khawh tawk ahcun mah kha 20 in 30 le kum nga karlak kha a khua khua in kan i thawh thawhbur kan i tuk tik i an thawhmi tete ka van hmuh ka van zoh ah khan mino tampi an i tel ko tiin khan ka hmuh. Mah kha kha tling kho Si ko si maw si ka ti. ka lawm tlamtling tuk na ka le nan nan atu bantuk in KKG mino nan cawlcanghnak a rak ṭha tuk tinak sim kha mah mah te kha ka vun char duh i se ka lawm. Ka lawm Pu Fung. Siseh, kan i lawm. E kan caan vun kal cuahmah a hnu ngai cang natein kan i timhmi cu nunnak hmanh an pek ve cun tuzan khua dei hna usih tiah in ti ning law kan dei kho lai maw? Dei diam ti ko natein a herh rih lo ca kan ngol ko lai te ngolnak lei tu kan panh lai. Ah pa tluang cun ka hin zalo si. Okay, update te um si le ah kan donghnak dong siseh kan update men lo si le um phaisa kan rak thlah lai kan ti bantuk khan ah mipi zong nih rak kan theithiam atu cu donghnak lei hlasak ah kan vun kal lai Diana kha kan rak sawm lai i ah pakhat te ka lungthin a um ngai mi Diana hlawhtling tiah aa sak hnawhchannak te kha vun kan hrilhfiah te selaw mah di cun tuzan ah feedback comment a duh si le nawl ngei ve ṭhiamṭhiam hla lawng sak si loin a um lo si le hla kha rak peh beh te lai i Diana hlawhtling timi te kha hrilhfiah awk ṭhat cun vun kan hrilhfiah piak ta seh tiah siseh Diana nang ma caan kha Diana. Okay, ka lawm tuk. Pu Fung. Ka min kong cu ka van chim rih la lo le hmasa ka lawmnak piak rik chim ve ka duh e. Tuzan nizan kha kan telpi kho hna lo le tuzan hin an dolh ṭhan lai tikin ka thei lo na tin kha tuzan kha kan chairman pa Pu Chan nih khan a rak ka chawn le E biakinn ka rak ṭin pa khan lam ah khan hla ka rak cawn chawt. Le hika US le US ram ah hin cun kan busy cio le zei kan ti lai i tim tuah lo ah khan cun kan ready lo ah khan cun a fawi bak lo mi a si. Le lasa kan thiam tuk ruangah kan fim tuk ruangah hin ika kan ram dothlennak zong hi kan i tel mi si lo le kan ram le kan khua le kan ram kan dawt tuk ruangah hin kan tel mi si ko le kan si kho tawk tein ca kan pek ve mi si ko le hi chawva a kan pek tu zong he sinah lunglawmnak biak chim ve ka duh. Nan nei tuk ruangah nan rum tuk ruangah hi chawva hin an pek mi a si lo le ram le miphun nan daw tuk ruangah hin nan pekmi a si ko le nan sinah hi lunglawmnak tampi ka ngei le ka dan nan pekmi zung zong ah siseh Pathian nih thar in thluachuah an pe chin ko hna selaw nan cungah nan tuahṭuannak kip zong ah hin hlawhtlinnak thluachuah pe ko hna seh timti kha lawmnak piak tawite rak chim ve ka duh ka herh tuk caah khan. Le Daina hlawhtling ti cu ki zong Daina ti hi cu ka pu nih a ka pekmi min a si le hlawhtling tin cu ka si ko na tin khan sianginn ah khan hlawhtling kha Kawlram lei siama te nih khan ka min an ka ṭial thiam lo. Kawl holh in khan an ṭial thiam lo le ka pu ka ka nu a ṭa nih khan Diana ti hin cun a ka pekmi si. E hlawhtling ti hi cu ka pa ka ka pu ka nu a pa i a pa ti cu zeidah si la ka thei ti lo. Okay. Na pu. Oh, ya amah nih khan a ka pek mi te si e. Khi kan family ah khin an ke ka chuak hlan an family ah khin kan family ah khin kan rianṭuannak zong siseh a fale hna khual an tlawng e an tuah ṭuannak kip ah hlawhtlingnak ka ti ko la an ka chim ni ah khan cun mati khin mah ti khan a sak hnawh chawhmi cu a si an ka ti le ka duh tuk min si ka duh tuk ka or tuk eh mah min ti hi Daina ti khin cun mi nih khin an ka thei vial di ka hawile nih khin cun na tin khin hlawhtling tim ti hi kei nih zong ka or tuk ca khan mah ti hi Daina le hlawhtling ti keimah nih ka pehmi te a si. Min khat ceu khi si ko le keimah nih khan hlawhtling ti ah lang ve seh ti kha ka duh ca khan ka pehmi si timi ti kha fianter ka duh. Na sak lan te pakhat ka mal tar le ka fa. I zahan in chim cang si ahcun rak ka let duh ti hlah. Kei tuzan lawng ah ṭhumi ka si caah khan zahan ah Laitlang na khua na umnak hna teh na chim maw? Oh. Na chim rih lo si ahcun chim awk ṭhat cun tuzan ah na khua Lailei na khua pengtlang te zong kha vun chim chih law mah di cun keimah vun lut lo khan hla vun kan sak piak te ko mu. Okay, ka lawm tuk. Bia sau tuk tuk ko na tin khan last night sa a si ca khan mipi zong van kan theihthiam ko tim ti khan nawl ṭhan kan duh hna. Le keimah hi lautu cia in ka si, cia in le lautu ka si. Ka khua hi lautu hnuring cu si natin kan khua cu ka phan bal lo. Le cia in ah ka chuak, cia in ah a ṭhangmi ka si, le pi le pu sinah a ṭhangmi ka si. Kei hi ka ngakchia ka tin ka nu le ka pa nih hi USA ah an ka kal tak cang le kan family dihlak ka nau ka naunu pakhat ka ngei ka ṭa ka ṭa pakhat te kan nei le annih cu kan ngakchia ka ngakchia lo tan li ka kai kaa thei ti lo ka mang bang in USA an kal cang le kei kha ka pi le ka pu sinah a ṭhangmi te ka si ca in ka si tim te kha van than chi ka duh ka lawm tuk. Hla ka van pek ko la maw Pu Fung? Alaya Jesuh timi hla si lai le gospel hla e nan nan dila nan ngah ahcun rak sa ve cio u rak thangṭha ve cio u timi te kha sawm chih kan duh hna. Minung taksa sinak le thinlung hi a ngei kho lomi Jesuh dawtnak kan innchungkhar ah remnak le daihnak a len khawh nakhnga Jesuh sawm u. A lai ah Jesuh Khrih a dir ahcun remnak le teinak a um ko lai. Kan khua le kan ram, kan Khrihfabu ah a lai ah Jesuh lawng dir cang seh. Kan chungkhar ah Pemnak a tlung maw? Khrih dawtnak par tlang in kan leng maw? Zawtfah ngaihchia thin hun le bawi caan ah a lai ah Jesuh dirter u sih. Khat le khat karlak engtainak hna le mah zawn ruahnak lungthin porhlawtnak kan ram ah chum le minmei bang ṭian seh. Dawtnak le remnak Jesuh leng seh. A lai ah Jesuh Khrih a dir ahcun remnak le daihnak a um ko lai. Kan khua le kan ram, kan Khrihfabu ah a lai ah Jesuh lawng dir cang seh. Khrihfabu kip ah Jesuh Bawi cang seh. Ngaihthiamnak nun duh dim len cang seh. Kan ram ah Khrih mui sam cung cang seh law kan ram ah Jesuh lawng bawi siseh a lai ah Jesuh Khrih a dir ahcun remnak le teinak a um ko lai. Kan khua le kan ram, kan Khrihfabu ah a lai ah Jesuh lawng si cang seh. Kan khua le kan ram, kan Khrihfabu ah a lai ah Jesuh lawng dir cang seh. Amen. Nan dila Bawipa nih caan pe ko hna seh. Ka lawm tuk. Lawm tuk na aw le na zai. Bawipa nih ram le miphun ca in hmang ko seh thinin ni lawm. I Eh, Pu Fung, ngai lo kan te ra chap chin lai. Kal ko kal ko kal ko chim ko okay. Diana kha kan chia in kan fanu te si ko kha. Okay. Kei zong hi chia in ka si ve. Okay. Khuahrang ka si an nu zong khi kanmah unau khuahrang chung si a pa he hnaring si chia in a chuakmi lawng kan si a nu le pa zong he chia in a chuakmi kan pa he unau bantuk ummi lawng kan si dih. Chia in kan fanu kan neih chungmi te atu dothlennak ah hla lei i a kan telpi cungah lawmhnak tampi ka nei. A ngakchia te i rawlnak hi hla khi a duh deuhmi si le atu zong hi mah tiang ra phan khomi hi nan dihlak hmai ah lawmhnak tampi ka nei timi te kha chim ka duh ka lawm. Siseh, kan i lawm tuk ve, kan i lawm tuk ve. Si, rawlnak an hla duh do ruangah a body zong fit tinak si. Rawl rak duh do selaw cu a thau do lai tinak si. Kan i lawm taktak. I KKG nan van tha, cun kanmah zong kan van tha ve, kan i khat ko i ti. A min te rim a dawh tuk cu, a hmailei khi cu mirang min si he um ko seh. Hlawhtling ti bak si cu nan hlawhtling lai. I nan hlawhtlin mi na kan cheuh chih lai kanmah zong kan hlawhtling ve lai tinak si. Kan i lawm. Siseh, kan president kha ka sawm te lai ka ti, ka von philh deng i ma kha ka philh ṭhan lo. Philh ning lo cu ka mang chia lai tuzan. Cucaah Pu Siang zong kha phundang ruat loin nangmah ka hin tlangkawmhnak lei bantuk kan vun kal si ko caah khan lawmhnak bia maw, comment maw, feedback maw, everything nangmah chim ve ding khan vun chom ta ṭhan kha. Siseh tawite lawng ka chim lai. Ka lawm Pu Fung. Zan dang i ka rung tlang au thong hi 11 o'clock ah kan ngol lai ti i rak ngol cangmi khi si nain KKG pawl kan i dawtnak hna kha mah kan overtime nazi pakhat te kan i pekmi hna ti hi si ko timi te van chim ka duh i tlang au aupi le ṭhutpi kha kan rian si. Pechantu pawl thinlung i rianṭuantu kha cu Pathian siseh law ti kan thinlung te cun KKG kan i dawt ko hna timi te kha vun chap ka duh. Cun hleicin kan ralbawi hi ti ko sel ti kan Vice President Pu Austin zong kha hmailei zong ah Pathian nih fimnak in pe seh nan ralkap pawl nan hruainak hna ah ti i tu kan chim bantukin miphun kip aa cawhmi pawl vun u sawng kha fawi lomi si Pathian tu nih nangmah na si ah presidential dangdang hruaitu pawl zong kha Pathian sinin fimnak in pe hna selaw teinak kan hmuh tiang hruaitu ṭha si ko timi tiang vun chim ka duh cun ramleng supporter vialte zong ka chim bantukin hmailei cu mah nan pehtlai deuh kha kan hau tutan ha pehtlaihnak rak nei uselaw nanmah te operation nan thok hnga lo kan thlauh hna hnga ka ti kan rak neih lo ca khan kan operation kan van dang deuh hmailei cu a hmun khat te ah zeikan connection zong kan van nei deuh hna lai timi te zong kha van chim chap ka duh kan tangṭi dih hna lai timi te kha van chim chih ka duh cun mipi hna zong tu tiang kan zohmi nan cung kan i lawm i atu i phaisa kan thawhmi tlawm te lawng si rih KKG nih tukmi hna cu ka ruah ah khan chan chan a chim ka lung rawk si zan hi zathum te hna tuk kha cu lai thil atu i lai thil pawl lai kan fa le kan far le kan nu le pawl lai thil zun khat man man si lo mah bantuk kha ral teinak kha a ngah lo Pathian zong le hnatlak lo ca kan tei rih lo mi si kan chap deuh hau mu kan chap deuh hau lai lei ah sian kan kai kan pa le kan nu ne khuate lei in atu kan khuate ṭhang deuh mi lawng te kan si tam deuh khi cu te ke ar an zuar facang an zuar i har le fe tin a caan ah do an cawi a khua khua hna in doko do an cawi i khu khat te zei kan tel siang kan rak kai hin te a khuapi hna rak kai ter si ti bantuk si har ngai in minung pakhat pahnih te kan fimnak rak cawn ding hmanh do kan rak cawi tu tiang do zong kan cawi rih lo I kanmah team ah cheukhat ka hawile pawl belte credit card ka ziat cang hi timi an um pa len tu hi. E kan credit hna kan van ziah ta do hna kan cawi tik lawng kha ral tei ding kan si kan ṭan deuh hau rih ko timi te zong kha van chim ka duh i a fawi te ral kan tei dah lo. In he deuh ko si kan thlan hrapi phuah hau chuah hau kan re the hau timi te kha tlawmpal te tu kha vun chap ning law ka lawm tuk timi te khan vun si ko sel law daina kha comment pakhat te vun tuah ta lo cu ke zong kha tuzan kin kho sel lo a awlawng ka theih lio khan cun Thantlang peng si lai tiah ka ruah cu a holh kha tampi tuk i makha hla vun sakmi kha asinain tu cu tu kan chim bantukin Lai holh a holh mi nakin a aw kha tampi deuh kan i lawm tuk i hika hin putluang zong he a sawm te lai ti chem se lung chung ah ruah cia cang tu khi cun kanmah zong nih kan i sawm cio te lai hmai lei ah khan Laimi ka kip ca zong khan te Pathian ram kauhnak se ram ca zong se Pathian in hmang chin ko seh timi te kha donghnak ah vun tan ka duh pu phung ka lawm. Siseh ṭha tuk comment ṭha lawng te feedback lawng te si ṭha. E putluang kha donghnak bik ka vun sawm hlan te ah keimah donghnak bik vun chim ka khat ni te ka vun duh ve mi cu. A pakhatnak bik ah KKG CDF Hakha Peng North America kan biachim then ding ah tuzan ah kan ralbawipa nih a vun chimmi khan nan vun theih ko lai. Rak kan bawm u timi bia kha cu hman lo ding bak ah kei zong nih ka ruah ve mi si. Na rian si, ka rian si, rak thawh, rak pe ti kha thlen caan a cu ko rua ti ka ruah i aa piang lomi cu zeitluk i awnem te kan ti hna zongah a chuak bak lai lo. Amah balte pakhat um ve mi cu cu aa piang lo bakmi chimh chom hnu hrilhfiah hnu i aa piangmi zong cu minung ah um phung si i khat dih khawh si lo caah tuzaan a rak kan zohmi kan zate zong nih kan pek kan rian si kan pek ding si ti tu in vun cohlan khawh kha rak i zuam cio hna usih law kan bawmh hna si lo i kanmah le kanmah kan i pekmi kan rian a si ko caah kan bia kan chimmi tete zong hi thlen khawh i zuam hna usih law thlen lawng si loin a rak ngaitu a rak cohlangtu zong kha a rak biapi tuk caah a cohlangtu zong nih kan pek leng ah an bia bo ko ti khan si loin kan rian pei si khe hi an chim ding si ko ti tu khan i cohlang kho hna usih ti zong ka van chim kan duh. Cun hmaizarh lei sawmnak cu ka hin pa tluang nih khan vun kan chimpiak chih lalo te law sawmnak te kha. Cun nangmah nih tuzaan i kan kalmi chungah feedback comment zong kha vun pe ko. Cuticun nangmah nih a zan ti khan thlacamnak vun kan tuahpiak law cuticun tuzaan kan tlangaunak kha kan dongter lai. Siseh pa tluang kha nangmah. Pu Fung zangfah tein hika hin update pakhat te van Okay. kan le. Zangfah tein. Okay. Ka hin Luang kha vun chan colh te ko. 27 28nak update vun lut ṭhan i ka hin Jonathan Thang sinin dollar 100 update vun lut ṭhan kan i lawm tuk zapei van bengh piak hna usih. Elo elo kha kan i lawm tuk ka vial ka si ko. Kan i lawm tuk hringhran. Tuzan he update va dum tlo ba sela zai khadoi zong ke chatrit ka ngam ko bantuk kan ra kan do lio ah hin cun zan zingka panga atu panga tho ding lawng te deuh kan sak la su si tuan mi cu mu hera cu a poi ah ka chia lo ke ca i lo zong ah ka um caan khi tampi ko eh a herh ahcun a herh ning hin ralkap ko ram kan ram chung ralkap bantuk a herh a herh ning in zan tim lai zong motor mong in a kal mi phaisa sawm nga lak hmanh ah nazi Nazi pakhat le cheu motor mawng ah phai mipi nih phaisa an thawhmi sawm nga lak ah a kal ngammi ka si ve. A ruang cu an phaisa ka duh ruangah khan si lo an thinlung kha miphun caah an thawhmi kha ka, ka upat hna ruangah ka motor ka datsi he tuak hoi na cu aa keih lo nan cu tiang cun phaisa la a kalmi ka si ve. A ka chim duhmi cu tuzan zong kan pu le hika hmun ke CDF KKG hruaitu he van zoh hna law an an celh la lo an bang tuk cang lai zan fate le atu rai doh lio zei phunphun an ton lakah he tuk tiang an van i hnek khomi ka hmuh tikah hin upatnak ka van in pek hna ti kha van nolh ve ka duh ko cun atu zan cu no sung si ca tlawmpal cu kan van lak cang le keimah no an hnu bik ca ka pek cang ca ka ngol ti lo si la keimah no se ve cang e cun ruah zia van ka thiam u eh mipi pawl lakah tu zan phaisa a thawhmi ah hniarlawn mi nam minung minung tam nawn nih phaisa nam van thawhmi ka hmuh caah hika hmun bak hin kan upatnak kaan pek hna kaa lawm ti zong kha van chim ka duh. A ruang cu keimah ka um lo ah nan thawhmi na keimah ka um ah mah an tuk nan van tuah ah khan keimah ca zong ka thazaang si. a kan miphun hika kan hruaitu ca zong thazaang si. Cucaah cun nek a hnu ah phaisa kan thawh tikah kan khua i challenge bak usih. 2025 ah kan ral te na na khua zahpi hlah na pengtlang zahpi hlah ti van sawm kan duh. Cu ruang cun Hniarlawn min Hniarlawn khua min kha van chimnak si. Cun pahnihnak ah uh, Nate zongah tuzan hi ka kan pule nih an bia an van chimmi cu ka uar tukmi le a van peh ve ka duhmi cu kan miphun vialte hna nate zongah nate zongah kan ral he kan tei lai e naa tel lo zong kan ral he kan tei lai. Cucaah cun naa tel ma a ṭha deuh naa tel lo dah a ṭha deuh ti kha tuzan ingsa kan pek hna. Tu hmaizah ra laimi ninga zan ah Rungtlang au thawng kan i tong lai. Hakha laknak caah kan au lai. Hakha cu minung pakhat ah thongkhat tuk nan si ko. Min Hakha peng minung Hakha tung but mi paoh thongkhat he rak chuak usih. Tukum May thla hlan ah ti sarih kha kan philh lonak dingah May thla hlan bak ah chuak dih usih. Mah leng ah cycle cawknak kan au lai, pakhat tuahnak te kan zaanghlei cawi kan kan au rih tik zongah 50 100 thawh kha rak ui hlah tu zan ah kan pu le nih an chim cang. Kan credit kan ziah hlan ah ra kan tei la lo an ti cah ziat ko si ti zong kha hmaizarh caan he pehtlai van te si le van sawm si kan duh. Na tel lo zongah kan tei lai e na tel zongah kan tei lai ca i tel lo nak cun i tel le tei kha a ṭha deuh lai ti kha van sim van nolh rih ka duh. Cun kan uh, kan i ralrin dingah tu Rungtlang au thawng ah kan i ralrin ding pakhat te van chim ka duhmi hna cu mipi le media pawl le uh, pumpak teten hika hmun ah bia ṭha ṭha an chim si ahcun rak kan lak piak ko phawt ko khoika hmun in dah an chim ti kha a herh si cun ca te zong theihternak fianternak zong rak kan tuah piak ve. Asinain hika bantuk hmun ah khoika khoika maw bia ṭhalo pakhat khat an i palh sualnak te lak riangmang i tawite khat nan kan phawt piakmi tu kha cu miphun nan ral le miphun nan doh a si ve, dotu bak nan rak si tiah ka hmuh ning si. Cucaah cun kha bantuk hman loin kan pu le biachim thiam mi nih a ṭha an chimmi tu kha tampi kan phawt piak kan share piak law mipi thazaang si lai ti kha van nawl ka duh. Chim lengmang ahcun chim ding ha a tam tuk. Cun kan kan hlasa in hika kan hruaitu vialte kan pu le nih kan hruaitu nih comment an in pek dih cang hna. Ka van kan van i rinh lai. Kan i lawm tuk hringhran ti kha ka van nolh duh. KKG nan rianṭuannak ah Pathian nih an umpi hna. Teinak nan kan hruai thluahmah nan kan kalpi cuahmah lio ah maw mi an kan sponsor duh ti lo tiah nan tha chia lai cio. Minung na zohmi hna le na hmuhmi hna nakin a kan dirkamhtu a ngan deuh le a tam deuhmi Pathian nih a kan umpi zungzal ko caah cu nak ah tlawm deuh kan si zongah a tlawm deuhmi nih tam deuh thawh khawh zong kan i zuam cio lai. Cucaah cun nan tlang aunak zong tampi nih kan share khawhnak nih kei hoi na ka hmu tuk bal lo maw pheh lo te tuan deuh cun ka rak hmuh na atu ka ka hmu tuk bel ti lo. Cu tikah khin mah zong kha dawi khawh zong kan van i zuam ve hna lai ti kha man chim ka duh. Kan caan a tlai. Tunai ah kan president nih NA president nih kan in dawtnak hna cu nazi pakhat a ti. Kei cu nazi pakhat leng a vong luan ca khan a hlei in kan von in dawt ve deuh chinchin hoi na a hlei bak in ka nazi ka kan von hlei ve ca khan kan i lawm tuk ti te kha van si seh law chim ding tampi lakah cu vial cun MA team team seu si hika hmun ah KKG team seu law kan zapi kan chim kan relmi mipi kan in chim sualmi na bia kan chim sualmi um tikah theihthiamnak he rak rak kan ruat thiam u pe usih thaw usih tei usih ti duhsaknak thinlung ah kan chimmi a si ti te kha van chim ka duh. Kan zapi thla kan cam hna lai. Dawtnak le velngeihnak a khatmi kan biakmi kan Pa na cungah lunglawmhnak bia kan chim. Tuzaan kan hramthawk in a lai dongh tiang na kan tepimi kan hmuh cah kan i lawm. Hika hmun ah suingun chawva in siseh caan le ruahnak in a kan tepimi hna an thabatnak an suingun chawva an pekmi vialte a lak na siter lai lo cah na cungah kan i lawm. Pechan duhnak thinlung a ngei rih lomi hna thinlung zong ah Bawipa nang nih rian na ṭuan lai i kan miphun a biapit zia, miphun lianngannak a biapit zia an fian i cuticun kan miphun luatnak ding caah Bawipa peknak nun a pekmi pakhat cio kan si khawhnak ding zongah nangmah nih pumpak cio kan nun ah rian ran ṭuan rih ko tiah kan in sawm. Tuzai kan caan chungah Bawipa hika hmun ah chingun chawva a rak pemi hna an pekmi chawva hi a lak na siter lai lo kan ti tiah thlacamnak in kan in hal cang bantukin teinak hrimhrim na kan phakpi lai caah tuzan in Bawipa atu hmailei kan kar hlannak kan lamthluan chung vialte zongah nangmah kan kan hmailei kan hnulei kan sir in a kan dirkamtu na si zungzal na khana phuang zungzal i na kan umpi zungzal teinak tlamtling na kan phakpi lai caah tuzan kan caan a hramthawk lai dong tiang na kan tepinak conglawmhnak biachim in le Atu hmailei kan kar hlannak ah nangmah nih lam na kan hruai na kan tepi na kan umpi zungzal lai ti kan zumh caah kan nunnak kan caan tang rihmi na kut chungah chan buin a kan khamhtu Jesuh Khrih min phat lawng bochan lunglawm ten thla kan cam kan biakmi kan Pathian no. Amen. Ka lawm. Amen. Lawm tuk kha. Zate chun ṭha zan ṭha.